ซึ่งเป็น Message Broker ในการช่วย ingest data นะครับนำ data เข้ามายังData Lake ของเรานะครับผ่าน pipeline ด้านบนก็คือ AWS IoT Analytics นะครับแล้วก็ pipeline ด้านล่างก็คือ AWS Time Stream นะครับหลังจากนั้นนะครับเราส่งต่อ data ไปที่ Data Lake นะครับโดยใช้ Lake Formation นะครับในการทำsecure แล้วก็ช่วยในการ provision data lake ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จัดการได้ง่ายขึ้นพอเรามี data อยู่ที่ data lake แล้วนะครับเราก็มีการส่ง data ไปที่ machine learning หรือว่าส่งไปที่ QuickSight นะครับในการทำanalytics ทำ dashboard นะครับอันนั้นคือ goal ของเรานะครับจากที่เราได้ data มาจาก IoT device ต่างๆในส่วนของ connectivity นะครับจะเห็นว่าในส่วนของ connectivity เองปัจจุบันเนี่ยในโปรเจกต์ของ Smart City เองนะครับเราจะมีเซ็นเซอร์นะครับที่ใช้งานในโปรเจกต์เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ air quality นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมินะครับหรือว่าความชื้นแล้วก็เซ็นเซอร์ที่เรามีเนี่ยตอนนี้มีเป็นจำนวนเยอะพอสมควรถ้าเราจะ deploy Smart City Project ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆที่เราจำเป็นที่จะต้องพิจารณาใน Smart City Project เองก็คือต้นทุนนะครับของ IoT device นะครับแล้วก็ต้นทุนของเรื่อง network connectivity นะครับรวมถึงตัว network device ตัว IoT device นะครับต้นทุนของ IoT device ต้นทุนของ network แล้วก็ในเรื่องของ IoT device เองนะครับในเรื่องของการใช้พลังงานนะครับการ consume การใช้พลังงานของ IoT device ก็เป็นอีกหนึ่งแฟกเตอร์ที่สำคัญพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าใน narrow band นะครับ connectivity หรือว่า low power wide range network หรือ LPWAN เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทนะครับในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันคือถ้าเราดูจากอดีตใช่ไหมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้network connectivity จะเป็น LAN ซะส่วนมากนะครับ throughput ของ LAN ค่อนข้างดีใช่ไหมครับแต่ว่าระยะทางที่ซัพพอร์ตกับต้นทุนในการ maintenance จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสูงขึ้นมา นะครับในส่วนของโมบายเองแน่นอนว่า throughput ดีใช่ไหมครับระยะทางที่ซัพพอร์ตได้ก็คือดีนะครับทั้งโมบายและก็เซลลูล่าแต่ว่าการใช้งานหรือว่าแบตเตอรี่ของ IoT device นะครับที่ใช้ผ่านโมบายเน็ตเวิร์กเนี่ยจะค่อนข้างใช้พลังงานค่อนข้างสูงใช่ไหมครับทำให้ก็จะแปรผันตามกับเรื่องของต้นทุนในการ maintenance IoT device นะครับก็จะสูงตามไปด้วย ในปัจจุบันนะครับเรามี narrow band นะครับconnectivity แล้วก็ LPWAN นะครับเข้ามาเราจะเห็นว่าในส่วนของ LPWAN นะครับระยะทางที่ซัพพอร์ตได้กับแบตเตอรี่นะครับของ IoT device เนี่ยที่ใช้โปรโตคอลconnectivity ของLPWAN เนี่ยจะดีมากขึ้นนะครับเราสามารถซัพพอร์ตได้ถึง10-15กิโลเมตรนะครับในระยะทางของสัญญาณนะครับแล้วก็ในตัวแบตเตอรี่เองนะครับอยู่ได้ถึง5-10 ปีนะครับถ้าเราลงมาดูnarrow band หรือว่า LPWAN นะครับในปัจจุบันเราจะเห็นว่าจะมีเน็ตเวิร์กนะครับหลายๆประเภทไม่ว่าจะเป็นSigfox หรือว่า NB-IoT นะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาดูกันในส่วนของ LoRaWAN นิดหนึ่งนะครับซึ่ง LoRaWAN เนี่ยสามารถที่จะซัพพอร์ตระยะทางของ connectivity ได้ถึงโดยประมาณก็20กิโลเมตรนะครับถ้าอยู่พื้นที่โล่งใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเป็นพื้นที่ในเมืองก็ซัพพอร์ตได้ระยะทางประมาณ5กิโลเมตรนะครับสำหรับสัญญาณของ LoRaWAN นะครับซึ่ง LoRaWAN เองก็ตอนนี้manage นะครับโดย LoRa Alliance แล้วก็ AWS เองเราก็ซัพพอร์ตทางด้าน LoRa Alliance อยู่ด้วยนะครับ ในส่วนของ LoRa กับ LoRaWAN Architecture นะครับเรามาดูดีเทลกันนิดหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าเรามี device ต่างๆ IoT device ต่างๆนะครับ connect เข้ามาที่ gateway นะครับหลังจากนั้นเนี่ย gateway จะมีการส่ง traffic หรือว่าส่งข้อมูลไปที่network server ใช่ไหมครับ network server ก็ส่งไปที่ application server นะครับในส่วนของโปรโตคอลในการ communication นะครับแน่นอนว่าจาก device มาถึง gateway เนี่ยเป็น LoRa กับ LoRaWAN นะครับหลังจาก gateway มาที่ network server นะครับเป็น TCP UDP แล้วก็หลังจากนั้นก็จะคุยเป็น TCP แล้วก็ SSL ตามปกตินะครับขนาดข้อมูลที่วิ่งเข้ามาแน่นอนว่าIoT device เนี่ยส่งข้อมูลไม่ได้เป็นจำนวนเยอะมากนะครับไซซ์จะอยู่ในหน่วยไบต์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นตัว Network Server เองนะครับจะทำหน้าที่ในการ convert นะครับ message เหล่านี้กลับมาเป็น JSON format นะครับเพื่อที่จะช่วยให้แอปพลิเคชันของเราหรือว่าเราเองนะครับสามารถทำความเข้าใจในmessage ที่ส่งขึ้นมาจาก IoT device ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพอากาศนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ย device เองอาจจะส่ง data มาเป็นbinary นะครับหรือว่าเป็น hex data ที่จำเป็นจะต้องทำtransform ให้อยู่ใน format ที่เราเข้าใจได้ก่อนนะครับในส่วนของ LoRaWAN นะครับบน AWS เองเราก็มีLoRaWAN
vendor นะครับมีพาร์ตเนอร์หลายๆเจ้าไม่ว่าจะเป็น Agility ที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับหรือว่า The Thing Industry ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปที่ AWS Marketplace นะครับในการ provision นะครับ network server เหล่านี้ขึ้นมาได้เลย AWS เองนะครับมีการทำงานร่วมกับLoRaWAN Vendor นะครับในการช่วยสร้าง AWS Cloud Formation Template นะครับก็เป็นในลักษณะของ Infrastructure as Code นะครับในการ deploy network server หลังจากนั้นก็ใน Cloud Formation Template ก็จะสามารถที่จะส่งนะครับหรือว่ามี configuration ในการ connect message จาก network server นะครับมาที่ AWS IoT Core นะครับซึ่งเป็น Core Service Core Service ที่ใช้ในการทำ Message Broker นะครับของ AWS ด้วย หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะส่งนะครับ MQTT message นะครับขึ้นมาจาก IoT device มาถึง IoT core นะครับแล้วก็จาก IoT core นะครับกลับไปที่ IoT device ได้นะครับ พอเราได้รับ MQTT message นะครับหรือว่า IoT data ที่มาจาก Edge device จาก IoT device เนี่ยเราสามารถที่จะส่งไปยัง AWS service อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Amazon S3 นะครับไม่ว่าจะเป็น DynamoDB หรือว่า Lambda function ซึ่งใช้ในเรื่องของserverless compute architecture นะครับ เดี๋ยวผมจะ walk through นะครับ IoT architecture กันนิดหนึ่งนะครับว่าเราจะสามารถที่จะนำเข้าข้อมูลที่เรามีนะครับแล้วก็จาก IoT device นะครับแล้วก็ workflow นะครับจากการทำ data ingestion จาก IoT device ไปจนถึง data visualization นะครับเราจะทำยังไงกันได้บ้างอันดับแรกนะครับถ้าทุกท่านสนใจที่จะใช้งาน simulator นะครับสำหรับ IoT device สามารถเข้าไปที่ตามลิงก์ได้นะครับIoT device simulator นะครับเราสามารถ generate traffic ต่างๆขึ้นมาได้เองนะครับในตัวอย่างนะครับเราจะ generate traffic ทั้งหมด3อย่างนะครับair quality นะครับ smart air quality smart bin แล้วก็ smart parking นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราจะสามารถที่จะนำdata เหล่านี้นะครับสร้างเป็น report ได้ยังไงบ้าง อันดับแรกนะครับเราก็จะมีIoT ใช่ไหมครับ IoT device ในที่นี้เราใช้ IoT device simulator ในการสร้างนะครับdata ทั้งหมด3ประเภทนะครับซึ่งก็คือ smart air quality smart bin และก็ smart parking เราส่ง data เหล่านี้เข้ามาที่ AWS IoT Core นะครับหลังจากนั้นเราสามารถที่จะสร้าง rules ได้นะครับ AWS IoT Core สามารถที่จะสร้าง rules engine นะครับในการส่ง data ไปอีก2 pipeline นะครับอันดับแรกส่งไปที่ AWS IoT Analytics นะครับก็คือ pipeline ด้านบนนะครับแล้วก็ pipeline ที่2ก็คือส่งไปที่Amazon Time Stream นะครับซึ่งเป็นTime Series Database นะครับส่วนของ pipeline ด้านบนนะครับเราสามารถที่จะ add นะครับ latitude longitude ผ่าน Lambda function นะครับซึ่งก็คือ component แล้วก็ service ตัวนี้นะครับ Lambda function เป็น serverless compute นะครับในการทำ event driven ซึ่งก็แปลว่าถ้าเรามี IoT message หรือว่า IoT data ส่งขึ้นมาที่ AWS IoT Analytics นะครับหรือ service อื่นๆนะครับเราสามารถที่จะใช้ Lambda function ในการ trick แล้วก็ process ในการadd นะครับcolumn แล้วก็ information ของ latitude longitude เข้าไปได้ถ้าdevice ของเรานะครับอาจจะไม่ได้มีการส่งข้อมูลเหล่านี้มาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น simulation ให้เห็นว่าเราสามารถที่จะdiagram เนี้ยเราจะเห็นว่าเราสามารถที่จะใช้ lambda function ในการ add latitude longitude แต่จริงๆเราสามารถที่จะ add attribute อื่นๆได้นะครับ time stamp นะครับหรือว่าสิ่งที่เราต้องการเพิ่มเติมไปใน message ของ IoT ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลังจากนั้นเราจะส่งdata IoT data ไปที่lake formation นะครับในส่วนของ Lambda Code นะครับซึ่งเมื่อกี้ผมว่าให้ฟังว่าเป็น serverless compute service ใช่ไหมครับเราสามารถที่จะ add ในฟังก์ชันเนี้ยเราเขียนเอาไว้ว่าเราจะเขียน loop นะครับเพื่อ add latitude longitude เข้าไปที่DynamoDB table นะครับหลังจากที่เราได้รับ IoT message เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ Time Stream นะครับ Time Stream ก็เป็นอีกหนึ่ง pipeline ที่อยู่ด้านล่างใช่ไหมครับเราสามารถที่จะใช้ Time Stream ในการเก็บ Time Series Database นะครับที่มาจาก IoT device โดยเฉพาะเลยนะครับ Time Stream ก็จะถูกสร้างมาเพื่อตอบสนองนะครับตอบโจทย์ในเรื่องของ Time Series Database เช่น IoT Data โดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเราสามารถที่จะ connect นะครับdevice ขึ้นมาได้ยังไงบ้างนะครับในส่วนของ device นะครับจะเห็นว่าในที่นี้เราจะมี device เราจะมีเซนเซอร์นะครับส่วนของ smart parking นะครับsmart air quality แล้วก็ smart bin นะครับเรามีการ active จากsim console ของ IoT device simulator ส่ง data ขึ้นมานะครับ
พอ Data ขึ้นมาถึง AWS IoT แล้วนะครับเราจะเห็นว่าตัว Data เองจะถูกส่งมาที่ MQTT Topics นะครับที่ IoT Core นะครับซึ่งเป็น Message Broker เราจะเห็นว่าในรายละเอียดนะครับเราจะมีข้อมูลของแบตเตอรี่ข้อมูลของPM 2.5แล้วก็มี ID ของ device เองนะครับเราสามารถที่จะสร้าง rules นะครับขึ้นมา IoT rules ขึ้นมาแล้วก็ส่งไปที่ service อื่นๆของ AWS ได้นะครับในที่นี้เราส่งไป2ที่ก็คือ Amazon Time Stream นะครับแล้วก็ส่งไปที่อีก1 pipeline ก็คือ IoT Analytics นะครับถ้าเราลองมาดู rules นะครับเราจะเห็นว่าเราจะมี rules ทั้งหมด6 rules นะครับ3 rules ของ Time Stream แล้วก็อีก3 rules ของ IoT Analytics ใช่ไหมครับเพราะว่าเรามี Data ทั้งหมด3 ประเภทนะครับ Smart Air Quality นะครับSmart Bin แล้วก็ Smart Parking นะครับแล้วก็ส่งไปทั้งหมด2 pipeline ทั้งหมด6 rules นะครับที่เราสร้างขึ้นมาหลังจากนั้นนะครับถ้าเรามาดูใน Time Stream Table นะครับก็จะเห็นว่ามี Table ที่สร้างเอาไว้แล้วก็รับข้อมูลเหล่านี้เข้ามาถ้าเราเข้าไปที่ Time Stream นะครับเราสามารถที่จะใช้ SQL Query นะครับ Query ขึ้นมาแล้วก็ลอง observe ดูได้นะครับเราจะเห็นว่าในที่นี้Smart Bin ใช่ไหมครับก็คือถังขยะอัจฉริยะเนี่ย level ก็คือความจุเนี่ยเต็มไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็จะมีตัว Smart Bin หลายๆที่เนี่ยส่งข้อมูลเข้ามาว่ามีความจุแล้ว 88% 79%นะครับเราเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้ใน Time Series Database ที่ชื่อว่า Time Stream นะครับอีกหนึ่งปลายๆก็คือของ IoT Analytics นะครับเราก็จะมีข้อมูลชุดเดียวกันส่งขึ้นมานะครับถ้าเรามา query ดูนะครับเราก็จะเห็นว่าข้อมูลชุดเดียวกันเลยจาก IoT Core นะครับที่เราส่งขึ้นมาเรามีการเก็บไว้ใน pipeline ของ IoT Analytics ด้วย หลังจากนั้นนะครับเราก็จะส่งต่อข้อมูลนะครับไปที่ Data Lake นะครับแน่นอนว่าchallenge ที่เราเจอกันมาตลอดนะครับก็คือเรื่องของ Data เนี่ยถูกเก็บไว้หลายๆที่ใช่ไหมครับเราอาจจะมี Database หลายที่มี Data Store หลายที่นะครับการ manage แล้วก็secure แล้วก็ governance data เหล่านี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง challenge พอสมควรแล้วก็รวมถึงเรื่องของ scalability ใช่ไหมครับเพราะว่าพอเรามี storage มี SAN มี NAS เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีข้อมูลจำนวนมหาศาลเพิ่มขึ้นมาในเคสของ Smart City ในเคสของ IT Project เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำ capacity planning ใช่ไหมครับสั่ง storage เข้ามาเพิ่มเติมนะครับสั่ง server เข้ามาเพิ่มเติมในกรณีนี้นะครับเราสามารถใช้ Amazon S3 นะครับโดยการ manage เป็นในลักษณะของ Data Lake นะครับในบน AWS เองเราสามารถใช้ Lake Formation นะครับก็เป็น service อีกตัวหนึ่งในการสร้างแล้วก็manage แล้วก็ทำ security นะครับของ Amazon S3 นะครับซึ่งเป็น Object Storage ใช้เป็น service หลักของData Lake นะครับใน architecture นี้นะครับจะเห็นว่าเรามี data จาก AWS IoT Analytics นะครับวิ่งเข้ามาที่ Amazon S3 ซึ่งเป็น core service ของData Lake ของเราใช่ไหมครับหลังจากนั้นนะครับเราใช้ service อีก2 service ที่ชื่อว่า AWS Glue แล้วก็ Athena นะครับในการ query data จาก Data Lake ของเรานะครับจะเห็นว่าใน architecture นี้นะครับพอเราส่งผ่าน data จาก IoT Analytics มาแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมี database นะครับอยู่ตรงนั้นเสมอไปเราสามารถที่จะใช้ Amazon Athena ในการทำ ad hoc query นะครับแล้วก็ทำตัวเองเป็น database ไปในตัวเพื่อส่งต่อข้อมูลไปที่ Amazon QuickSight ในการทำ dashboard แล้วก็ report ด้วยนะครับ ถ้าเราเข้ามาดูที่Amazon S3 นะครับเราก็จะเห็นว่า Data ที่ถูกส่งต่อจาก AWS IoT Analytics Service ก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับซึ่ง Data ที่ส่งมานะครับจะถูกซิปเอาไว้ถ้าเราเปิดซิปดูเนี่ยในแต่ละไฟล์เราจะเห็นว่าเป็น IoT data ใช่ไหมครับเป็น MQTT message เมื่อกี้เลยก็คืออุณหภูมิที่เก็บเข้ามานะครับair quality ที่เก็บเข้ามานะครับสิ่งที่เราทำได้นะครับช่วยเราได้ก็คือเราใช้ Lake Formation นะครับในการregister ตัว AWS S3 ซึ่งเป็น storage ของเรานะครับเข้ามาแล้วก็เราสามารถที่จะ control สิทธิ์ในการเข้าถึงนะครับ Amazon S3 สิทธิ์ในการจัดการdata lake ของเราจากไม่ว่าจะเป็นแอดมินเข้ามาใช้งานนะครับทีม BI เข้ามาใช้งานทีม database เข้ามาใช้งานนะครับเราสามารถที่จะจัดการได้จาก Lake Formation console ที่เดียวได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราใช้อีก2 service นะครับก็คือ AWS Glue นะครับในการทำแคตตาล็อก
นะครับสร้าง catalog ขึ้นมา Data จริงๆเรายังเก็บอยู่ที่ Amazon S3 อยู่นะครับเราใช้ AWS Glue ในการสร้าง catalog ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเราใช้Athena นะครับในการทำ query นะครับจะเห็นว่าเราสามารถใช้SQL query ได้เหมือนกันนะครับเราสามารถที่จะดึงข้อมูลจากSmart Equality นะครับในที่นี้พอเราดึงข้อมูลนะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยถูกเก็บใน Amazon S3 Data Lake ของเราอยู่แล้วใช่ไหมครับพอเราดึงข้อมูลขึ้นมา display เราจะเห็นเลยนะครับว่าเรามีข้อมูลที่เกี่ยวกับ PM 2.5 นะครับมีข้อมูลที่เกี่ยวกับlatitude longitude ที่เราแอดขึ้นมาจาก lambda function นะครับมาอยู่ในAthena หลังจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะทำanalytic กับ visualization ได้นะครับในส่วนของ analytic กับ visualization นะครับเราทำได้2 pipeline หลักๆนะครับ pipeline แรกใช่ไหมครับถ้าจำได้ตั้งแต่แรกเราส่งข้อมูลมาที่ Amazon Time Stream นะครับเป็น Time Series Database จากIoT device มาถึง IoT Core นะครับก็คือ pipeline ด้านซ้ายมือนะครับเป็น hot data เป็น hot pipeline นะครับเราสามารถที่จะ display ข้อมูลเหล่านี้ผ่าน Amazon QuickSight ได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็เราสามารถใช้ Switch ตัวเดียวกันนะครับในการดึง data จาก cold storage นะครับที่อยู่ใน Data Lake นะครับทำการ query ผ่าน Amazon Athena นะครับก็จะช่วยในมุมมองของ Data Lake จะช่วยให้เรา support ได้ทั้งhot data แล้วก็ cold data ที่เรามีนะครับหลังจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะใช้ Amazon QuickSight นะครับในการ display นะครับข้อมูลที่เรามีอยู่ใน Data Lake แล้วก็อยู่ในTime Stream Database นะครับเราจะเห็นว่าเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะ import data set นะครับจากที่ไหนบ้างในที่นี้เราเลือกจาก Amazon S3 นะครับเราเลือกจากAmazon Time Stream นะครับหลังจากนั้นเราทำการ import data เหล่านี้เข้ามาในQuickSight นะครับเราสามารถ import Smart Bin นะครับ Smart Parking แล้วก็ Smart Equality เข้ามาได้นะครับแล้วสิ่งที่เราสามารถทำได้บน Amazon QuickSight ก็คือการ display data display ข้อมูลขึ้นมานะครับจะเห็นว่าในส่วนแรกนะครับเราสามารถที่จะ display ข้อมูลของSmart Parking ใช่ไหมครับมุมซ้ายบนนะครับเป็นแดชบอร์ดนะครับในลักษณะแมปที่บอกเราว่าจุดไหนของparking lot นะครับที่หรือว่า parking area นะครับพื้นที่ในการจอดรถที่ยังว่างอยู่หรือว่ามีคนใช้ไปแล้วนะครับมุมขวาบนนะครับเป็นแมปของในส่วนที่บอกว่าพื้นที่จอดรถนะครับที่ว่างเมื่อ30นาทีที่ผ่านมานะครับเราดึงข้อมูลของ Smart Parking ขึ้นมาโชว์นะครับใน QuickSight Dashboard ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของAir Quality นะครับก็คือคุณภาพอากาศเราสามารถที่จะพลอตลงไปได้ในกราฟนะครับในแมปได้นะครับว่าคุณภาพอากาศนะครับในแต่ละพื้นที่นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นค่า PM 2.5 ที่เราเก็บขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะ display เป็นฝั่งขวามือในลักษณะของheat map ได้นะครับสุดท้ายนะครับใน architecture ใน diagram ของเรามีการ generate ข้อมูลที่เกี่ยวกับความจุของถังขยะใช่ไหมครับเราก็จะสามารถ display ได้เหมือนกันนะครับว่าในจุดไหนตอนนี้เริ่มมีขยะที่เริ่มเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าในจุดสีแดงนะครับก็จะบ่งบอกได้ว่าในจุดนั้นๆนะครับถังขยะเนี่ยจะต้องมีการจัดการและคือเราสามารถที่จะส่งคนออกไปจัดการเรื่องการเก็บขยะนะครับได้เร็วขึ้นแล้วก็ตรงมากขึ้นนะครับตรงตำแหน่งได้มากขึ้น เดี๋ยวเรามา recap นิดหนึ่งนะครับในสิ่งที่เราคุยกันที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเลยนะครับก็คือเรามี data ที่วิ่งมาจาก IoT device นะครับหลังจากนั้นนะครับเราส่งต่อนะครับ data เหล่านี้ IoT data เหล่านี้มาที่ AWS IoT Core นะครับแล้วเราก็ส่งออกไปอีก2 pipeline นะครับ pipeline ที่1คือเรื่องของไปที่ Amazon Time Stream ที่เป็น Time Series Database นะครับอีก pipeline หนึ่งก็คือ AWS IoT Analytics นะครับหลังจากนั้นนะครับในส่วนของ pipeline ที่เป็น IoT Analytics นะครับเราสามารถที่จะ add นะครับ latitude longitude เพื่อ plot graph แบบเมื่อกี้นะครับลงไปในแมปของเราได้หลังจากนั้นนะครับเราส่ง data ไปที่Data Lake นะครับโดยใช้ AWS Lake Formation ในการจัดการ Data Lake ของเราเพราะฉะนั้นเราจะมี Amazon QuickSight นะครับ Dashboard เหมือนที่เราเพิ่งดูไปด้วยกันนะครับในการดึงข้อมูลจาก Time Stream ซึ่งเป็น Time Series นะครับ Database แล้วก็ดึงข้อมูลจาก Data Lake ขึ้นมา display ได้นะครับสำหรับสไลด์นี้นะครับจะเป็นสไลด์สุดท้ายของผมในเซสชันนี้นะครับหวังว่าทุกท่านจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับในการนำเอา native AWS Service นะครับมาใช้งานในการสร้าง IoT application แล้วก็ในการทำ Data Analytics สำหรับ Smart City Project นะครับเพื่อที่เราสามารถที่จะรองรับความ Dynamic แล้วก็เพื่อให้เกิด Resilience หรือว่าความยืดหยุ่นของ Smart City Project ที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมานะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังในเซสชันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณคุณศิครินทร์นะครับที่ได้แนะนำเรื่องของบริการจากทาง Amazon Web Service นะครับซึ่งมีความน่าสนใจมากสามารถจะนำไปใช้ประยุกต์ใช้ในหลายๆองค์กรได้เลยนะครับทีนี้ระหว่างนี้ครับลองมีคำถามท่านใดจากที่ได้รับฟังไปมีคำถามถึงคุณศิครินทร์ไหมครับเชิญนะครับ สามารถกดยกมือเพื่อถามสดหรือว่าพิมพ์ในช่องแชทก็ได้นะครับงั้นมีคำถามอยู่นิดนึงนะครับเนื่องจากอาจจะเป็นในเชิงของ infrastructure network นะครับพี่สิกลินก็คือเอ่อคือการ inject ตัว request เนี่ยครับขึ้นเข้าไปที่ IoT core นะครับตอนเนี้ยเราสามารถ inject เข้าไปที่infrastructure ที่อยู่ตรงไหนครับที่เป็นจุดที่ใกล้โอเคครับที่สุดที่เราสามารถซึ่งจริงๆครับต้องบอกว่า AWS เรามี infrastructure มีregion เราเรียกเป็น region นะครับก็คือเป็น physical infrastructure อยู่ทั่วโลกนะครับซึ่งส่วนในregion ที่ใกล้ที่สุดของกับประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่สิงคโปร์นะครับลักษณะในการ ingest data จาก IoT device เข้าไปที่ AWS เนี่ยเราจะ provide เป็น endpoint นะครับเราสามารถที่จะส่ง data เหล่านี้เข้าไปที่ endpoint ที่เรา build ที่เราสร้างเป็น AWS IoT Core Service ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามี Data เป็นจำนวนมหาศาลมี IoT device 100 1,000 หรือว่า1ล้าน device เองก็แล้วแต่ IoT Core นะครับจะทำหน้าที่ในการ scale ตัวเองนะครับในการรองรับ workload จำนวนมากจำนวนมหาศาลเหล่านี้ด้วยตัวเองนะครับเราก็จะไม่ต้องโฟกัสเรื่อง infrastructure ในเชิงmessage broker มากเท่าไหร่นักนะครับ ขอบคุณครับถ้าอื่นมีคำถามเพิ่มไหมครับ ผมขออนุญาตถามครับแล้วในแง่ของโมเดลการใช้บริการเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็น compute based การในการคำนวณค่าบริการหรือเปล่าครับด้วยความที่สวิตที่เราเห็นทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นในลักษณะของ native AWS service ก็คือเป็น serverless นะครับเพราะฉะนั้นในลักษณะของ serverless service บน AWS เนี่ยตั้งแต่ end to end เลยนะครับก็คือตั้งแต่ IoT Core ไปจนถึง Quick Sight Dashboard ที่เราเห็นเมื่อกี้เลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราใช้งาน service เหล่านี้เป็นลักษณะ pay per use สมมุติว่าเรามี IoT message ที่วิ่งเข้ามา1 message สิ่งที่เกิดขึ้นคือ AWS คิดค่าบริการที่1 message AWS ไม่ได้คิดค่าบริการในเชิง infrastructure ว่าเราจะต้องสร้างเซิร์ฟเวอร์มารองรับ request เหล่านี้นะครับหรือว่าหรือว่าการสร้าง compute มาทำเป็นแดชบอร์ดนะครับเราจะมองเป็นลักษณะ pay per use เรามี1แดชบอร์ดนะครับเราก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น1แดชบอร์ดนะครับเรามี data 1 กิกนะครับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็คือ1กิกเรามี data 10 เทค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็คือ10 เทนะครับอันนี้คือคุณสมบัติของserverless compute ที่จะหวังว่าคือเรามองว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนในเชิง pay per use นะครับถ้าหยิบสวิตช์เหล่านี้มาใช้งานผมขอบคุณครับครับผมก็ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มก็ขอขอบคุณพี่สคลินมากนะครับที่อ่าบรรยายเกี่ยวกับตัว AWS IoT Core ให้เราฟังนะครับก็สำหรับลำดับถัดไปนะครับนั่นขอแนะนำสปีกเกอร์ท่านที่สองนะครับอ่าคุณธิติพัฒน์จาก Juniper Network Thailand นะครับก็จะมาพูดในหัวข้อ Innovation in EVPN and EVPN in Campus and Data Center Network นะครับผมครับโอเคครับสวัสดีครับทุกท่านฮะเอ่อก่อนที่จะเริ่มผมขออนุญาตทำ Quick Poll เร็วๆว่ามีใครบ้างที่คุ้นเคยกับ EVPN อยู่แล้วหรือว่ามีการใช้ EVPN อยู่แล้วบ้างครับรบกวนกดปุ่ม raise hand นิดหนึ่งฮะลองกดปุ่มยกมือนิดหนึ่งครับโอ้โอเคอ๋อมีกันเยอะนะครับมีต่างชาติด้วยถ้างั้นเดี๋ยวผมบรรยายเป็นภาษาอังกฤษดีไหมฮะ Okay, thank you so much. All right. So first and foremost, I would like to welcome everyone to the session. So today's topic is about innovation in EVPN and the use case of the EVPN in campus network and data center network, right? So let me introduce myself again. My name is Thitipat Chirakansanakon, system engineer from Juniper Networks, cover Thailand and ASEAN country. So not to waste everyone's time, so I will go a little bit faster than usual. So don't worry if you have any question, please throw it up or just raise your hand to ask a question, right? Okay, not to waste everyone's time. So I would like to start with one of the biggest advantage
of the EVPN first. So basically in for the networking device, right? So we have the concept of data plane learning and control plane learning. So what actually is different between data plane learning and control plane learning? So basically the networking device, right? It uses data plane learning. What's data plane learning mean is that it will wait for the real first packet from the client or from the host to hit them, and then it can be learned from the source MAC address that this MAC address is from this port, something like that, right? So actually in data plane learning, right? Let me use the pen. Okay, all right. So it need to wait for the real packet to come in, and then it learn from the source MAC address. So this is why we don't have the efficient in the core network, because when unknown packet were sending, right? So the networking device need to flatten out and then make a broadcast storm. So in this case, right, we would like to change it to control plane learning. So this is the coming of the EVPN. So what actually EVPN do, right? So in the same case, let's say this client connected to this switch device, for example, right? Instead of it wait or it flooding the packet out for its neighbor to learn the source MAC address, right? The EVPN instead it is advertised, right, by the BGP update to its or of its neighbor that this MAC address, for example, XXXX, can be reached via this device. Yeah. So in the destination switch or the PE router, right? So in this case, it can be memorized on its MAC address table, right? So in the same case, let's say another switch, we have another client connected to it, right? So and this switch, instead of flooding the packet out, it's using EVPN to advertise the MAC address, for example, in this case, YYYY. So the destination switch can memorize the MAC address YYYY in its MAC address table. So in this case, we don't need to flood out or make the broadcast storm in the core network, right? And if you kind of notice, the destination is VTAP. So this is the coming of the VXLAN. So what actually is the VXLAN? The VXLAN is just the data plane encapsulation protocol. So let's say you would like to send the original payload via the third-party network, for example, the service provider network. But in this case, let's say all of these three hosts, let's say the host over here is the VLAN 101, another host in another site. Also, we would like to use VLAN 101, the same VLAN in two sites. But disregarding of the service provider network, right? So we would like to send the payload within the same VLAN. So in this case, the VXLAN coming to encapsulate the original payload and send out. This is why we call the VTAP, right? The VXLAN tunnel endpoint. So we encapsulation everything with the new header. So I will explain about the VXLAN a little bit in detail later, right? And then the new encapsulated packet coming to the destination, and then it decapsulate the header and then using the payload to send to the client. The same case over here for another client, right? So it encapsulated with VXLAN, decapsulate and then send the payload to the client. Right. So if you can see the biggest advantage of the EVPN in this case, so we don't need to flatten out all the packet to the destination, but instead the switch advertise the BGP update to let all of its neighbor know that this MAC address, for example, XX or Y, can be reached over here, right? Okay, so as of now, you guys can understand the difference between control plane learning and data plane learning.
Actually, in EVPN, we have so many route types. So each of the route type have its own role. For example, the route type 2 over here, right? So it is MAC IP route. So this is what happened when the source switch would like to advertise to all of its neighbor that this MAC address XX or YY, for example, can be reached over here, right? So the source switch will advertise EVPN type 2 route to all of its neighbor to let the neighbor know, right? I would like to give you some example of each of the type. Don't worry, I will not dig into too detail, but just give you an idea what is the advantage of the EVPN, right? So let's start with the EVPN type 1 first. In the case that, in this case, we have the dual home link from the client, right? This is not necessary just to be in the data center. Maybe it is the service provider network or in the WAN network, right? So in this case, if we have dual home client, basically, if you need to span this link aggregation to two of the device, right? Normally, you have to enable some specific protocol like MCLAC or multi-chassis link aggregate, right? So in this case, if you are running MCLAC, you need to have a direct connect link between two devices. But with EVPN, you don't need to do that because in EVPN, you can advertise what we call EVPN route type 1 to all of its neighbor that the host S2 can be reached via this router LS2 or this router LS3, right? So this is the coming of the route type 1. So instead of it is advertised only type 2 route, all of this dual home switch, let's say LS2 and LS3 over here, it also advertise route type 1 to let its neighbor know that these MAC address of H2 can be reached via either LS2 or LS3 router. Right, so this is can make the multi-pathing happen. In the same case, let's say this dual home server right over here is connected to, let's say, the virtualized server. Let's say it is VMware or something else. So it have a lot of guests over here. Let's say S2 until H100. So we have like 99 or 100 MAC address over here, right? So instead of this switch, let's say LS2 and LS3, advertise only type 2 route for 100 of the MAC address, right? In the same case, if this link is down, let's say one of the uplink from the server is down, LS3 will be the one to advertise out that this 100 MAC address cannot be reached via LS3 anymore, right? So it would like to advertise the type 2 withdrawal route. But to advertise type 2 withdrawal route for 100 route, 100 times, right? It is like take some time. So instead, the route type 1 also coming to help again. Let's say this link is down over here, right? So it advertise route type 1 withdrawal. So when the LS1 router, right, or the LS1 switch receive the route type 1 withdrawal, it knows that these 100 MAC address cannot be reached via LS3 anymore. So the multi-pathing will be stopped. So it will not send out on this link. It will send out only on the remaining link, only, right? So this just the example. I would like to skip something over here. The route type 3, type 4 is using for the DF or the designated forwarder. Let's say sometime in the dual home situation, right? The host can be received a duplicate packet because this PE,
switch or PE router, let's say this one PE2 send out the packet over here, PE3 send out the packet over here. So the host can be received duplicate packet. So this is a coming of the EVPN route type 4 to select. So let's say in the dual home situation, PE2 and PE3 will be in the election of the DF, right? The designated forwarder. So in this case, if let's say in each of the segment, for example, VLAN green, the PE2 win the DF election, right? So only PE2 send out the packet for VLAN green. PE3 win the DF for VLAN red, so only PE3 send out the packet for VLAN red. So it will not happen anymore, the duplicated packet, right? The route type 5 is using for the IP prefix route. So it is like advertise the normal IP prefix route. I would like to skip. Route type 6, 7, and 8, it is for the multicast. For example, the route type 6, we have 2 PE, right? From the receiver, 1 PE connected to the source, the multicast source. Let's say normally we do ingress replication, right? Ingress replication is mean when the source multicast coming, this PE router will be send out the copy of the multicast stream, right, to all of its neighbor. So in this case, let's say if this PE router didn't have the client to receive the multicast stream, but the source, the PE router connected to the source also need to send out the multicast stream or the multicast packet, right? So in this case, we not very efficient in the core. So in this case, the route type 6, it will help all of its neighbor to act like the IGMP snooping. So let's say this PE didn't have the receiver, so it will not send out the multicast stream over here, but only send out the multicast stream on the PE which have the IGMP joint state from the receiver, right? The route type 6 and 8, it is for IGMP joint sync and IGMP leaf sync. So let's say in this situation, in this case, the receiver send out the IGMP join because this is the link aggregation, right? So when the IGMP join packet come out from the receiver, so it is up to the hash of the link aggregation, right? So let's say it may be hash on this link or maybe hash on this link. In this case, let's say IGMP join is hash on this link. This PE have the IGMP state, right? But for this segment, the DF, the designated forwarder for this segment is not the one having the IGMP state. So in this case, the multicast stream never reach the client because this PE having the IGMP state, but it is not the DF. This one is a DF, but did not have the IGMP state, right? So in this case, the route type 7 coming to help solve this problem. So it sync the non-DF PE to the DF PE, right? So in this case, the DF PE having the IGMP state from the receiver. So the multicast stream come in, it can be forwarded to the receiver, right? In the same case for route type 8, it is for IGMP leaf, right? So in this case, let's say the IGMP leaf is hatched on this link, right? But this one is not DF, so this one is not the one who forwarding the multicast stream to the receiver, right? So the multicast stream never stop. In this case, route type 8, right, going to be synced from the non-DF to the DF router, right? And then when the DF router receives the route type 8 sync, it will send out the leaf membership query and start the timer. After the timer expired, so it will stop the multicast stream, right? Okay, just a brief overview of the EVPN route type.
So the point of today is that I would like to update the IANA status for the EVPN. So this is information from the IANA website. So you can see over here the route type 1 until the route type 5. It is already published in the IFC. So it is IFC standard already, right? The route type 6, 7, and 8, which is the newer one, it is in the draft IETF standard, right? And as of now, you guys maybe knows or didn't know about this. We have the newer one, the newest one, the route type 9, 10, and 11. So the route type 9, 10, and 11 is using to enhance the multicast for multiple EVPN plane, right? Let's say, for example, in the MPLS network, right? Let's say we have two MPLS network spanning into multiple service provider, right? So in this case, you must use the inter-AS option to do the tunnel segmentation and stitch on the ASBR router over here, right? So that is the reason you can stitch the tunnel, the MPLS tunnel from one of the MPLS network to another MPLS network, right? This is the same case with the EVPN route type 9, 10, and 11. So let's say we would like to stitch the multicast tunnel from one of the EVPN plane to another EVPN plane, right? Let's say this is this plane is one vendor and another plane is another vendor. Let's say vendor A is support, let's say route type 6 or selective multicast, but vendor B didn't support it, but it is support inclusive multicast, something like that. So we have to do the stitch in the middle, in between, right? So this is the coming of route type 9, 10, and 11. And if you can see the draft IETF over here, this one, we as Juniper, we are having the team of our distinguished engineer, right? So contribute in the IFC also. Right, so this is the latest status of the EVPN on the IANA, right? So let's talk about the use case in the data center, right? So in the data center, most of the time we are using VXLAN for data plane encapsulation because the VXLAN is well known for the server virtualization world for, let's say, VMware, right? So what actually is VXLAN? It is just the tunnel encapsulation to encapsulate the original payload with the new VXLAN header, new outer UDP header, new outer IP header, and the new outer MAC header. Just that, right? So the VXLAN is using UDP port 4789. So let's say if you can see the UDP running on this port, it is mostly the VXLAN, right? And then the architecture, right? Because in the modern data center design, we are using spine and leaf. So in this case, EVPN VXLAN can provide you full flexibility for spine and leaf architecture. For, let's say, if you would like to enable EVPN just only in the core, right? So this one we call collapse L2 L3 gateway. So we do EVPN only on the core or on the spine switch. This the advantage of this architecture is that the leaf switch can be anything, can be another vendors, can be mixed, because the leaf switch, it just only need to enable the LAG or LACP, right? Only the spine or the core switch enable the ESI or the EVPN, right? All the EVPN VXLAN can also be used as the bridge overlay. So the bridge overlays mean that all the spine and leaf are running only L2, right? So the L3 gateway, let's say the gateway of the VLAN of the server, can be like the external router or on the file, something like that, right?
We also have some architecture called CRB and ERB, which CRB replace the L3 gateway on the spine, or ERB replace the L2 gateway on the leaf, right? Most of the time, we found that in the data center network, we need to connect to the service block. For example, connect to the firewall, the load balance, IDS, IPS, something like that, right? So in this case, EVPN VXLAN also give you full flexibility whether you would like to connect the service block to the leaf or connect it to the spine over here, right? Next, the campus network use case. So actually, the EVPN is not just only for data center. For Juniper, we are also leading the EVPN VXLAN in the campus network, right? Because of its advantage. For example, something like in the campus network, we can enable the collapse architecture, which we enable the EVPN only on the core switch. Let's say we have this one, the core switch. This is the distribute switch. This is the access switch, right? So in this case, if we enable the EVPN in the core level, these two switch act as the different control plane. So let's say for example, basically, if you would like to do the link aggregation from the distribute switch, right? The core switch need to do something like MCLAG or have to do some proprietary stacking technology, right? But with stacking technology, let's say if one of two switch or one of two router have something wrong, right? So the whole switch or the whole core router gonna be gone with the wind, right? So in this case, this switch have its own control plane. This switch have its own control plane running the UPN or the BGP update between these two switches, right? We can enable the ESI, so we can enable the link aggregation from the distribute switch, right? So in this case, in the campus network, so we recommend our customer to use EVPN VXLAN, right? All right. So in summary, I would like to give you an idea the benefits of using EVPN. First thing, the EVPN is actually the BGP, right? So the nature of the BGP is it is highly scalable and it is having ability to apply policy. For let's say we would like to modify the AS part, modify the local preference attribute to modify the route, we can do that, right? BGP is a control plane MAC learning. So this is what I described you in the first slide. To reduce the unknown flooding, unknown ARP flooding, and having faster convergence. EVPN can also provide all active multi-part forwarding, right? So let's say we have active to all home device, we can do that without enable like MCLAG or any proprietary stacking technology, right? We can do distributed layer 3 gateway. Let's say we would like to have the gateway of the VLAN on the leaf switch or on the spine switch, we can do that. And last thing, EVPN is just control plane. And you have many choice of the data plane, let's say EVPN VXLAN or even EVPN MPLS. Let's say in the service provider network, you are using MPLS. You can using EVPN for the control plane for that network too, right? All right, so if you guys interested in EVPN, please visit our website, juniper.net/EVPN. We have tons of information, white paper, video for you to dig out about EVPN VXLAN. And of course, if you would like to get your hands dirty with EVPN, Juniper, we also provide what we call Juniper Cloud Labs. So it is a virtual lab for everyone to test and try Juniper device. So you just log in, you just log into our website, Juniper Cloud Labs.
And then we have so many blueprint. So you just select the blueprint called abstract fabric conductor. This blueprint consists of the VHFX, which is the virtualized version of our HFX data center switch, as well as what we call abstract fabric conductor is our fabric management software. So in this case, you can try configure EVPN, try to see how EVPN works or something like that, right? So in the blueprint, you can do anything you want because it is just virtualized. It is spin up, and when you finish it, it will tear down. So you can do everything you like. All right. So thank you so much, everyone. And if you have any question, please throw it or raise it up over here. So please keep in touch. My email address thitipat@juniper.net. Or if you guys want to keep in touch with Juniper Network Thailand team, please visit Facebook page Juniper Network User Group Thailand. Juniper Network User Group Thailand. All right. Thank you so much. Okay, thank you so much, Kun Thitipat. Any question from the audience? Like we don't have any question. So I have some question. So you suggest that when we uh, like to deploy VPN, we can start to do it in the core. So that means that the typical layers access switch can be anything, can be the legacy like L2 switch, something like that. Yes, you are right, because this is one of the biggest advantage of EVPN, because we don't need to run the whole network or the whole fabric to be EVPN. We can just only enable EVPN on let's say on the spine or on the core router or core switch. So in this case, the access switch or the leaf switch can be anything else, can be mixed from another vendors or something else. Yeah. Okay, thank you very much. Okay, we are a little bit late from the schedule, and I think we are going to break now. We think we will come back in 10 or 5 minutes and just take a break and come back. Thank you very much.
ปิดอยู่
ครับผมสวัสดีครับในสำหรับช่วงต่อไปนะครับก็เป็นหลังจากที่ได้พักเบรกกันสักระยะหนึงแล้วนะครับก็สำหรับช่วงต่อไปก็เป็นทางคุณกิตินันท์นะครับจะมาให้ข้อมูลเรื่องของเกี่ยวกับทางบีเคนิกนะครับขอเรียนเชิญเลยครับเชิญคุณกิตินันท์เลยครับ ครับขอใช้ตะกี้นะพูดนะครับโอเคครับก็อ่าขออนุญาตนะเนื่องจากเมนสปิเกอร์ของเราอาจจะอ่ามีเคสกระทันหันนะครับอาจจะป่วยนิดหน่อยเนื่องจากเพิ่งไปรับวัคซีนมานะครับคืองั้นก็ขออนุญาตแชร์เซสชั่นสำหรับที่ได้เล่าไปเมื่อวานละกันครับก็แต่เมื่อวานเราอาจจะเป็นภาษาอังกฤษทีนี้วันนี้ก็อาจจะมาพูดปัญญาเป็นภาษาไทยอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมก็วันนี้แนะนำตัวนะครับนันก็ชื่อกิตตินันท์ศรีประเสริฐนะครับก็อ่ามาจากบีเคนิกนะครับวันนี้ก็จะมาพูดในหัวข้อBCP Initiative นะครับโดยใช้บีเคนิกเป็นเคสตัวอย่างexample case นะครับโอเควันนี้เราจะมาพูดถึงความตระหนักของBCP หรือ Business Continuity Plan นะครับแล้วก็ความแตกต่างระหว่าง BCP กับ BR แล้วก็แนวคิดการทำ BCP ของบิคนิกนะครับว่าเรามีแนวคิดยังไงแล้วอาจจะมีตัวอย่างบ้างแล้วก็มีสรุปนะครับโอเคก็อาจจะเริ่มด้วยตัวอ่าเร็วๆนี้ที่ผ่านมานะครับก็จะมีในเคสของ Incident ที่เกี่ยวกับData Center นะครับซึ่งอาจจะถูกมีเหตุการณ์ที่เป็นไฟไหม้เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็ผลกระทบเนี่ยก็เท่าที่นาซาก็อาจจะมีในส่วนของ Data ที่หายไปไม่สามารถกู้กลับมาได้นะครับซึ่งก็จะมีเมสเซจจากทาง founder นะครับที่บอกว่าเนี่ยเวลามีเคสเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ควรจะมีแผนหรือว่าเตรียมแผนของ disaster recovery ไว้นะครับซึ่งตัวภัยต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าภัยเนี้ยมันมีผลกระทบเกี่ยวกับ business ของเราหรือว่าหน่วยงานของเรานะครับก็อาจจะใช้โมเดลง่ายๆในการอธิบายทางด้านขวานะครับว่าภัยเนี่ยมันมี risk หรือมีความเสี่ยงกับ business เรามากน้อยแค่ไหนนะครับก็องค์ประกอบแรกก็คือตัวของภัยเองนะครับหรือตัว hazard ก็คือตัวเหตุการณ์ที่มีความรุนแรงอย่างเช่นจะเป็นน้ำท่วมเป็นearthquake เป็นพายุหรือว่าอาจจะเป็นไม่ได้จำกัดเฉพาะภัยพิบัติทางธรรมชาติอาจจะเป็นเรื่องของ cyber attack หรือเป็นเรื่องของโรคระบาดอย่างเช่นโควิด -19 นะครับก็จะมีผลผลกระทบที่อาจจะก่อให้เกิดกับเราได้นะครับส่วนที่สองก็จะเป็นตัว exposure นะครับหรือว่าสิ่งที่expose ต่อภัยนั้นๆนะครับเช่นจะเป็นตึกหรือเป็น infrastructure หรือเป็น data center ของเรานะครับอันนี้ก็คือองค์ประกอบในส่วนที่สองส่วนที่สามก็คือในส่วนของผลกระทบและขนาดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเมื่อภัยนั้นเกิดขึ้นต่อตัว exposure นะครับอย่างเช่นถ้าในเคสของน้ำท่วมนะครับจะมาสู่ infrastructure ของเรามันก็อาจจะทำให้ตัว data center นั้นไม่สามารถaccess ได้ไม่สามารถให้บริการได้ก็จะส่งผลกระทบเรื่องของavailability หรือว่า capacity ที่ลดลงนะครับหรือจะเป็นในเคสถ้าเป็นเคสของไฟไหม้ก็จะก่อให้เกิดในเรื่องของ Data ที่สูญเสียไปไม่สามารถกู้คืนมาได้นะครับก็สามารถใช้โมเดลคร่าวๆในการ evaluate ได้แล้วทีนี้มาดูความแตกต่างระหว่าง BCP กับ DR นิดนึงครับเราอาจจะเคยได้ยินสองคำนี้อาจจะใช้ควบคู่กันนะครับอาจจะแลกเปลี่ยนกันซึ่งสองจริงๆสองคำนี้ก็มีความหมายที่ครอบคลุมในสิ่งใกล้ๆกันนะครับโดยตัว BCP เนี่ยก็จะครอบคลุมถึงตัว business ทั้งหมดเลยก็คือเอ่อพูดถึงทั้ง product ที่ business นั้นนำเสนอนะครับว่าเราจะมีวิธีการยังไงเมื่อมี incident เกิดขึ้นนะครับต่อ ตัว business ของเราจะมีแผนในการรับมืออย่างไรส่วนในส่วนของ DR เองนะ DR ก็อาจจะโฟกัสในเรื่องของ infrastructure หรือ ICT ที่จะเป็นในส่วนของข้อมูลต่างๆตัว infrastructure ต่างๆนะครับก็จะเ
เป็น2 level เดี๋ยวซึ่งตัวแผนภาพเนี่ยเราจะดูในสไลด์ต่อไปนะครับสไลด์นี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าตัว DR เนี่ยก็เหมือนเป็น subset ของตัว BCP plan ทั้งหมดนะครับก็อย่างที่กล่าวไปก็คือตัว disaster recovery เนี่ยก็จะโฟกัสในเรื่องของ infrastructure ทางด้านล่างอย่างเช่นตัวฮาร์ดแวร์ตัวเราเตอร์ต่างๆตัวซอฟต์แวร์ต่างๆการหาในที่อินฟราสตรักเจอร์สำรองต่างๆครับรวมถึงวิธีการที่จะกู้คืนหรือว่าวิธีการที่จะทำให้เซอร์วิสเนี่ยกลับมายังไงส่วนตัว BTP เนี่ยก็จะพูดถึงในเรื่องของภาพกว้างๆของ policy ทั้งหมดนะครับว่าเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเราอาจจะมีวิธีปรับเปลี่ยนยังไงหรือวิธีรับมือยังไงรวมถึงในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงแล้วก็รวมถึงวิธีการที่เราจะดำเนินตัว disaster recovery ด้วยถัดมาก็จะเป็นในส่วนBCP นะหลายท่านอาจจะเคยได้ยินในส่วน BCP ที่ย่อมาจากตัว Best Current Practice นะครับซึ่งอาจจะใช้ตัวย่อตัวเดียวกันจริงๆตัว BCP เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ผู้ที่ operate ในเรื่องเดียวกันนะก็พยายามหาจุดร่วมกันว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีในการบริหารงานร่วมกันอย่างเช่นในอินเทอร์เน็ตนะครับเราก็มีการทำ BCP ขึ้นมาเพื่อที่เราพยายามหาว่ามี operation เทคนิคแบบไหนที่ดีต่อทั้ง ecosystem นะครับซึ่ง BCP อาจจะใช้สลับกันได้กับตัว BCOP นะครับก็คือ Best Current Operational Practice นะก็คือคำเดียวกันสำหรับในด้านของ ISP เองเนี่ยหรือว่า Internet Exchange Provider นะครับก็จะมีBGP ต่างๆที่มาจากหลาย standard อย่างเช่นEuro XBDP นะครับก็เป็น BGP ที่มาจากทางฝั่งEuro X Association หรือทางฝั่งOperator ทางฝั่งยุโรปนะครับก็ช่วยกันทำ BGP ตรงนี้ขึ้นมานะก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับด้านเทคนิคว่าควรจะเป็นยังไงเซอร์วิสควรจะเป็นแบบไหนอะไรคือสิ่งที่ดีนะครับก็เหมาะสำหรับการเริ่มต้นในการทำ technical infrastructure นะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นSP Design by Philip นะครับก็ของ Philip เองเนี่ยก็จะมีในส่วนของ technical รวมถึงการบริหารงาน policy ต่างๆนะว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนที่อาจจะเป็น technical error ที่ทำมาแล้วจะมีโอกาสพลาดได้หรือว่าอาจจะเป็นโมเดลที่ไม่ success นะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วน VCP ทางฝั่ง Open Association นะครับก็จะเน้นทางด้าน infrastructure แล้วก็ทางด้าน ISP นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Manner โปรแกรมที่ขยายจากทางฝั่ง Network Operator นะครับมาสู่ทางฝั่ง ISP Provider ซึ่งก็เริ่มมาจาก Internet Society นะครับเหล่านี้ก็จะเป็นBCP ที่เราสามารถนำมา adapt ใช้กับตัวแพลนที่คือตัว Business Continuity Plan ได้นะครับเดี๋ยวถัดไปนั้นก็จะใช้ Beaconic เป็นตัวอย่างในการเล่านะครับก็เดี๋ยวขออธิบาย Beaconic นิดนึงว่าเราคืออะไรนะครับ Beaconic ก็ย่อมาจาก Bangkok Neutral Internet Exchange นะครับเราก็เป็นInternet Exchange Provider นะครับที่รันโดย Layer 2นะครับแล้วก็เป็นทำงานภายใต้มูลนิธินะครับมูลนิธิสารสนเทศเครือข่ายไทยก็จะเป็นองค์กรที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไรนะครับก็ตอนนี้ภายในบิคินิกเองก็มีการแลกเปลี่ยนมาสูงสุดอยู่ที่56กิกะบิตต่อเซกันนะครับแล้วก็มีสมาชิกที่เชื่อมต่ออยู่ทั้งหมด42รายนะครับแนวคิดในการทำBCP นะครับก็เริ่มตั้งแต่การเลือก infrastructure ในช่วงต้นนะครับก็คือเราก็ต้องพยายามหาinfrastructure ที่สามารถให้ให้มีความเป็นกลางให้สามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็รวมถึงลดความเสี่ยงกับภัยพิบัติต่างๆนะครับถัดมาเราก็เพิ่มในส่วน infrastructure ที่เป็นทางเลือกนะครับเพื่อเราก็อยากจะให้สมาชิกได้มี redundancy ในการเชื่อมต่อในกรณีที่ไซต์หนึ่งหรือลิงก์หนึ่งไม่สามารถให้บริการได้ก็สามารถมี redundant ในระบบเกิดขึ้นได้ก็จะช่วยให้ infrastructure มีความสามารถในการกลับมาที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ในปีที่แล้วเราก็ยังมีแนวคิดที่จะขยายหรือว่าเปิดเป็นโลเคชันเพิ่มเติมในที่บิกินี่ที่เชียงใหม่นะก็คือแนวคิดก็คือเราก็อยากให้การแลกเปลี่ยนไม่ได้จำกัดที่แค่กรุงเทพนะครับก็สามารถexchange กันได้ที่ local ในจังหวัดต่างๆในหัวเมืองต่างๆครับอย่างเช่นที่เราลองทำก็คือเราก็เริ่มเปิดในที่เชียงใหม่เป็นที่แรกนะครับแล้วก็เร็วๆนี้เราก็จะมีการเพิ่มจุดที่เป็น infrastructure เพิ่มใน2 data center ที่หลักๆนะตอนนี้ก็จะมี
ทั้งหมดอยู่4 director เหล่านี้ก็จะเป็นไอเดียนะครับที่เราก็อยากจะ provide ตัว infrastructure เนี่ยให้สามารถเข้าถึงได้แล้วก็มี redundancy ที่ตอบโจทย์สำหรับทุกสมาชิกนะครับโอเคอย่างที่เกริ่นไปนะครับก็คือการทำ BCP เนี่ยอันดับแรกสุดมันก็ต้องเริ่มมาจาก policy นะครับ policy strategy ว่าเราจะกำหนด direction ยังไงเพื่อที่จะเดินไปได้ถูกต้องนะครับก็อย่างของ b i g เองเราก็จะเน้นความเป็นกลางนะครับคือการเข้าถึงได้จากทุกสมาชิกนะครับแล้วก็สามารถ sustainability ได้นะครับก็สามารถรันได้อย่างมั่นคงรวมถึงตัวประโยชน์ที่จะให้กับผู้ใช้นะก็คือต้องช่วยเพิ่มคุณภาพของอินเทอร์เน็ตรวมถึงพยายามลดคอสในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยนะครับแล้วก็ในส่วนของอินฟราสตรักเจอร์เองเนี่ยเราก็อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วก็คือตัว BCP เนี่ยเราก็นำมาปรับใช้นะเพื่อที่เราก็พยายามให้ตัวอินฟราเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับก็คือทั้งซึ่ง BCP ก็จะมาจากทั้งผู้ให้บริการรวมถึงสมาชิกนะครับก็จะทำให้เราได้รับฟีดแบ็กแล้วก็หาจุดร่วมกันที่ทำให้อินฟราสตรักเจอร์แข็งแรงนะครับถัดมาในส่วนของ risk นะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปตอนแรกเราสามารถใช้ตัวโมเดลนั้นมา evaluate ก็ได้ครับว่า risk เนี่ยมันมี effect กับตัว business หรือตัวหน่วยงานเรามากน้อยแค่ไหนนะก็สามารถทำให้เราดูได้ว่าสิ่งไหนที่เราควรจะโฟกัสหรือควรจะ protect กันนะครับถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการดูว่า service ไหนเนี่ยมันก็มีความสำคัญและจะมีผลกระทบเป็นเซอร์วิสหลักที่เราให้บริการอยู่ที่เราจำเป็นต้อง protect ในเคสเมื่อมีอินซิเดนต์ต่างๆนะก็จะช่วยให้เราเห็นข้อมูลในภาพกว้างๆนะว่าเราต้องทำอะไรแล้วมันก็สามารถกำหนดแผนได้นะครับเพื่อถัดมาเราถึงเราสามารถทำแผนหรือการพัฒนาได้อย่างตรงจุดนะครับทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวการบริหารความเสี่ยงที่เราได้ทำนะครับแนวคิดที่เราทำก็คือการทำ credential ceremony นะครับก็คือการที่เรามีวิธีการเก็บตัว credential ต่างๆนะครับมาเก็บไว้ซึ่งก็เป็น credential ที่สำคัญนะครับเก็บไว้ในที่ปลอดภัยครับแนวคิดก็คือเราก็อยากจะมีตัว credential เก็บไว้ในกรณีที่มี incident ต่างๆนะครับที่สามารถเข้ามาใช้ได้นะครับซึ่งตัวข้อมูลต่างๆที่เราเก็บไว้นะก็จะเป็นข้อมูลสำคัญที่ไม่ได้รวมถึงตัว user password อย่างเดียวจะมีในเรื่องของวิธีการต่างๆวิธีการ access วิธีการใช้งานด้วยนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเทคนิคการที่เราจะทำให้ตัวแพลตฟอร์มมี resiliency หรือมี reliability ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็พัฒนาในส่วนของ policy ที่เราเรียกว่า reserve port policy นะครับก็คือไอเดียก็คือเราก็อยากจะให้สมาชิกเนี่ยมีพอร์ตเชื่อมต่อรับประกันว่ามีพอร์ตเชื่อมต่อในเคสที่มีอินซิเดนต์ต่างๆนะครับก็ในโมเดลนี้เราก็รีเซิร์ฟพอร์ตไว้3พอร์ตนะครับต่อ1พอร์ตที่เป็นพอร์ตโปรดักชันนะครับเดี๋ยวก็จะมี2พอร์ตที่เราก็ใช้มี1พอร์ตที่ใช้เดี๋ยวนันจะอธิบายเพิ่มในสไลด์ถัดไปนะครับโอเคครับก็อย่างที่เกริ่นไปแล้วตัว policy เนี่ยเราใช้3พอร์ตนะครับก็อย่างในภาพเนี่ยก็จะมี2พอร์ตที่เราก็ใช้ก็คือพอร์ต1ก็จะอยู่ที่สวิตช์ตัวที่1พอร์ต2อยู่ที่สวิตช์ตัวที่2นะครับพอร์ต3ก็อยู่ที่สวิตช์ตัวที่3แต่ว่าพอร์ตที่3เนี่ยก็จะอยู่ที่คนละไซส์กับ2พอร์ตแรกนะครับซึ่งในสถานการณ์ปกตินะครับก็ตัวพอร์ต1ก็จะให้บริการเป็นหลักนะครับในเคสปกติถัดมาเนี่ยถ้าเกิดมีในส่วนของ incident หรือว่ามีสวิตช์1ที่พอร์ต1ไม่สามารถให้บริการได้นะครับพอร์ต2ก็จะทำหน้าที่เป็นพอร์ตโปรดักชันแทนนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้สวิตช์1หรือพอร์ต1ไม่สามารถให้บริการได้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของฮาร์ดแวร์เฟลเลียซึ่งก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เราก็เลยเตรียมพอร์ตที่2ที่สวิตช์2ไว้เพื่อเวลามีอินซิเดนต์เกิดขึ้นเนี่ยสามารถโยกมาใช้งานได้ทันทีนะครับถัดมาจะเป็นในส่วนของพอร์ตที่3นะครับในเคสที่ลิงก์ของสมาชิกเนี่ยเข้าไปที่ไซต์1นะครับแล้วไม่สามารถให้บริการได้หรือว่ามีลิงก์ขาดเป็นเวลานานเนี่ยก็สามารถใช้ลิงก์สำรองหรือว่าลิงก์ใหม่นะครับสามารถทำเข้ามาที่ไซต์ข้างเคียงเข้ามาได้ทันทีนะครับซึ่งก็จะช่วย
ลดเวลาในการที่เราต้องมาเตรียมเซอร์วิสนะก็คือเรา pre process ตัว provisioning เนี่ยเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็รองรับให้สมาชิกสามารถเข้ามาใช้ที่เป็น alternative location ได้ทันทีนะครับซึ่งโมเดลเนี้ยก็ไม่ได้จำกัดแค่ว่าลิงก์ใช้ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นในเคสของถ้าเป็น infrastructure ไม่สามารถให้บริการได้ก็สามารถนำตัว router ตัวอื่นที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนั้นสามารถเข้ามาใช้ที่ alternative site ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่เราอยากจะเพิ่มตัวserviceability ให้กับผู้ใช้นะครับทีนี้มาดูทางด้านของ DR กันบ้างนะครับก็ตัว DR ก็อาจจะเริ่ม process คล้ายๆกับ DCP นะก็คือต้อง define ตัว objective ก่อนก็มีการเก็บข้อมูลว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้างฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะครับที่ใช้อยู่รวมถึงจัดการติดต่อสื่อสารแล้วก็หน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละหน่วยงานแต่ละทีมนะเพื่อที่ว่าเกิดการขึ้นจะได้รู้ว่าใครต้องทำอะไรบ้างนะครับถัดมาก็จะเป็นการทำแบ็กอัพการทำเรปลิเคชันนะครับซึ่งสองเทคนิคนี้ก็สามารถใช้งานได้ในซีเนโอต่างกันนะครับแบ็กอัพเราก็สามารถเก็บข้อมูลไว้ใช้เวลาที่ไม่มีตัวข้อมูลหลักๆเสียได้รวมถึงการเรปลิเคทนะครับก็ไม่ได้จำกัดแค่ Data นะก็สามารถนำไปสู่การทำตัว Scale Service ได้เพิ่มขึ้นนะครับถัดมาก็จะเป็นทางด้านการหา alternative location นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยservice มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องอยู่บน on premise ต่อไปแล้วนะครับซึ่งถ้าเราจะต้องหาที่สำรองเราไม่จำเป็นต้องไปหา data center ตอนนี้เราสามารถใช้บริการของ cloud service นะครับตาม level ของservice ที่เราอยากจะใช้นะครับตาม level ที่เราอยากจะ manage ได้เลยซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นผลพวงเกี่ยวกับพัฒนาของ virtualization service นะครับซึ่งก็จะเริ่มมาจากทางการทำ virtual machine การทำ container อย่างเงี้ยครับก็จะช่วยให้service เราสามารถทำ replicate หรือทำการ scale out ไปได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีวิธีการที่จะ manage tool ต่างๆเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับก็พอเรารวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่เรามานั่งทำแผนแล้วก็กำหนดวิธีการต่างๆครับพอได้แผนแล้วเราก็ทำการเทสทำการทดสอบดูแล้วก็พยายามอัปเดตในเวลาที่เรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อที่จะมั่นใจว่าแผนเราเนี่ยมันใช้ได้งานตลอดเวลานะครับก็สุดท้ายนะครับก็ยังไม่เห็นความสำคัญของการมีแผนสำรองไว้นะครับแล้วก็ซึ่งแต่ละหน่วยงานก็อาจจะพยายามแอพพลายอะไรโจทย์หรือ business ของตัวเองซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้อง perfect นะครับตั้งแต่แรกก็สามารถค่อยๆทำทีละนิดแล้วก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับก็สุดท้ายก็อยากให้การมีแผนหนึ่งไว้เตรียมรับมือสำหรับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ดีกว่าที่เราไม่มีแผนอะไรเลยครับผมก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมครับผมขอบคุณครับท่านได้มีคำถามก็สามารถทิ้งไว้ในแชทได้เลยนะครับผมครับผมก็ขอบคุณคุณกิตตินันท์ครับที่พูดให้ฟังถึงแนวทางการปฏิบัติที่ดีสำหรับการที่องค์กรเนี่ยจะต้องมีเรื่องของการดำเนินการทางกิจกรรมขององค์กรได้อย่างต่อเนื่องก็ต้องมีเรื่องของแผนสำรองแผนฉุกเฉินต่างๆนะครับซึ่งแนวทางปฏิบัติที่ดีก็ต้องมีกันเตรียมไว้นะครับเพื่อว่าวันใดวันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วเราก็มีความพร้อมที่จะดำเนินการของเราได้ต่อไปครับผมครับผมขอบคุณครับสำหรับท่านวิทยากรและท่านต่อไปนะครับก็เป็นคุณมหามัดอับดุลอาวาลนะครับคุณนันจะแนะนำทางภาษาอังกฤษเลยไหมครับครับnext I would like to introduce Mr. Muhammad Abdul Awal from NSRC. He will be talking about the impact of an RPKI validator in Bangladesh and lesson learned. So, Awal, are you there? Hey, yes. Yes. Hello. Yeah. Hi. Can you hear me? Yes, I can hear you. Could you share your screen? Yeah, sharing that.
All right, that's good. Okay. Yeah. Yeah. Sorry about that. Okay, thank you. Good morning, everybody. I'm glad to see that many people joined from different parts of the countries and from different regions. For the next 25 minutes, I'm going to talk about the RTKI validator configuration in the National Data Center in Bangladesh. And I'll focus on what we have learned and what were the impact after dropping the invalids in the National Data Center network. I'm a network engineer at the Network Startup Research Center. I'm based in Bangladesh. Before starting the discussion about how we did the validation and what were the impact, let's see some of the incidents that we have found at different times in the routing table. This is a picture taken from the observatory of Manas, and every blue dots or circle means that there is an incident in that particular country. And I believe Bangladesh or Thailand is not a different in terms of routing incidents. So in the inset at the upper left corner, you see at any time you will find that there are some route misconfiguration or route leaks or bogon announcements are happening in the global routing table, and eventually somebody has to pay for that mistake, right? And we don't want our routing infrastructure that vulnerable. These are some of the routing incidents that we have captured while we were analyzing the table. And at the right side, the first image, you see that one single prefix is announced from two different AS numbers. So, of course, that's not the intended one. Of course, this is kind of a prefix hijack. Should be from one single AS number, should be announced by the legitimate AS numbers, in fact. And once we have seen that, and we reached out to the both AS numbers, and we asked for why, if they know why this is happening. And they actually, it was found that one of the announcement is illegitimate, and they stopped doing that. And later we have seen that that prefix is actually, the issue got fixed, and the prefix is originated from the actual original legitimate AS number. This is another interesting case where this AS actually legitimate, where this AS was a legitimate owner of certain prefixes, and they were ethnic member. They announced the prefix to global internet table, but they somehow couldn't manage to update their membership. And this prefix eventually, became like Equinix, returned to Equinix pool, and the prefix became a bogon if they were announced from this AS. But interestingly, this AS were still announcing it because their upstream were allowing to do that, because they even didn't know that this AS couldn't update their membership. So we informed upstream not to announce a bogon prefix from their customers, so they blocked it. And afterwards, that AS, they could actually renew the ethnic membership and created their ROA, and those prefixes become valid, originated from this AS number. Their upstream eventually start again allowing them to announce the prefix. One more case where, as you can see on the right side, that a single prefix is announced from 2S number, but the case was different. When we trying to probe into this case, we have seen that AS64075
was the original owner of this prefix, but they delegated the prefix to AS137842. But the parent S, which is 64075, they were announcing the same prefix from the AS of their customers. So that was kind of a AS hijacked by the upstream provider. And we reached out to both of them and tried to understand what was the case. And it seems like there was some misunderstanding, and the upstream, they stopped announcing the prefix and they stopped pretending that they have an AS of their customer. So their customer also discussed with upstream and fixed the problem later on. And you see there is a prefix of /64 IPv6 prefix in the global routing table. We shouldn't be there, because the most specific announcement is /48, and we cannot have a prefix smaller than that. So we reached out to the AS and they fixed it, and later on we don't see that prefix anymore. This is again one more case where IS was actually announcing a private address space to the internet, which is pretty common, I know, in different part of the region. It is you can see this kind of incident, but we reach out to them and they inform that this is a mistake, and as you can see on the left side, later on they removed it. Again, one more case where this is actually very interesting, where one is they initially didn't have the AS number or any resources from APNIC. So they took the resources from APNIC, but doing the routing with their upstream with the static route. So their upstream were requested to announce the prefix on the downstream's behalf, so they can actually have the prefixes published in the internet. But later on, when they had their AS number and they requested their upstream to remove the announcement, because they are now okay to do BGP with the upstream and do the prefix announcement by themselves. But somehow the upstream forgot to remove their previous announcement. And so the upstream still has the announcement, and the downstream again announcing it. So we reached out to both of them, and again, since there is a misunderstanding, so the upstream removed the BGP announcements, and downstream IS actually created their RUA, and later on we didn't find the illegal announcement in the global routing table. So issue was resolved. This is again interesting that one organization got a /22 allocation from APNIC, but they didn't announce the whole range. Instead, they were announcing only a part of /23 in the global routing table. So the other 23 was not visible in the global routing table, which means opportunists can take the advantage of not announced /23 and use it for some unauthorized activities. So the best practice should be, if you get a /23 allocation, you at least announce the /20. If you get a /22 allocation, at least you need to announce that /22, so that if there is any announcement by any other AS number for that prefix, that become invalid, right? So we requested them to do so. This was very problematic for us, because that's the national data center's prefix announced by one other AS number in the BDIX network. So for about 30 minutes or something, the traffic towards the national data center got a black hole, and we had to take some time to figure out what's happening, and that was the case. We fixed it. We informed the AS that that's not fair, why you are announcing, and they removed it later on, and we fixed that. But by this time, we had a lot of complaints from the users, because national data center hosts the public services, public information databases of the government. So it's very important that we run our network without any problem. So these are the case, most of them solved manually.
And it is very much impossible to take care of all the routing table information and analyze it every now and then and fix it. That's close to impossible. So what can we do? And that has been a question for several years. And then luckily the engineers find out the resource publicly infrastructure. That actually could help in most of the cases that we have seen, or maybe many other cases that we haven't seen here. So what is RPKI? Very quickly, RPKI is about two things. So one is the route origin authorization, which is called ROA. And the other one is the route origin validation, which is called ROV. So what is a ROA? If you have the member portal for managing the resources, then you use your credential and you certify that this certain prefix is actually legal to be announced from this particular AS number. So you are actually creating a digital object, kind of a certificate that that certifies that this AS number is actually the legitimate, actually legitimate to announce this prefix. On the right side, you can see the actual portal's image where if you are managing your resources at the MyEPNI portal, you should be familiar to you that you are tagging a prefix with the AS number and a max subnet size, which is in this case, in this example, we see that a /32 prefix and the most specific announcement is the /32, which means I'm signing one prefix and at the bottom you see that I am creating the ROA for that and RIS as well. So and the last image you see that the ROA status for that prefix is actually become valid. The other task, like I said, the validating the ROAs. So I'm creating the ROA, that's good, but if somebody want to validate that, whether this is valid or not, then that becomes the origin validation. And without the validation, creating ROA doesn't make sense. It's just adding one more parameter to the routing infrastructure, but without the matching of valid or invalid or unknown, ROA wouldn't help in this case. So here, what happens is all the ROAs created by different AS numbers using their member portal are actually stored in repositories, and these repositories are maintained by different organizations. And then, and actually, if you are a member, then you can also maintain your own repository. And this repository delivers the VRPs or ROAs to the validator. So there are open source validators, and data center actually have the validators which collects the ROAs from the different repositories. And our BGP router, we have configured it to talk to our local cache or local validator to collect all the BRPs or ROAs. And then once it receives any BGP announcements from the neighbors, then it actually can match the announcement and the corresponding BRPs. If there is a match, it marks it as a valid. If there is not a match, then it's invalid. And if there is nothing found, then it's called not found or unknown. So this is the steps of the validation. Then you can see on the right side, I marked it. So once we decided that we want to do validation in the national data center, what happened is we tried to figure out what's going to be the impact. So we tried to have a soft period, like we announced well ahead that we are gonna drop all the invalid routes from December 1st, 2019. And we found that more than 800 active ASN in the country, and our ROA status during September 2019 was not that good. We had like 29% valid, 69%, most of the prefixes were unknown actually. And we have at least 2% invalid routes. So if we drop them, that 2% prefixes, they are not gonna be able to access any resources in the national data center. So what we have done is we try to reach out to the ASN, but the issue is it's very easy for us to reach the Bangladeshi AS numbers, but not the whole world. So what we have done, at least for the
because most of the resources are accessed by Bangladeshi users. So what we have done, we have carried out massive awareness campaign. As you can see, that I wrote some blog in the local language and published it in the SARC blog. I informed the network operators via our very active Facebook group of ThaiNOG, and then I also post the email to the mailing list of ThaiNOG, just to inform the people that what's going to happen after December 1st, 2019, if they want to access the data center's content. Actually, actively reached out to the government organizations, special forces, IXPs, bank and financial institutions, transit providers, ISPs, data centers, and whatnot. We have actually tried to call every AS numbers if we found something wrong in their prefixes or announcements, that we try to inform them this is the problem, and if this persists, you are not going to be able to access, or you are going to face some difficulty in accessing the data center's content. So this way we were in active mode instead of being passive and see that people will learn eventually. We are not like that. We are actually knocking door to door to solve their problems. And I helped many AS numbers remotely, so that they don't need to come or they don't need to face any problem in creating ROAs. It was like a very interesting and interactive activities. After that, you see on the left side, before the awareness campaign and after the awareness campaign, the picture was completely different. By the way, these screenshots are taken from Hurricane Electric's BGP portal, and you will see that if any prefix has a ROA, that means if it is valid, then you will see a green box with a key, and a red box with a key means it's invalid, right? So the impact of awareness campaigns, again, for some of the prefixes, IPv4 prefixes you see are valid, and their subnets are not invalid. That means it's a maximum, most specific announcement issue. That means a /22 is valid, but their subnets are not. So we carried out this awareness campaign that helped them fix those. This clearly shows, this is taken from Manus Observatory, and clearly shows what happened after this awareness campaign. We started in September. At that time, the valid prefixes were like 29%. Then in October, it was increased by 2%. And then November, you see 49%. And on that day, we dropped invalid prefixes. That means many invalid routes are not gonna access the data center's contents. And on December, you see suddenly the valid prefixes increased to 70%, and it carried carried on increasing the valid percentage. And this is a picture taken from Stats, and you see from September to February, there is very sharp increase, and that's the very positive impact that we have done after this validation. And this is for IPv6 prefix, again from the same source. And this is the summary of span for about 2 years. You see, look at the timeline from October to December. That was the interesting time when we did all the campaigns and all the resources got signed by the AS numbers. And it was very interesting to see that afterwards, the increase of valid prefixes actually carried on. But it was not that sharp, of course, because most of the prefixes were assigned. What we have learned, what are the concepts? While creating ROA, you can create a ROAs for each individual prefixes that is shown on the left side, or you can give a range. For example, from 22 to 24, you want to sign all of them. But remember, you can do that, but what are the differences? So if you create a range, and if you are not announcing it, and if somebody hijacking your AS and announcing that prefixes to the global routing table, that's going to be a validated hijack. So remember, if you are not doing this your subnets to be announced in the BGP table, don't create for that. So if you do a range, remember the impact. You can create ROA using multiple AS numbers for the same prefixes that you are assigned with, but do that only if you need it.
Otherwise, if you create a row for multiple AS numbers, that's gonna be if it is not required, then that AS could be hijacked, and that would be again a validated hijack, right? While doing ROV, you can do validation and do not drop invalids, or you can do validation and drop invalid, which is the ROV meant for. So when you drop invalid, your best path, that invalid routes are not gonna be considered for your best path selection. So before dropping invalid, know what impact that's gonna do for your routing table. Now, for small ISPs and enterprises, what you have to consider when you are doing the ROVs or ROA. So, for example, if you have your own internet resources, it's very simple. You go to your MyAPNI portal or your membership portal, then create your ROA. It's straightforward. But if you are getting the announcement from your ISP, and if you have a public AS number, so you get IP addresses from your upstream, you get AS number from them, then you ask them to sign the prefix using your AS number. If you do not have a public AS number, but you have announced assignment from your ISP, request them to sign that particular prefix using their AS number, so that at least that prefix you are using is actually a valid prefix. If you have BGP with your transit or ISPs or peers, and if you are receiving the full routing table, you can easily deploy a validator and do the ROV. But remember, you should not, or you must not have a default route in your routing table, because with a default route and doing validation doesn't make any sense. If you receive partial route and you have a full route from your peers, still doing validation is good, because you at least can validate the prefixes received from the peers. But since you are receiving partial route from your upstreams, you still need a default route to reach the rest of the prefixes. In that case, for the prefixes that you are receiving as a partial routes can be validated from the ROV, but again, default routes is gonna make it difficult for you to filter out the outgoing traffic. But if you only receive the default route, ROV is not going to fit in your network. But what you can do, you can ask your ISP to do ROV for you. If you have a static routing with the transit provider, again, ROV is not going to fit, but you can ask your transit provider to do ROV, so that if you are protected beyond their network. And if you do these good stops, what's benefit you are going to get? Actually, remember the initial examples that I have shown during the start of the presentation. Those are the incidents that you can avoid, and all the good hygiene you can maintain for the benefit of the global routing table. This is how the internet should be, and internet cannot be just a wild trusted infrastructure. Thank you, everybody, and if you have any questions, feel free to ask me. Thank you, Nam. Thank you. Wow. Over to you. Yeah. So any question from audience? So I have one question. So yeah, go ahead. Let's say our upstream have been doing the validation. So the downstream need to do the validation again. Do you have any comment? So that's very good question. If our upstream does the validation, basically I don't need to do any validation, because they are our upstream and they are protecting our infrastructure, routing infrastructure as well. But who has one single upstream? Only one upstream. We usually do redundant BGP peering with multiple upstreams, and who is gonna give you the guarantee that all of them are doing validation for you and they're not gonna do any mistake? So it's better, if you are receiving the full routing table, it's better stop receiving default route, collect all the routes from the global table and do your ROV by yourself, because the control is with you, which is a peace of mind, right? And if you have multiple upstreams, there could be problem. There could be issues. Yes, the reason I ask, because some small operators, some maybe cannot do the validation, so they may ask the upstream to do the validation instead. So that is. Thank you very much, About. Yeah, I think I have one more question in the chat box. If you have some time, I can quickly answer that.
sorry about the background noise. It's a Eid day, and we have many guests here. Yeah. So yeah, the question on the chat is that somebody they are running. So Pira, they are running Routinator as their first validator, and what could be their second validator? So previously, so Routinator, of course, is the most popular one. We also have our first validator Routinator as our first validator, and then we had the RIPE-NCC's validator 3. But then sadly, they discontinued the development of that, and probably June or July this year, they're gonna discontinue that. So we have two, three other options, of course. But I have talked to many people who are using 4, which is developed by Nick MX and LACNIC. I have found it getting increased popularity in terms of having a second validator, and it's always good to have a second validator. And all of them are good at actually. It's just your preference. Yeah, thanks, Hashibai. Thanks. Yeah, like Hashibai also said, that fork is a better alternative. I might share that I'm if using a Routinator and also Go RTR. Yeah. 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 Hashibai pointed it right. Truly, I have the issue of being inconsistent by 2 of them, but it's just a couple of minutes or something, and then it become okay. So one more question, I think, Dave. If your IX is improving, you can, okay, that's a good point. Yes, it's not a question. Yeah. And Go RTR could be problematic. Okay, yes. Thanks, thanks Nam, thanks Tachi, thanks Dave. Thank you. Wow. So we are a little bit late from our schedule, and the Tashi talk is will be at 11:30. Okay. So shall we begin for the next? So Tashi, are you ready, or we wait for a little bit? I think I'm ready to go. Hashibai, go ahead, and good luck to you. And I'm leaving because it's Eid day and I have some other schedules. Sorry about that. Oh yeah. Eid Mubarak to Happy everyone. Eid. Yeah, bye-bye. Yeah, thank you, Awal. Thank you, Awal. Bye. Great talk. Yep. Thanks. So the next session, we welcome our 5th speaker. The story is continue from the story that we have learned from Awal, how we do the RTKI in Bangladesh, and now we move to the status from what's going on for the RTKI in Thailand. So please welcome Tashi. Thank you. Before I begin, can you see my slides okay? Yes. Yes. Can you hear me okay? Yes, we can hear you. Okay. Thank you. I'm Sawadee everyone. My name is Tashi. I'll be, thanks to Awal, I may not have to discuss much because he has covered most of the key concepts of what RPKI is. This talk will look at Thailand as an economy where it sits with RPKI and route validity. So jumping in, just a quick acknowledgement, I've stolen some ideas and slides from Jeff Houston, our chief scientist. Before I jump into the talk, just let's run through a few routing headlines lately. This one was a very recent one, about a month ago, where Vodafone India actually started leaking out close to 30,000, more than 30,000 routes, which affected close to 4,000 networks or ASNs. My colleague Dave, who is online, he spends a few days analyzing this. What is weird, or what stands out with this one, is first and foremost, only about 4,000 of the prefixes that were hijacked had rows, right? Of the total more than 30,000 prefixes that were hijacked, only about 4,000 of them had covering rows. Majority of them didn't have route objects. And the effect Vodafone India leaking this more specific routes to the internet wouldn't
have that much impact if its peers did not accept those routes and propagate them further. And the biggest two culprits when it came to propagating this leak further and further on the internet were AS9498, which sparked the Airtel, and the other one, surprisingly, was Vodafone UK, probably because Vodafone India and Vodafone UK are sisters or cousin companies, hence they might be peering. But what's weird is what happened to Airtel's inbound filters, what happened to Vodafone UK's inbound filters. Because of this leak propagated way beyond, deeper into the internet. Hence, we could feel the effect. Right? If you want to go read some more details, please have a look at what Aftab had done a blog post on this. So have a read if you want to know more details about this. Again, earlier this year, this again is in line with everyone is aware of what's happening in Myanmar. The military had mandated most of the ISPs there to make sure that social sites like Twitter, Facebook, and other well-known mediums were not available. And surprisingly, out of the 90-odd IPv4 prefixes that Twitter announces, and out of the 3 IPv6 prefixes that Twitter announces, this particular network in Myanmar, AS136.168, only hijacked this 1/24, and I think it's quite obvious. Maybe they just looked up twitter.com, they found out this particular prefix 104.244.42.0/24, and they just hijacked this. And I think the network AS136.168 did what they were supposed to do, mandated by the military. They tried to originate Twitter's this/24, black hole it, any traffic that comes gets dropped, black hole. But what's good about this is not many peers accepted this, only about 6 peers accepted this hijack. But what's also sad is Twitter did not have ROAs for its prefixes, and what happened to the inbound filters or due diligence or legitimacy of address checks for those 6 networks that accepted this announcement? So again, going back to Awal's previous talk, where Awal was mentioning about the need for basic BGP hygiene, don't think of RPKI. Even without RPKI, people were doing due diligence, making sure you look up route objects or IRR objects, route 6 objects. Make sure you have strict inbound prefix filters. Make sure if you had prefix count, also enabled a prefix limit, then this kind of hijacks shouldn't reach further on to the internet. Right? Of course, my favorite misuse of BGP is this Route 53 hijack that happened about a couple of years ago. What did they do in about, less than 2 hours? These 2 ASNs from Russia, they actually started leaking out or announcing more specifics of Amazon's Route 53 prefix, which is a /21 prefix, but these 2 networks or hijackers, they actually announced more specific /24s out of that /21. All of a sudden, the best part to reach Amazon's DNS infrastructure is the hijacked part, because it's a /24, which is more specific compared to a /21 that Amazon announces. And thanks to that, they could pretty much answer any DNS query that was coming towards AWS infrastructure. Surprisingly, they were not answering every DNS query. They were only answering queries specific to myetherwallet.com, which is a cryptocurrency wallet. And then that's how they managed to empty about close to $18 million worth of cryptocurrency in about 2 hours. So I tend to call this the early retirement hijack. Why not if you get paid $18 million for 2 hours? And of course, the most famous of all, the YouTube incident from Pakistan Telecom. Again, similar to what the Myanmar network was doing, they were mandated by their government to make sure YouTube wasn't reachable. Again, they just black hole the /24, PTCL, Pakistan Telecom, announcing that /24, which is more specific compared to what YouTube was announcing that time as /22. So all traffic would, of course, naturally pick the /24 part, and they had a black hole sitting. So YouTube wasn't reachable for close to 2 to 3 hours. And thanks to this incident, the industry kind of woke up, and industry said, hey, we know BGP doesn't have built-in security, but maybe it's time to do something. And hence, after this incident, we could see traction when it comes to frameworks like the RPKI framework. So this incident is a very popular incident, which has given birth to the modern day RPKI.
Many reasons why we see this, right? Fundamentally, if you look at it, routing works by rumor, fact that it's a completely decentralized network means there is no reference model, right? If someone was running it authoritatively, centrally run, then we could all look at our BGP table or routing table and look up that reference table and see whether the table I have and compare that to the reference table, and we can look at the differences. I can basically verify if my view of the internet is correct or not. But because of the internet being a decentralized infrastructure, my view of the internet depends on where I am on the internet. Like if I'm sitting here in Brisbane currently, my view of the internet would be a bit different to what Nan would be seeing in Thailand, currently in Bangkok. So this, all those reasons, plus the fact that there is no evil bit. Yes, Professor Steve Bellman wrote this RFC 3514 as April Fool's one, where he goes, hey, you bad people, please enable the evil bit in your packet headers. In reality, there is no evil bit, which means what? It's very difficult to identify something as bad. Bad BGP update will look the same as a good BGP update. So it's very difficult in our field to identify something as bad. Right? What does that mean? That means pretty much whatever we do in the security field, if you try and understand it, everything we do, what do we try to do? Since it's very difficult to identify something as bad, we try and approximate something as good using digital certificates, or look at your normal TLS SSL. We try and approximate something as good. Once we have approximated something as good, anything outside of that we say, or we assume it's bad and we drop it's bad, right? Hence, enters the RPKI framework. Again, I'll not go into details of what RPKI is. Awal already gave that talk. I will assume that everyone has a good understanding of RPKI, right? So hence enters RPKI. Awal already talked about it. RPKI, lots of different moving pieces. First one is your route origin authority, whereby you as the owner of a prefix or address space, you authoritatively cryptographically can authorize anyone to originate that on your behalf to the global internet. Could be your own AS, could be someone's AS, your upstream's AS to originate. That's what we call a route origin authority, ROA. Once those ROAs, once every address holder or owner, legitimate owner of an address space creates those route origin authorities, those gets published to a global repository, right? It gets published to a global repository. Then the second component that you have is what's called a relying party or RPKI validator. What this validator does is it now pulls or fetches those ROAs along with, of course, resource certificates and other digitally signed objects like your manifest files, your ROAs, your resource certificates. It pulls all of those and then it validates each of those ROAs, right? Because it needs to, what is a ROA? ROA is a digitally signed object, right? Meaning the private key of the owner of that address space signs that authority for someone to originate that into the internet. Example, if you look at this ROA here, the prefix is 24066400:/32, max length up to a 48. The nominated AS that can originate this is 17821, and the owner of this prefix has signed that digitally, right? So the validator fetches all those ROAs, verifies, validates each of those ROAs, and then it outputs what's called a validated ROA payload, right? Good thing about the current route origin validation framework is your cryptography stops at the validator, right? It does all the heavy lifting. So what it feeds now to your eBGP speaking routers is a crypto stripped validated ROA payload, and it's fed over what's called the RTR protocol or the RPKI to the router protocol. Once it feeds that crypto stripped ROA payload to your router saves a copy of that ROA in its cache, right? It's called the ROA cache. Now, that's how RPKI works. Now, before RPKI, let's look at this one. On the upper part is a legitimate announcement, right? About 3 AS hops away. AS 17821 is originating this /48 route, and then you learn it here, right? Let me see. Originates, and then this router learns it. It looks at it. Okay, it was originated by AS 17821. This is the prefix. But if some naughty person, monkeys, try and announce that, right? So in this case, this bad actor here is trying to announce the same prefix
not even trying to go more specific, the same prefix length /48, but just because it's a few A's hops shorter compared to the previous one, when you learn it, when you receive these two route announcements, which one would you pick? You would definitely pick the shorter A's hop count, right? By BGP's default best path selection. So even in this simple example, even though we are not trying to announce a more specific route, even with the same prefix length, just by virtue of me being a shorter AS hop away from you, you would anyway pick the hijacked path as the best path. You would anyway be picking this hijacked path as the best path. You will not pick the above legitimate announcement, right? Hence enters the RPKI framework. Now with the RPKI framework, like Awal mentioned earlier, whenever you receive BGP updates from your peers, you will say, hey, hold on. Yes, you're announcing this. Now let me look up my ROA cache. So now let's look at the upper route announcement. I look at the upper route announcement. I look at the origin AS 17821. In the ROA, I see, okay, 17821 is the origin AS nominated. Origin AS matches. Prefix, the prefix matches. And the prefix length is a /48. This is within the max length of /48. Looks good. So we tag it. The router then starts tagging a state on that route, and it's tagged as valid because the prefix matches, prefix length matches, origin AS matches. But for the second announcement, yes, the prefix matches. Yes, the prefix length matches. It's still within that max length attribute. But you look at the origin AS in the ROA, it says it should be 17821, but in BGP, I'm learning it from in BGP, the route is being originated by 65552. Hey, origin AS doesn't match. I mark it as invalid. Right? So that's pretty much a short summary of how RPKI works. Now, with that, let's directly jump and look at where does Thailand fit, right? So, out of all the routes that we see, by the way, this measurement tool, one which is internal use and one which is public. The internal one that we have used to analyze this Thailand status, it looks at the route views, route collectors in Singapore, and it refreshes it every 6 hours. The update cycle is a 6-hour update cycle. So looking at Thailand's route validity, good thing is about, if you look at V6, 63% of the routes, V6 routes that we see originating out of Thailand are valid. Right? That's a good number, right? But when it comes to IPv4, only about 35% of the routes that we see coming out of Thailand are valid. What does that mean? That means the 65% could be either invalid or not found, right? Valid, you know, the prefix matches, origin AS matches, prefix length matches, that's why it's valid. Invalid could be because the prefix length does not match or the origin AS does not match, right? And not found is people haven't created a ROA for their routes, which means when the router receives a BGP update, it looks at the ROA cache, it doesn't see anything, it will say not found, right? So that's the valid part. Moving on, although the numbers look good, how does Thailand compare to your neighbors in Southeast Asia? With IPv4, this is V4. With IPv4, Thailand really isn't doing too well, right? Malaysia is doing really well. 74% of the routes that we see coming out of Malaysia are all valid. But Thailand, out of what, 11 economies, you are sitting somewhere on 8. So there is definitely a potential for ThaiNOG to be used as a forum where people can discuss how to push Thailand's validity close to 100%. But with IPv6, I think Thailand is doing really well. About 64% of the routes that are coming out of Thailand is valid, and hence Thailand is sitting in top 3 in Southeast Asia. Now let's look at not found. Remember what I said about not found. Not found means people haven't created ROAs for their prefixes, which means a router which is RPKI enabled, when it looks at the ROA cache, it does not see a ROA for that particular route that it has received. So as you can see, right, we saw earlier that valid routes in Thailand were about 35%, but you see that 64% of the IPv4 routes originating out of Thailand have no covering ROAs, hence why it's not found. Or the router saying, I don't know, I can't find a corresponding ROA for that route. So I don't know why, I don't know what is happening, right? And this is where my request to people from Thailand, running networks in Thailand who are attending this ThaiNOG, why are 64% of the routes coming out of Thailand
why do they not have a rower? I don't know why people are still delaying creating rowers. At minimum, please go create rowers for your routes in BGP, right? So unless you're waiting for stars to align or a special moon day, creating a rower doesn't take more than 4 or 5 clicks on my APNIC portal, for example, right? So about 64% of V4 routes from Thailand are not found. For V6, it's about 35%. Now, if we go into a bit more detail into this not found, these are the delegation registries from which registries those prefixes are. I'm surprised to see quite a bit of Afrinic address space also originating out of Thailand. I hope it is not a part of those dodgy deals that were going on a few years ago. But as you can see, right, if you go into details under IPv4, we see about 4,950, close to 5,000 routes that are originating out of Thailand do not have a ROA, right? For IPv6, it's close to 500 IPv6 routes coming out of Thailand have no ROAs. Now, if we again try to drill down further, let's look at the top 5 networks in Thailand with the highest number of IPv4 not founds and highest number of IPv6 not founds. As you can see here, right, IPv4, just this top 5 networks, TOT, 2 ASNs, here is TOT AS23969, TOT2 AS131293, and then CS logs info AS4750, UIH AS38794, and PronNet AS23884. Just 5 of these networks combined contribute to about 60% of this total not founds that we see coming out of Thailand, right? Just TOT alone is close to half of those not founds, close to 2,000 routes that TOT announces have no ROA, right? Similarly, if you look at IPv6, these are the top 5 networks in Thailand, top 5 networks with their network name, and these are their ASNs. Top 5 networks in Thailand contributes to about 70% of this not founds that we see in IPv6, right? Again, here, true, TOT, these are very well-known names in Thailand. These are very well-respected ISPs in Thailand. So I don't know if there are engineers from True, if there are engineers from TOT in this conference. Let's have a chat, right? Please reach out to us. Let us understand why you haven't been able to create ROAs for your routes. But as you can see, if True and TOT actually fixes their thing, and actually goes ahead and creates ROAs for the address space, that would actually take away half of all the not founds that we see from Thailand. So please have a think about it, and please do reach out to us offline after this talk. Now let's have a look at invalid. With IPv4, good thing is only about 1% of the routes that are seen coming out of Thailand are invalid. In V6, it's about 2%. Now, again, drilling deeper into this, you can see IPv4 under the APNIC delegation, there are about 59 invalid routes. Under the right delegation, there is 1 invalid IPv4 route. For IPv6, under the APNIC delegation, there are about 29 invalid IPv6 routes. Breaking this invalids into different types, as you can see, mismatch of origin AS under IPv4 is about 17. A combination of origin AS mismatch and a max length mismatch is about 15. But majority of the invalids that we see out of Thailand are actually max length invalids. What does this mean? This means, let's say I have a /19 prefix. I might be creating a ROA only for that aggregate, the /19, but I might be announcing /21s or /22s in BGP, which are longer prefix lengths or more specifics of that /19 aggregate. But I have created ROA only for those /19, and I'm announcing the more specifics, the 20s, the 21s, the 22s, the 24s into BGP. Those routes that I announced, those more specifics, since the ROA only says prefix length is /19, max length is /19, the 21s that you do, the prefix length does not match what's in the ROA. Your ROA has a shorter prefix length, but you are announcing more specifics in BGP. Those will cause invalids because of max length, right? And you can see majority of the invalids that we see from Thailand are max length, and these are easily fixable. This kind of tells me that when people create their ROAs, maybe
Some people don't even look at their BGP announcements and they just directly go ahead and create ROA with some arbitrary prefix length and max length values, right? Ideally, if you look at your BGP, what you're announcing in BGP, and if you create your ROAs corresponding to what you announce in BGP, we really should not be seeing that many max length invalids. Not saying every invalid coming out of Thailand is accidental invalid, that I'm trying to explain, where max length could be people wrongly created ROAs. Your origin AS mismatch could be, again, if you have a multiple ASN network, example, TOT might have 2 or 3 ASNs, one ASN could be your transit AS, 2, 3 other ASNs could be your access AS, right? Access AS for your broadband customers, access AS for your enterprise customers, access AS for your data center, and you might have one global AS for transit AS. But if you create ROA only for the transit AS, but you're originating the routes out of your access ASNs or stub ASNs, but you forget to create ROAs for them, then all these more specific announcements from your other access ASNs will be seen as invalid because of origin AS mismatch, right? Those are the accidental invalids that you as the owner of a prefix might create. But there also could be proper hijack attempts by people. Like if I see that you're announcing only a /19 on the internet, I could try to announce 2 /20s, which means that my hijacked route will be more specific compared to yours. So yeah, some of those invalids definitely could be because someone is really trying to hijack it. Again, looking at the top 5 networks, as you can see, in IPv4, MUT is 55760, WIN is 45223. So this top 5 networks, this has about 9, 8, 8, and then you see about 6 invalids, right, in IPv4. And look at the invalid types: max length, fixable, origin AS, maybe MUT has multiple ASNs, fixable, again. Cruise Internet Gateway has both. It's invalid because the origin AS does not match, and it's also invalid because the prefix length does not match. Easily fixable, right? If you actually look at what you announce in BGP. If you look at IPv6, again, the same. In IPv6, all the invalids are max length invalids. My guess would be people are announcing maybe a /32. People might have ROA only for their aggregate, let's say a /32, but they might be announcing /48s in BGP or /36s in BGP, and there are no covering ROA for this more specific routes, and hence why we are seeing this max length invalids here, right? Easily fixable again. So that's what we see Thailand's current status. Valid, 30%, doing really well. Not found, very bad. About close to 70% of the routes that are coming out of Thailand has no ROAs at all. When it comes to invalids, Thailand is still doing well. Only about 1% of the routes coming out of Thailand are invalid, right? Now, thinking of how to implement RPKI, right? Before you implement RPKI, the first step in any implementation is signing your route origins or creating your ROAs. Awal Bhai mentioned this earlier, and I have been requesting you guys, right? Looking at 75% of networks in Thailand or the routes that we see coming from Thailand still don't have a ROA. So please, first thing and the easiest thing anyone can do is make sure you authorize your route origins, or you go ahead and sign your route origins. Example, let's say I'm the owner of this prefix 240.6400::/32. Here is my prefix. I'm saying that I will deaggregate this up to a /36. Hence, I'm adding that under the max length attribute. And I'm nominating this AS 45192 to originate this in BGP. And then I sign this using my private key, right? And this is what we call a ROA. Right? So the first thing and the easiest thing anyone can do is please look at your BGP, create ROAs for all your routes. And like Awal mentioned, you can have multiple ROAs for the same prefix. Example, like I said, if you have a transit AS, you have 2, 3 access ASNs, you might be creating only an aggregate ROA for your transit AS, but for the more specific routes that you announce, you might be creating those more specific ROAs and nominating your access ASNs. So the prefix is the same, right? So you're allowed to have multiple ROAs for the same prefix, okay? But when you're creating your ROAs, just be careful. Again, look at this max length attribute, right? Please be careful when you use this max length attribute. People like Job Schneiders and others, there is an ongoing discussion there, this concept of a minimal ROA, right? Where instead of you being lazy and creating
/32 IPv6 up to /48 max length, which means even though you may not be announcing or using whole of the address space, somebody could announce those more specifics yet look valid, right? I could spoof your origin AS, and my spoofed, because I've spoofed your origin AS, all my hijacks would look valid, right? So please make sure you keep this in mind. And hence my request to everyone is make sure your rovers cover what you announce in BGP, right? Since 2000 and end of 2019, we have been tracking this rise of invalids. And hence you can see, right, when it comes to invalids due to max length, we tried to bring it down, right? Then our apricot in Melbourne happened. People were more aware. But weirdly, again, around mid last year, it has again picked up. Again, it's coming down. And again, this year, it's picking up. It seems to be this rise and fall of number of invalids out there on the internet. Not many of them are hijacked, right? Most of the invalids that we see are people have accidentally created them where you don't look at what you announce in BGP. So please be careful with that. The other thing that I mentioned earlier was this: if you have multi-ASNs, if your network has multi-ASNs, please understand your network, right? Please look at how you use those multi-AS networks. How are they interconnected? Is one, like the example I gave you earlier, transit AS and access AS? If that's the case, then make sure that you create rovers and nominate the right ASN, because you could end up with a case where you only have a rover for the transit AS, but you're originating routes from access AS, and that does not have a rover, then it will be seen as invalid out there when people receive your routes. Again, this invalid is because of mismatched origin AS. Again, similar trend. We try to do community awareness programs. We try to bring it down, but lately, again, we are seeing both IPv4 and V6 creeping up slowly. So please be careful, understand your network. And of course, thanks to that increase, we also are seeing an increase in invalid routes because the origin AS does not match, as well as the prefix length does not match. I've tried to analyze this rise of invalids in the blog post. So if you want to know more details, please have a read of that blog post. Now, that's the first part. You have created your rovers, great. Now, second part, as I showed you in the diagram earlier, second part is to deploy RPKI validators or relying parties. Like Awal mentioned earlier, I know there are more validators than what we have listed here, but these are the ones that we have tested, and hence why we only list them. There are a few others that we will test, verify, and then if we know it's stable enough, we will include them in our slides. Right validator, like Awal mentioned earlier, they have already made an announcement that they will deprecate this from July this year. So current stable version that we have tested, there are a couple of options here. There was a question earlier in Awal's talk. You're running Routinator, what are the options you have? You have two other options. Personally, I would prefer Spot, but again, it's your call, right? So please run your own validator, and there are quite a good number of options out there. And if you want help how to install it, either ask us for a training or please read this blog post that we wrote a couple of years ago on how to install validators. Now, when it comes to validators, installing a validator is one thing. You need to consider a few things here. The most important thing is the RTR session. So remember, I mentioned earlier that once your validator has validated all the rovers, it needs to feed that validated rover payload to a eBGP speaking router. It is done over this protocol called the RPKI to router protocol. And that's generally seen as the weakest link in this RPKI framework, right? So make sure that you run the validator within your own network or within your routing control. If that's the case, I have run validators in plain TCP. I haven't had issues. But if you're a bit paranoid, please, there are other secure transport options when it comes to the RTR session between your validator and your routers, SSH being the most common. Please talk to your vendors, look at your platform, talk to your vendors and tell them, hey, why don't I have this secure transport option for RTR? Right? The other thing to consider is when your validator feeds the validated rover payload to your router, that RTR session, when it fails, what happens is, when the session between your router and the validator fails, the rover entries that are already in the router's cache, they have a timer, right? As long as they don't time out, it's all good. But the moment the cache, the rover entries, the cache timers expire, then everything changes to not found when your RTR session goes down, right?
So please be careful, right? Hence, people recommend you to run at least 2 validators, right? For redundancy, right? Now, whether you want to run 2 validators of the same code, meaning 2 routinators or 2 forts, that is your choice. From experience, what we have seen is, because we also had that preference of maybe I should run 1 routinator and 1 fort, but during the deployathon in Melbourne, what we found out was we had this issue. Example, look at this. I'm trying to compare the validated row of payload of fort validator and routinator, right? As you can see, when I diff this, the validated row of payload, you can see the diff shows that fort has this ROA extra, which is not in routinator. Fort has this ROA, which is not in routinator. Hence, it's asking me to delete that from fort. But you also see that routinator has this ROA, which is missing in fort, and hence it's asking me to add that in fort. As you can see, right, if you could purely look at the word count, they all look like you have the same number of validated ROAs, right? But when you actually drill down, you can see that the ROAs don't necessarily match when I use different source codes, right? Or different validators. So please be careful in a production environment. Your choice of the validator is yours to make, but whether you want to run 2 different validators or 2 different codes, or whether you want to run the same code, I think that you need to do a bit more research and spend some time. So that's the second part, right? So you have created your ROAs, you have deployed your validators. Now you want to feed this to your routers. So you want to enable RPKI on your routers, right? Especially on your eBGP speaking routers, your border routers, your peering routers, your transit routers, right? Again, on this also, please know your platform. You have to know your platform. Example, if you have iOS XE, your ASR 1004s, 1001s, weirdly, it does not include invalid routes in its best path selection. The RFC doesn't say that. The RFC leaves it up to you, the administrator, to decide what to do, right? So please be careful, understand what your platform or vendor defaults look like, all right? Here is a look in iOS XR, how to enable RPKI. So under BGP RPKI server, give the IP address, mention the transport port. In this, I'm using plain TCP. You can specify the RTR port. Please be careful with 323, right? RFC says use port 323 for RTR, but the problem with 323 is what? It's a standard port, meaning you will have to enable it as a root, right? So be very careful. That's why you see that people generally configure it and make it a non-standard port so that I don't need a root access to do that. Here is an example of how to do it on iOS XE, and here is an example of how to enable it in Junos, all right? Once you have done that, as I discussed earlier, whenever you receive your BGP updates from your peers, it'll look at your row occasion, it starts tagging your routes as valid. If the prefix matches, length matches, and origin AS matches, it's valid. If the prefix length does not match or the origin AS does not match, then we mark it as invalid. And if I don't find a row, I mark it as not found. So what do you do with those validation states? Like Awal mentioned earlier, it depends. If I have downstream customers who don't want me to drop routes, maybe I just tag them and send it down. I'm using a standard BGP community to tag. Sometimes at IXPs, at route servers, some people may not appreciate you dropping the routes at the IX route server. So if they want to act on the state themselves, you just need to tag it and send it across to them. Or the other option is to go look at this old best practice, which was RFC 7115, where about 5 or 6 years ago, the recommendation was instead of dropping invalids, please play with your local preference values, where valid routes get the highest preference, then not found gets the mid preference, and invalid gets the lowest local preference, right? Which means you will prefer valid over not found over invalid. Or in the last couple of years, the industry is saying, hey, please drop invalids. Last I checked, about 2 days ago, IPv4, out of the 850,000 routes that we see in v4 BGP table, about 7,000 of those are invalids. In IPv6, close out of the 80-something thousand v6 routes we see in BGP, 2,000 of them are invalid. But when we say drop invalids, it doesn't mean you just blindly drop it, right? Please do some due diligence. Maybe profile your network and check if you have flows going towards any of these invalid destinations. Let's say you have a flow going towards this invalid destinations, but you have an alternate path, a backup path, which could be valid or not found to reach that destination. So if you see those alternate paths, go ahead, drop your invalid, right? But if you don't see an alternate path,
Maybe you need to pick up the phone, talk to those networks and say, hey, I see your routes is invalid. I'm planning to drop them 1 or 2 months from now. Can I help you fix it, right? A bit more human networking, a bit more helping each other before you actually start dropping the invalids, right? Is someone trying to signal something to me? Okay. So few operational considerations. Now, those are the 3 parts of implementation, right? Create your ROAs, deploy your validators, and then enable it on your routers, and then start acting on the validation stage, right? Few other operational considerations. Awal already discussed this, so not much of a worry here. Please make sure your border routers don't have a default route sitting there, right? If you have a default route, then what's the use of doing route origin validation? Because your default route would pretty much match anything, right? So be careful there, right? The consideration is lately we are receiving quite a bit of queries from our friends in the community saying, hey, Tashi, how will I do it in my VRFs? Our suggestions have been big without knowing the platform and what the platform allows you to do or what vendor box you're using. Please do your own research. Please do your own testing. Find out if you can enable RPKI in individual VRF instances, or at minimum, I feel every vendor platform should allow you to at least enable it in the global table, right? So please look at those before you actually start deploying, because only you know your network better and what how your network is built. So if you have VRFs there, please make sure you test them. The other consideration is, for some reason, if you can't act on the validation states right at the border, and for some reason, if you have to propagate your validation states back to the core of your network, where you need to propagate it to your IBGP peers, please be careful of vendor interops. In the past, about 3 years ago, a friend of ours from Bhutan told us about this problem where they had iOS XE as their border routers, all ASR 1004s, and they were propagating this validation states to their Juniper boxes, which were core routers. And to propagate this, because the RFC requires you to use BGP extended communities, opaque BGP extended communities, JunoOS could not interpret those opaque BGP communities, and it kept throwing this error for unknown INR. So please test all those vendor interops if you have multi-vendor network, right? If you have similar issues, the hack we suggested was either you act on the validation states right at the border so that you don't have to propagate the validation states back to the core of your network, or what you could do is, since the problem was with BGP extended communities, what we had suggested was, please tag it with the standard community, propagate to your IBGP peer, they would match that tag and then re-tag the validation states on that. Now, a few other developments last couple of years. First one is ROAs with AS0 as the origin AS. Remember that if you looked at the previous ROA, I nominated AS 45192, which is a non-zero AS number, right? So RFC 6483 and 7607 also have indicated that, hey, how about, because if you look at a ROA, what is a ROA? ROA is me as the owner of address space telling the world that me as the owner, I'm authorizing this network to announce this to the internet. It's a positive attestation, right? Whereas a ROA with AS0 is a negative attestation. What do I mean by that? It means if I have an address space, and let's say I'm not using majority of some portion of my address space, that address space, I can actually create a ROA and nominate AS0 as the origin AS, which is a signal to the rest of the world that, hey, I am the owner of this prefix, but I do not yet intend to route this in BGP. So it is me signaling to the world that this prefix, anything with AS0, is my signal to the world that I don't intend to route this prefix yet onto the internet. So if you do find this prefix being routed on the internet, please drop it, right? So that's the kind of signaling or message you pass to the rest of the internet when you create a ROA with AS0. And there are some practical use cases, right? Example at IXPs, the biggest problem is some of your IX members accidentally leaking your peering LAN prefixes to the internet, right? So IX operators, you could easily go ahead and now create a ROA for your peering LAN prefix and nominate and create that ROA with AS0, right? So even if somebody accidentally leaks it to the internet, when people, or if people are doing route origin validation, they will see this route being accidentally leaked by some of your members.
but they will also see a rover with AS0 and they'll say, aha, the owner of this route is saying this is not meant to be routed, so they'll drop those announcements. Right? A good thing about AS0 is, example, you have created AS0 for your prefix, you forget to delete it, but you again create a separate rover with a non-AS0 AS, right? When you're announcing it, then those rovers will always overwrite this AS0. So in terms of order of precedence, AS0 rover has the lowest precedence. Other non-zero AS rovers will have higher precedence. Okay, so meaning it can easily be overridden by rovers with a non-zero, non-AS0 origin AS. Okay, APNIC implemented this in the backend in November 2018. Right now, there is another AS0. Right now, this one. So this one is for the main RPKI. This is a part of the main RPKI trust anchor. Right now, this is a part of the standard, the RPKI frame. It's for people like you and me, owners of prefix, to create, to signal to the world that you are not yet routing this prefix. But there is this AS0 also, which was a community-driven one. So as you know, APNIC is a bottom-up approach, right, when it comes to policy development. So from the community, Aftab had proposed, our friend Aftab, and few others had submitted this proposal, proposal 132, whereby APNIC was directed to publish AS0 for all its undelegated and unassigned address space, right? The way it works is APNIC receives a big chunk of address space, and APNIC then delegates this or assigns this to networks in Asia Pacific. But APNIC does not assign the whole address space in day one, right? So there are still chunks of address space that haven't been delegated or assigned yet. So this Prop 132 had directed APNIC to create a AS0 rover for this undelegated address space, right? This is not a new idea, honestly. If you look at RF 6491, in the early days of RPKI, there was also this push to direct IANA to create AS0 rover for all the special use address space, the reserved address space, and the unallocated IANA address spaces. So this is definitely not a new idea, right? This idea was always there. So APNIC implemented this some late last year, and APNIC did the smart thing by using a separate trust anchor locator for this. This Prop 132 based AS0 rover that APNIC creates for its undelegated and unassigned address space is very different to this one. This one, the trust anchor is separate, and this one, it uses its own trust anchor, which means what? Which means it's an opt-in service. What do I mean by that? As you can see, for this one, the main RPKI, the talls are already included in all the validators, right? APNIC tall is included in most of the validators that are out there, right? Wherein, so if people are new to it, people may not even know it, that the trust tall is already included. But this AS0, which is for APNIC's undelegated space, the reason APNIC decided to use a separate tall for trust anchor locator for this was, which means you have to manually pull that trust anchor locator in your validator. So it's an opt-in service, right? You have to make the call yourself. It doesn't come by default. And I really like the process. I borrowed this from GGM's webinar. The process is, it's very fast to remove, meaning out of that undelegated address space, whenever something gets delegated, that particular prefix or address space is quickly removed from this AS0 row within 5 minutes. But where you have undelegated or reclaimed address space, then there's no urgency in adding it to the AS0 row. So please try and understand the difference between this AS0 for undelegated address space, which uses a separate trust anchor locator. This is totally different to the main RPKI AS0, which you and me can create. Okay. Please think of this. Actually, if I go back, please think of this one as, remember, we all pull Bogan feeds from like the Team Khmer's Bogan route feed, right? The Bogan route server feed that we collect. So we anyway get Bogan feeds, and then we null route that Bogan feed so that we can filter Bogans in our net. So this AS0 that APNIC creates for its undelegated address space is actually similar to the full Bogan feed that you get from Team Khmer. Okay. So one way of using this would be, yes, you might be receiving a Team Khmer Bogan route feed,
You could be then using this AS0 to compare and check whether Tim Kammer's Bogan route feed is complete or not, right? A practical use case. Now, in summary, what should we all do? We have looked at Thailand status. Thailand status is not good, but not bad either. But what's sad is about 75% of Thailand's routes still don't have a valid ROA. So please, at minimum, let us try to do this. Do a minimum BGP operations and security hygiene. Tons of recommendations in RFC 7454 and also RFC 8212. What is RFC 8212? BGP by default is a very permissive protocol, right? All the route leaks that we see day in, day out there on the internet is because BGP is a very permissive protocol. So RFC 8212 is proposing to change this behavior, default behavior, from being permissive to a default reject. What it says is, unless there is an explicit inbound or outbound filter applied, BGP should not accept routes if there is no inbound filter. BGP should not announce routes to its peers if there is no explicit outbound filter. That's what RFC 8212 does. Please filter your customers. Please filter your peers. Make sure you have prefix filters. Make sure you have a limit to those prefixes, right? You saw in this latest Vodafone India hijack, 30,000 routes. Maybe normally I learn only about 600 routes from that neighbor. All of a sudden, when it reaches 30,000 routes, if I have a prefix limit, at least it will catch that. Please create AS path filters. Please apply AS path limit. The internet is about 5 or 7 AS hop deep, according to Jeff Houston's research. So why do you accept those 100 AS path prepended routes? It's very expensive. I not only need to store the route, I also need to save the attributes of that route. So, which means I need a bit more expensive router because somebody does those stupid things, right? So I can filter those out. Please look up your IRR objects, your route objects, your route 6 objects, your AS set objects before you actually bring up a peering session with someone. Somebody wants to peer with you, do your legitimacy of address check. Make sure there exists route objects. Make sure there exists route 6 objects. If they have downstream customers, make sure the AS set objects are all up to date, right? And then filter. So filter your upstreams. It's very difficult to do that. Other than Bogans, you don't allow Bogans. You have to pretty much accept everyone, right? Filter your upstreams. And like I mentioned earlier, please adopt the RPKF framework. Create ROAs for your resources, deploy validators, and then please filter your inbound routes against those ROAs, which is what we call route origin validation, right? And in the last 4 or 5 years, there have been really good industry initiatives like the MANRIS, mutually agreed norms for routing security. Please be a part of that. Right? That's my talk. Thank you so much. Sorry if I am a bit scattered today, but thanks once again. Yes, thank you, Tashi. I think we have the question from audience. So I will speak out. Okay. Suppose I have single AS number and /72 prefix, but I am currently myself using only one, 24. Yeah. If I want to protect all of my assets, I have to register board /22 and that one /34. What the technique you recommend? Yeah, this is an interesting question, right? But before I even give you any random advice, after this talk, please touch base offline. I would first like to understand your network, how you are connected to your upstreams. But assuming you have a /22, but you're announcing only one, you're using only one /24. Generally, if you're multi-homing, then I would suggest you please announce your aggregate /22 also along with your 24. But if you have only one path out to the internet, then just announcing the /24 also works. So that's on the BGP part. But when it comes to the ROA part, first let's take only one path out, one path into your network. So if you're announcing just the /24, you can create ROA only for that 24. And for the remaining, so how many 24s in one /22? You have about 4 /24s in that one /22. For the remaining /24s, you can either opt to create a 0 ROA for the other 3 /24s, or you just create one ROA for that one /24. But the other /24s will be seen as not found. But if you want to make sure that people are not able to hijack that, then my suggestion would be maybe create ROA for that one /24 that you're already announcing. And for the other 3 /24s, maybe nominate AS0 as your origin AS because you're not yet routing them to the internet, so that people, your AS0 is a signal to the people, to the global internet that, hey, I'm not yet routing this 3 /24. So you have a couple of options there.
I hope that answers your question. Aha, Dave has already indicated, hopefully Tashi will talk about ASU, that will answer your question. Yep. So Thank next you, question. Tashi. Yep. Okay, only that question, right? Okay, I think that's. Thank you so much. Thank you very much, Tashi, for your insight. And I hope with the working of ThaiNOG group, we try to catch those who invalid and will make a better improvement. Thank you. Definitely, thank you. And I plan to reach out to Nan and our friends from ThaiNOG to see if we can give a push. At least by next ThaiNOG, we need to reach all 90%, maybe all valid, 100% valid. So Nan, I'll reach out to you I hope offline. so. Okay, thank you so Thank you, much. Tashi. Thank you so much. Thank you. So let's move to our last speaker in this morning session. I would like to introduce Kun Kittisak Jirawattanakul, who will talk on CERT and CSIRT สำคัญอย่างไรในทุกองค์กรควรมีนะครับ So let's start. We cannot hear you. Could you unmute? I cannot hear you.ยังไม่ได้ยินครับผม Could you try to reconnect the session? So could you rejoin the session?รอสักครู่นะครับกำลังแก้ปัญหาเรื่องระบบเสียงนะครับ Hang on there, we are trying to solve these difficulties. Thank you. He is coming.ไอคอนอันมิวแล้วแต่ยังไม่ได้ยินเสียงนะครับเป็นปิดซะ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ โอเคแล้วครับ ได้ยินไหมครับได้ยินแล้วใช่ไหมครับอ๋อ ครับผม ขออภัยครับ ไม่เป็นไรครับ เซตผิดนะครับขออนุญาตแชร์สไลด์แป๊บนึงนะครับ ครับผม สไลด์ขึ้นโอเคครับ งั้นเดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงเลยครับคุณนัทเหมือนจะต้องพูดใกล้
ฮัลโหลครับตอนนี้ได้ยินครับได้ยินแล้วนะครับโอเคโอเค อ่ะ ครับเริ่มได้ ก็ เลยครับ ครับก็ขออภัยครับที่มีขัดข้องนิดหน่อยฮะเรื่องของการเรื่องของเสียงนะครับก็ครับก็กันนี้ก็ดีใจครับที่มีโอกาสได้มาแชร์ให้กับกลุ่ม ThaiNOG นะครับก็นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มีโอกาสได้มาแชร์นะครับวันนี้ก็เลยผมก็เลยหยิบเรื่องของ Search นะครับมาอธิบายให้ฟังแล้วมันคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรเนื่องจากว่าในพรบไซเบอร์เองนะครับก็มีการเรื่องของ Search นะครับ Sector Search คืออะไรนะครับ National Search คืออะไรนะครับพวกนี้ก็มันจะเป็นคำที่เราเองผู้เป็นที่เป็นผู้ให้บริการเองก็ดีนะครับหรือว่าเป็นหน่วยงานต่างๆเองก็ดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็น CAI หรือว่าเป็นหน่วยงานที่เป็นด้านเทคโนโลยีคอมพานีหรือว่าprovider ต่างๆเองก็ต้องอาจจะต้องมีการคิดถึงเรื่องของการตั้งทีมที่เป็น Incident Response Team หรือว่าทีม C-Search นะครับก็วันนี้ครับก็จะมีการจะมาเล่าให้ฟังนะครับครับผมชื่อกิติศักดิ์จิระวรรณกูลนะครับชื่อโน้ตก็เดี๋ยวไซต์นี้เดี๋ยวผมแชร์ไว้นะครับแล้วก็สามารถที่จะคอนแทคได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็มีอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนกันก็ยินดีนะครับตอนนี้สไลด์เปลี่ยนหน้าไหมครับตอนนี้โอเคครับผมโอเคครับก็นะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวนะสักครู่ครับเหมือนได้ยินเสียงกระพริบเหมือนกับคอนเนคเตอร์เข้าออกยังไงครับตอนนี้เสียงเงียบไปแล้วครับขอบคุณครับครับได้ครับโอเคตอนนี้เสียงมานะครับภาพมาแล้วนะครับโอเคได้ยินเสียงแล้วนะครับได้ยินครับโอเคโอเคครับตอนนี้เห็นสไลด์แต่ก็ยังไม่ใช่ present mode ครับตอนนี้สไลด์มานะครับก็ขออภัยนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ผมตอนนี้ก็ทำงานก็ยังก็ถือว่ายังเป็นฟรีแลนซ์อยู่นะครับก็ยังไม่ได้เริ่มงานนะครับซึ่งในอาทิตย์หน้านะครับก็จะเริ่มงานที่ใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าไปที่ไหนแต่ว่าในที่นี้ก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้จะไปที่อยู่ KBTG นะครับก็คือที่กสิกรBusiness Technology Group นะครับซึ่งจะเริ่มอาทิตย์หน้านะครับตำแหน่งที่ไปทำก็คือเรื่องของ Incident Response เหมือนกันนะครับซึ่งที่ผ่านมาประสบการณ์นะครับก็คือดูเรื่องของไทยเซิร์ชนะครับแล้วก็ Government Search แล้วก็ Bank Search นะครับ TB Search นะครับแล้วก็มีประสบการณ์เรื่องของ Search เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับเหมือนสัญญาณกระพริบไหมฮะตอนนี้สไลด์อยู่หน้าเดิมนี่สไลด์นี้สไลด์ presentation หรือเปล่าหรือว่าเป็นหน้าครับตอนนี้ยังไม่ขึ้นอะไรสักครู่นะครับผมว่าเครื่องผมแปลกๆจะใช้หน้านี้ก็ได้ครับตอนนี้เป็นหน้าปกติครับยังไม่ใช่หน้า presentation mode คือเครื่องผมมันกระตุกมากเลยครับเดี๋ยวขออภัยจริงๆไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับงั้นอาจจะใช้โหมดนี้ก็ได้ครับลองเปลี่ยนสไลด์โดยที่ไม่ต้อง presenter ก็ได้ครับได้ครับโอเคอันนี้ยังพอเห็นอยู่ครับ
ครับลองเลื่อนสไลด์ตอนนี้เห็นเป็น agenda ครับโอเคก็ agenda ก็ครับก็คงพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย cyber threat เราเนี่ยก็เราจะเห็นว่ามันมีภัยคุกคามมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ malware นะครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อปี2 ปีก่อนก็คงได้ยินข่าวเนาะก็คือเรื่องของmalware ที่ransomware ที่โจมตีหน่วยงานนะพลังงานของประเทศไทยก็ตามหรือว่าหน่วยงานที่เป็นสาธารณสุขของประเทศไทยก็ตามนะครับก็มีข่าวพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับในปัจจุบันแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่า malware เองก็ตามเนี่ยมันก็แพร่กระจายนะครับโดยไม่ได้สนใจว่าจะต้องเป็นบริษัทที่เป็นคอมพานีที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าเป็น provider นะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าทุกสาขานะครับทุกที่เป็นอินดัสทรีเนี่ยก็มีผลกับเรื่องของ malware หมดเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าการใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมากขึ้นนะครับเรื่องของ data breach นะครับก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะปี2 ปี3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วง3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเคสที่มีข้อ data breach เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น breach จากหน่วยงานเองนะครับหรือว่า breach จากthird party นะครับซึ่งตอนที่ผมทำงานอยู่ที่บริษัทเองก็มีข่าวนะครับที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลของลูกค้านะครับก็มีการรั่วไหลออกมาซึ่งในหลายเคสเองก็ตามเนี่ยก็จะไม่ได้เกิดจากธนาคารนะจะเป็นเกิดจาก third party นะครับเพราะตรงนี้จะเห็นว่าไม่ใช่แค่คนเดียวละที่จะต้องมีการป้องกันนะครับแต่ว่าต้องมีการป้องกันนะครับหรือว่ามีการช่วยเหลือกันเนี่ยprotection เนี่ยตรงนี้จะต้องเป็นทุกคนละนะครับไม่ว่าจะเป็น user เองก็ตามหรือว่าเป็นหน่วยงานก็ตามนะครับเรื่องของ DDoS นะครับคนที่เป็น provider เองก็คงจะเคยเห็นนะครับที่ว่ามีเคสของ DDoS ค่อนข้างเยอะนะครับมีการโจมตีนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีอย่างเดียวหรือว่ามีการขู่ก่อนแล้วโจมตีนะครับเรื่องของ web defacement นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่า web defacement เองก็ยังมีบ้างนะครับแต่ว่าถามว่าจะดังเหมือนแต่ก่อนไหมคือถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก10 ปีก่อนเนี่ยคิด web defacement ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากขึ้นนะครับเราใช้คามากขึ้นเราใช้ในการโฆษณานะครับมากมีเว็บไซต์เนี่ยเพราะฉะนั้นเว็บก็คงไม่ได้ดังเหมือนเยอะแยะอันนี้ไม่ได้ยินเสียงนะครับจะรบกวนพี่นนท์ลองขยับไมค์สักนิดนึงนะครับโอเคครับมาแล้วครับโอเคก็นะครับก็เรื่องของฟิชชิงเนี่ยครับก็จะเห็นว่าแนวโน้มมันก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะเพราะสมัยก่อนเนี่ยเป็นเรื่องของอีเมลเป็นหลักนะครับแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า SMS phishing นะครับก็ในเมืองไทยก็จะเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้ว SMS เนี่ยไม่ได้มาเพิ่งมาเมื่อปีที่แล้วนะแต่ว่ามากันสักพักใหญ่ๆแล้วนะหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งจะมาฮอตฮิตกันนะครับในช่วงหลังมาเนี่ยก็เนื่องจากว่ามีคนใช้งานมือถือมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการเข้าถึงเว็บไซต์เนี่ยจากมือถือเนี่ยเข้าอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับมากขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับก็ทำให้โจรเนี่ยเขาก็เปลี่ยนแนวโน้มไปเป็นเรื่องของฟิชชิงบนผ่าน SMS นะครับเรื่องของพวกสแกนเรื่องของพวกการพยายามในการโจมตีนะครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งในจุดที่ Cyber Threat เนี่ยในปัจจุบันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เรื่องของ content related นะครับก็คือเรื่องของพวกเนื้อหาต่างๆนะครับเรื่องของการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเองก็ตามนะหรือว่ามีคอนเทนต์อะไรที่อาจจะเป็นปลอดภัยต่อความมั่นคงนะครับซึ่งนะครับในองค์กรเราเองก็คงจะเคยเห็นภาพลักษณะนี้คือว่าลักษณะทีมที่เป็น IT นะครับกับทีมที่เป็น IT Security เนี่ยก็มักจะโดนเขาเรียกว่าเหมือนกับโดนแบ่งออกจากนะครับทีมอื่นๆในองค์กรนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทีม IT เรามักจะโดนบอกว่าเป็นหน่วยงานที่ใช้แต่เงินนะครับไม่ค่อยได้สร้างผลกำไรให้กับองค์กรนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นองค์กรที่เป็นเรื่องของคนที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ provider ต่างๆหรือว่าคนที่ทำเรื่องของ tech company ต่างๆเองก็จะเห็นว่าเรื่องของ IT ก็มีส่วนสำคัญอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอเรามองถึงหน่วยงานราชการหรือว่าหน่วยงานที่เป็นบริษัททั่วๆไปนะครับก็จะมองเรื่องของ IT เรื่องของ IT security เนี่ยเป็นหน่วยงานที่เหมือนกับว่าไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้นะครับแต่นะครับในภาพในปัจจุบันเนี่ยจริงๆที่อยากจะให้เห็นนะครับว่าในอนาคตแล้วเนี่ยจริงๆเรื่องของ security นะครับจะต้องเป็นส่วนหนึ่ง
ในทุกๆมิติภายในองค์กรนะครับซึ่งสิ่งที่เราต้องคุยกันภายในองค์กรนะครับไม่ว่าจะมีเรื่องของความเสี่ยงขององค์กรเรื่องของการตั้ง security team นะครับที่เป็นเรื่องของ CSIRT นะครับ CSIRT นี้ย่อมาจาก Computer Security Incident Response Team นะครับเวลาเกิดเหตุขึ้นนะฮะคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับจะไม่ใช่คนที่เป็นทีม IT กับทีม Security อย่างเดียวแล้วนะครับในปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่มีหน้าที่ทั้งเขาเรียกทั้งองค์กรนะครับจะเป็นตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆในองค์กรเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับในการตั้งสิ่งที่เรียกว่า CSIRT นะครับหรือว่า Computer Security Incident Response Team นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าภายในองค์กรเราก็ต้องมีการคุยในเรื่องของความเสี่ยงขององค์กรนะครับจากภาพนี้ครับก็จะเห็นเลยครับว่าในองค์กรเราเองเนี่ยก็มีทรัพย์สินนะครับมีค่าเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลเรื่องของ process เรื่องของข้อมูลลูกค้าเรื่องข้อมูลพนักงานนะครับเรื่องของprocess ต่างๆเรื่องของชื่อเสียงนะครับเรื่องของ infrastructure เรื่องของข้อมูลต่างๆภายในนะครับรวมไปถึงเรื่องของชีวิตและก็เรื่องของสุขภาพของพนักงานด้วยนะครับในส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนสิ่งที่เรียกว่าเป็นทรัพย์สินนะครับเป็น asset ขององค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป็น physical entity หรือว่าเป็นเรื่องของทาง IT ด้วยก็ตามนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้ครับเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต้องมีเรื่องของ security นะครับซึ่ง security เองเนี่ยมันก็จะมีหลายๆมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมิติของการทำ risk management เรื่องของการทำ crisis นะครับเรื่องของการทำ physical security นะครับเรื่องของการทำเรื่องของ information security ก็ตามนะครับแน่นอนครับว่าเรื่องของ security เองเนี่ยก็จะมีเรื่องของ framework นะครับเข้ามาอธิบายนะครับซึ่งในเฟรมเวิร์กเองเนี่ยนะครับหลายๆคนก็คงเคยเห็นนะครับใครศึกษาเรื่องของ security เองก็คงผ่านตามาบ้างนะเรื่องของ CIA นะครับเรื่องของเฟรมเวิร์กเนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งนะครับที่ทำให้เราเข้าใจนะครับแล้วก็เหมือนเป็นไกด์เรานะครับเป็นไกด์ให้เราเนี่ยทำพัฒนาด้าน security ภายในองค์กรเราได้อย่างเป็นรูปแบบนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าของ framework เองเนี่ยก็จะเน้นเป็นเรื่องของการทำให้เกิดนะครับCIA นะครับก็คือเรื่องของ confidentiality integrity แล้วก็ availability นะครับซึ่งลงดีเทลนี้ผมคงไม่ขอไม่ลงดีเทลแล้วกันนะครับแต่ว่าก็จะให้เห็นครับว่าเรื่องของ framework เนี่ยมันมีการพูดถึงเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับเรื่องของการประเมิน risk ประเมินความเสี่ยงนะครับซึ่งประเมินความเสี่ยงเองเนี่ยก็มีการตั้งแต่ประเมินเรื่องของasset นะครับว่าทรัพย์สินเรามีอะไรนะครับซึ่งหน้าสไลด์หน้าสักครู่เนี่ยครับ 2-3 หน้าก่อนเนี่ยก็ได้ยกตัวอย่างasset ให้แล้วนะครับซึ่งนะครับพอเรา asset เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ทำอันตราย asset ของเราก็คือเรื่องของตัว threat นะครับก็คือเรื่องภัยคุกคามนะครับซึ่งภัยคุกคามเองเนี่ยก็มีผลนะครับเกิดจากเรื่องของ vulnerability นะครับก็คือเรื่องของช่องโหว่ต่างๆนะครับซึ่งเนี่ยครับสิ่งเหล่านี้ก็จะประเมินออกมาเป็นความเสี่ยงนะครับหลังจากที่ได้ความเสี่ยงมาเราก็ต้องมีการคิดต่อว่าเราจะจัดการนะครับ counter measure หรือว่า mitigate ความเสี่ยงเหล่านี้อย่างไรนะครับเรื่องของ framework เองก็มีการพูดถึงเรื่องของ people process technology นะครับซึ่งอาจจะเป็นคำที่ผมค่อนข้างอิงหลักเลยนะครับเรื่องของการพัฒนาด้านคนด้าน process และด้าน technology ต้องพัฒนาควบคู่ทั้ง3ด้านนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังเรื่องของการตั้ง CSIRT นะครับแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของ people process technology นะครับแล้วก็เรื่องของเฟรมเวิร์กตัวหนึ่งนะที่ทาง Cyber Security เองมีการเอามาใช้กันเยอะมากนะครับเรื่องของ NIST Framework นะครับซึ่ง NIST Framework เองเนี่ยฮะก็มีเขาเรียกมีอยู่นะครับ5 ด้านนะครับตั้งแต่ Identify Protect detect response นะครับแล้วก็ recovery นะครับก็ในส่วนที่เป็นเรื่องของจริงๆมันตั้งแต่ identify เนาะก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าเรามีความเสี่ยงอะไรหรือมีปัญหายังไงนะครับจากนั้นมีการเตรียมการป้องกันนะครับเรื่องของ asset control เรื่องของ data security เรื่องของการป้องกันต่างๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยป้องกันเสร็จแล้วก็มีการตรวจสอบเฝ้าระวังนะครับก็คือ detect พอเราเจอเสร็จปุ๊บเราก็ต้อง response นะครับกลับแล้วก็มีการกู้คืนระบบกลับมานะครับซึ่งในตัวที่เป็นตัว response นะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เรื่องของ cyber security ที่เป็นเรื่องของ response เนี่ยจะมาอยู่ในส่วนนี้เป็นหลักนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะเรื่องของ security framework ตรงนี้ครับก็อยากให้ท่านผู้ฟังนะครับก็เหมือนศึกษานะครับแล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นแบบแผนในการพัฒนานะครับ security ภายในองค์กรนะครับซึ่งวันนี้ผมจะโฟกัสไปที่เรื่องของ response นะครับแน่นอนครับว่าทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าเราลงทุนใน security มากแค่ไหนก็ตามนะครับซึ่งเราก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าเราจะปลอดภัยมากนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ามันมีโอกาสนะครับมีโอกาสมากมายเลยนะครับที่จะเกิดปัญหานะครับเนื่องจากว่าคนเรานะครับเราในองค์กรทุกองค์กรมี firewall ทุกองค์กรมีระบบ protection ต่างๆนะครับมีระบบ security ต่างๆแต่คำถามคือมันไม่มีใครการันตีได้ครับว่าสิ่งเหล่านี้เราจะไม่ถูกแฮกเกอร์โจมตีนะครับอย่างไรก็ตามนะฮะสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าเราเองต้องคิดต่อครับว่าถ้าเราถูกโจมตีแล้วล่ะ
เราควรจะต้องตั้ง assumption ว่าถ้าเราถูกโจมตีแล้วเราจะมีการป้องกันนะครับหรือว่ามีการแก้ไขนะครับหรือว่าตอบสนองกับเหตุการณ์เหล่านั้นอย่างไรนะครับนี่คือเป็นที่ไปที่มาว่าจะทำอย่างไรนะครับในเมื่อถ้าถูกโจมตีนะครับซึ่งจริงๆจะมีคำหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินมานะครับก็คือเรื่องของคำว่า cyber resilience นะครับซึ่งในคลาสนี้เนี่ยในวันนี้ผมไม่ได้หยิบมาพูดนะแต่ว่าถ้าเราจะไปต่อยอดนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของ cyber resilience ได้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องของการทำ incident response นะครับ incident เนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่เราไม่ได้แผนมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์โจมตีเราไม่มีการเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับแน่นอนครับถ้าเรามีการเตรียมตัวว่าอย่างเช่นทุกๆวัน8 โมงเช้าจะมีการถูกโจมตีขึ้นอะไรเงี้ยมันก็คงจะแปลกๆนิดนึงนะฮะว่ามันเป็นการสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้นะครับเราต้องมีการสร้างผลกระทบนะครับกับองค์กรนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องของการประเมินนะครับเรื่องของการประเมินวัดผลนะครับเรื่องของการทำ responsibility เป็นอย่างไรนะครับเรื่องของกฎหมายเองก็ตามนะครับแล้วก็เป้าหมายหลักๆของการทำ response ก็คือเพื่อที่จะนะครับแก้ปัญหานะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำเดิมขึ้นอีกในองค์กรนะครับซึ่งแน่นอนครับว่า3คำเนี่ยจะมีเคยมีคำที่เป็น2คำใหญ่ๆที่วันนี้ผมหยิบยกมาพูดเรื่องของคำว่า search แล้วก็ search นะครับจริงๆ2คำเนี้ยหลายๆเอกสารแล้วกันเนาะผมมองว่าเป็นผมอ่านหนังสือหลายเล่มเนี่ย2คำนี้จริงๆแล้วเนี่ยบางเล่มนะครับก็จะบอกว่า2คำนี้เหมือนกันเลยนิยามเหมือนกันเลยเนี่ยเหมือนกันเลยแต่ว่าการนำไปใช้แตกต่างกันนะครับก็คือว่าการจะใช้ search ได้คุณจะต้องขออนุญาตในการใช้ขอเทรดมาร์กจากทางคาร์เนกี้เมลอนก่อนนะครับซึ่ง CC ที่เป็นพูดเป็นคนเหมือนเทรดมาร์กเป็นเจ้าของเทรดมาร์กคำนี้คำว่า search นะครับรวมไปถึงเรื่องของคำว่า search เนี่ยใครใช้ก็ได้นะครับก็คือใครอยากจะตั้ง search team ขององค์กรเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในหลายๆหนังสือหลายเล่มเนาะก็จะมีเหมือนกันจะบอกว่ามันเหมือนกันนะครับแต่ว่าบางแหล่งนะครับก็ที่ผมอ้างอิงมาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับว่าคำว่า search เนี่ยตัว search เนี่ยจะเป็นทีมที่จะคอยประสานงานนะครับเป็นหลักนะส่วนที่เป็น C search ก็คือตัวCSART เนี่ย C search เนี่ยจะเป็นทีมที่เหมือนเข้าไปแก้ปัญหานะครับเข้าไปอยู่หน้างานเข้าไปเหมือนกับเป็น hand on นะครับเป็นลงมือปฏิบัตินะครับซึ่งในนิยามที่ผมจะพูดต่อไปผมจะอ้างอิงในลักษณะนี้นะครับเพื่อจะให้เห็นว่ามันมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าใครจะเอาไปใช้นะครับในหน่วยงานไหนใช้เนี่ยจะเลือกใช้คำไหนเนี่ยนี่แล้วแต่แล้วก็ถ้าใครจะเลือกใช้คำว่า search เองก็ต้องมีคนการขออนุญาตด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับอีกคำหนึ่งที่จะโผล่ขึ้นมาเรื่องของคำว่า SOC นะครับจริงๆคำว่า SOC เนี่ยต้องบอกก่อนคำว่า search search ไม่เท่ากับ SOC นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหลายๆครั้งที่ผมทำงานใน search เนี่ยผมมักจะได้คำถามนะครับว่าsearch จะเป็นต้องมี SOC ไหมSOC เองต้องเป็น search ไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นคำถามหนึ่งที่คนที่เป็นเวนเดอร์แล้วกันนะครับมองว่าเวนเดอร์ที่มักจะชอบถามนะครับแล้วก็สังเกตดูหลายครั้งเลยครับถ้าเรามีการตั้งหน่วยงานที่เป็น search นะครับจะมีเวนเดอร์ส่วนใหญ่ก็จะมีคำถามว่าเขาขาย SOC ได้ไหมนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อยากจะอธิบายให้ฟังว่าคำเนี้ยมันเป็นสิ่งที่อยากให้เราเข้าใจก่อนนะครับแต่ว่านะครับว่า2คำเนี้ย3คำเนี้ยมันไม่เท่ากันนะครับคำว่า search SOC แล้วก็ C search แตกต่างกันอย่างไรนะครับก็คือ search เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วเนาะก็จะเป็นทีมที่จะคอยประสานงานนะครับแล้วก็มองในภาพรวมนะครับแล้วก็มีการแจ้งเรื่องของ Threat Intelligence ต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าทีม SOC เนี่ยจะเป็นทีมที่ทำหน้าที่ในการมอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์เสร็จปุ๊บเจอเคสปุ๊บนะครับจะส่งต่อให้ทีม Incident Response Team เนี่ยเข้าไปจัดการนะครับอันนี้ก็จะเป็นการประสานงานร่วมกันระหว่าง3คำนี้นะครับถามว่า SOC เองจำเป็นไหมต้องเป็น search นะครับส่วนใหญ่ก็คือถ้าเรามอนิเตอร์อย่างเดียวแล้วเราไม่มีการแก้ปัญหานะครับมันก็จะแปลกๆนิดนึงก็เหมือนเรามีรปภที่เราไม่ได้มีการช่วยเหลือลูกบ้านเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการมี SOC เองอาจจะต้องมีการฟังก์ชันของ search เข้าไปช่วย C search เข้าไปช่วยด้วยนะครับซึ่งเราอาจจะได้ข้อมูลจาก search นะครับในการที่จะช่วยในการป้องกันนะครับจะเป็น3คำนะครับที่จะทำงานร่วมกันนะครับถามว่า SOC จำเป็นต้องมี search ไหมผมว่าควรจะต้องมีนะแต่กลายเป็น search หรือเป็น C search เองจะไปต้องเป็น SOC ไหมนะครับก็อาจจะถ้ามีก็ดีแต่ถ้าไม่มีก็หาวิธีการอื่นในการมอนิเตอร์แล้วเอาแทนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับเรื่องของ C search เองเนี่ยครับก็ถ้าใครอยากจะตั้งหน่วยงานไหนอยากจะตั้งเองนะครับก็เป็นจริงถามว่าการตั้งเนี่ยไม่ได้ยากหรอกนะครับมันก็เหมือนเป็นการตั้ง security team นั่นแหละที่ต้องมีการกำหนดว่าองค์กรเราจะเป็นแบบไหนนะครับทำอะไรบ้างนะครับเป็นการกำหนด mission statement นะครับว่าเราทำอะไรนะครับกลุ่มลูกค้าเราคือใครนะครับเราจะป้องกันใครป้องกันลูกค้าป้องกัน
ผู้ให้บริการคนอื่นหรือว่าป้องกันuser เลยอันนี้ก็แล้วแต่เราจะสโคปนะครับส่วนตัวอย่างที่เป็นที่ผมทำของทาง Bank Search เนี่ยก็เราก็บอกเลยลูกconstituency หลักของเราก็คือกลุ่มธนาคารสมาชิกนะครับแล้วก็กลุ่ม constituency รองก็คือเรื่องของประชาชนที่เป็นลูกค้าของธนาคารนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะต้องคิดถึงตรงนี้ด้วยนะครับเรื่องของCISO position นะครับก็คือว่าในองค์กรเราเนี่ยเราจะวางทีมเนี้ยอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ใต้ทีม security ไหมหรือเป็นทีมที่แยกอิสระออกมาเลยเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่องค์กรนะครับแต่ว่าโดยไม่มี practice หลาย practice เนาะว่าบางองค์กรก็บอกเฮ้ยบางไว้อยู่ใต้ IT เพราะว่าทางร่วมกับ IT ได้ง่ายนะครับแต่บางองค์กรบอกว่าเฮ้ยทีม CISO ต้องแยกออกมาเพราะว่าอะไรเพราะต้องประสานงานกับทีมข้างนอกมากขึ้นก็อาจจะต้องมีทีมที่เขาเรียกเป็น virtual team ก็ได้นะครับในการที่จะ coordinate ร่วมกับทีมอื่นดีๆนะครับอันนี้ก็เป็นแล้วแต่โมเดลที่มีการเลือกใช้นะครับซึ่งในเอกสารเนี่ยจริงๆวันนี้ผมไม่ได้เตรียมมาพูดแต่ว่าก็อยากให้เห็นนะครับว่ามีโมเดลหลายๆโมเดลนะครับซึ่งถ้าเผื่อในอนาคตถ้ามีองค์กรไหนอยากตั้งทีม security research team นี้ก็อาจจะมาปรึกษากันได้ครับพูดคุยกันได้ครับแลกเปลี่ยนกันได้ครับยินดีให้คำแนะนำนะครับซึ่งครับก็ประเภทของ research team จริงๆมันมีหลายประเภทนะครับประเภทก็มันขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่ทำกลุ่มโฟกัสแล้วก็ capability ที่เราสามารถทำได้นะครับตัวอย่างเช่นนะครับในอย่างประเทศไทยก็อาจจะมี national research นะครับในประเทศต่างๆประเทศมาเลประเทศสิงคโปร์ประเทศออสเตรเลียก็จะมีเสิร์ชของประเทศนั้นๆนะครับซึ่งประเทศไทยเองก็มีไทยเสิร์ชนะครับซึ่งเดี๋ยวในอนาคตมีการโอนภารกิจไปที่สกมชนะหรือว่า NCSA ของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการ national search ขึ้นมานะครับ sector based search นะครับก็จะเป็นเสิร์ชภายใต้กลุ่มเซกเตอร์ต่างๆนะครับซึ่งในประเทศไทยเองเนี่ยตามกฎหมายพรบไซเบอร์นี่ที่ประกาศไว้นะฮะก็คือมี8เซกเตอร์นะครับแบบ CCI ต้องมี sector based search นะครับว่าจะเป็นด้าน finance นะครับด้านhealthcare นะครับด้านเรื่องของเทเลคอมนะครับเทเลคอมเองก็มีแล้วนะครับฝั่ง financial sector ก็มีทั้ง bank search แล้วก็มีเรื่องของcapital market ก็คือของฝั่งตลาดทุนนะครับฝั่งประกันก็มีนะครับเรื่องของ vendor research นะครับก็จะเป็นresearch ที่เป็นของvendor นั้นๆนะครับซึ่งเขาจะดูแล product ตัวเขาเองหาช่องโหว่ของ product ตัวเขาเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นบริการของภายในvendor เจ้านั้นๆนะครับเรื่องของnetwork content provider team นะครับนี่ก็จะเป็นทีม research ที่เป็นเหมือนกับดูเรื่องของ network เรื่องของ content นะครับ provider team นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นresearch ภายในองค์กรนะครับนี่ก็จะเป็นกลุ่มองค์กรนะครับที่อย่างเช่นบริษัท A นะครับต้องการสร้าง research ภายในองค์กรนะครับก็จะเป็นทีมที่คอยmonitor คอย response กับเคสที่เกิดขึ้นกับองค์กรนั้นๆอย่างเช่นผมบริษัท A นะครับผมถูกโจมตีนะครับถูก malware โจมตีเนี่ยทีม research ขององค์กรนั้นของบริษัท A ก็ต้องมีการแก้ไขปัญหานะครับนี่ก็จะเป็นเรื่องของประเภทที่เป็นเรื่องของ research ภายในองค์กรนะครับแน่นอนครับว่ากิจกรรมที่เมื่อกี้ผมพูดถึงเนาะก็จะเป็นเหมือนเป็นเซอร์วิสและการมองเป็นเซอร์วิสของทีม research นะครับหรือทีม search เนี่ยก็มีหลายเซอร์วิสนะครับซึ่งถูกลิสต์มาอยู่แล้วนะครับในลิสต์ของ search CC นะครับซึ่งหลักๆจะต้องมีเรื่องของ handling นะครับอาจจะมีพวก alert warning นะครับมีเรื่องของการ handle เรื่องของvulnerability นะครับช่องโหว่ต่างๆเรื่องของ artifact นะครับ artifact ก็คือพวก malware พวกโปรแกรมไม่พึงประสงค์ต่างๆนะครับเรื่องของการมีการเป็นความเสี่ยงการทำ security consult นะครับเรื่องของที่ให้คำปรึกษาหรือว่าเรื่องของพวก architect เรื่องของทำ awareness เรื่องของ training อะไรพวกนี้นะครับนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นเรามองว่าเป็นกิจกรรมนะครับที่ทีม research อาจจะต้องทำนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าไม่มีใครทำทั้งหมดนะครับต้องบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับ capacity ของแต่ละทีมแต่ละองค์กรนะครับแล้วก็จุดมุ่งหมายนะครับ concentration ของแต่ละคนด้วยนะครับถามว่าทำไมต้องมี research นะครับว่ามันมีแล้วดียังไงคือก่อนนี้ผมบอกไปแล้วนะครับเรื่องของ security มันเกิดขึ้นเนาะเรื่องของ incident มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมีทีมนี้ไว้รับมือนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าผมแบ่งเป็นเหตุผลใหญ่ๆ4ข้อนะครับก็คือ1เรื่องของ get notify นะครับเรื่องของการได้รับแจ้งเตือนนะครับต่างๆเป็นจุด point of contact นะครับเป็นที่พูดคุยนะครับกับทีมอื่นๆนะครับเพื่อลดปัญหานะครับ impact นะครับที่เกิดขึ้นจาก incident นะครับแล้วก็เรื่องของการเข้าใจเรื่องของ root cause นะครับแล้วก็เรื่องของการhandle หรือว่าเรื่องของการตอบสนองกับเหตุการณ์นั้นเหล่านั้นนะครับแน่นอนครับเรื่องของการ get notify ครับเนื่องจากว่าการมีตั้งทีม research เองเนี่ยข้อดีก็คือว่าเราจะมี contact นะครับจาก search ต่างๆนะครับเราสามารถที่จะพูดคุยสอบถามหรือว่ามีการแจ้งเตือนนะครับจากหน่วยงานต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นอย่างตอนที่ผมทำอยู่ที่ไทยเสิร์ชหรือทีบีเสิร์ชเองก็ตามนะครับหรือว่ากอร์เมนต์เสิร์ชเองก็ตามเนี่ยก็เวลามีเคสต่างๆเวลาจากต่างประเทศเข้ามาก็มีการแจ้งไปที่หน่วยงานนั้นนะครับก็คือเราก็จะเป็นเหมือนคอนแทคนะครับของ
หน่วยงานภายนอกที่จะเข้ามาติดต่อเพื่อแจ้งเหตุนะครับแล้วก็เพื่อที่จะอาจจะมีการแจ้งเหตุการณ์หรือว่ามีการแจ้งว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์ที่มันแปลกประหลาดนะหรือว่าเป็นข้อมูลภัยคุกคามที่น่าสนใจนะครับก็จะมีการเอาข้อมูลเหล่านี้แหละครับในการที่จะแจ้งเตือนนะครับหรือว่าไปจัดการเรื่องของปิดincident เหล่านั้นต่อไปนะครับเรื่องของWhistle Database นี่ก็ตามนะครับก็สามารถไปหาข้อมูลตรงนั้นได้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเราอาจจะมีการติดต่อนะครับเป็นช่องทางที่ให้คนภายนอกติดต่อเราได้นะครับเรื่องของการทำเรื่องของ awareness เรื่องของcapability นะครับเรื่องของ policy and procedure นะครับวันนี้ก็ตรงนี้ก็จะมีการมีการคิดถึงพวกนี้ด้วยซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดมาในส่วนนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่ต้องมีการเตรียมตัวนะครับนิดหนึ่งนะครับว่าเราต้องติดต่อใครมีpoint of contact เป็นใครนะครับมี level 1 level 2ต้องเป็นใครมาแล้วต้อง escalate อย่างไรนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของ process นะครับเรื่องของเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะครับเรื่องของการทำ CSR team เนี่ยก็คือเรื่องเพื่อลด impact ที่เกิดขึ้นจาก incident นะครับ security incident นะครับก็คือแน่นอนครับว่าตอนที่เราเกิดเคสขึ้นนะครับลองนึกภาพดูครับเหมือนไฟไหม้บ้านนะครับเวลาไฟไหม้บ้านอยู่นะครับก็แน่นอนครับว่าทีมซีเซิร์ชนะครับก็จะเป็นเหมือนทีมดับไฟนะครับเหมือนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็จะคอยดับไฟเพื่อไม่ให้มันลุกลามไม่ให้ลามไปเหมือนส่วนอื่นของบ้านหรือว่าไม่ให้ลามไปบ้านอื่นๆนะครับรวมไปถึงเรื่องของการวิเคราะห์นะครับหาสาเหตุของต้นเพลิงมีใครวางเพลิงไหมนะครับเดี๋ยวก็เหมือนกันฮะว่าเวลาถูกโจมตีถูกแฮ็กเข้ามาในระบบนะฮะก็ทีมเนี้ยก็จะเป็นทีมที่จะคอยปิดกั้นก่อนว่าไม่ให้เกิดผลกระทบลุกลามไปนะครับแล้วก็หาดูว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเกิดจากคนภายในไหมหรือจากแฮกเกอร์ภายนอกเข้ามานะครับแล้วก็มีการ reduce impact ตรงนี้นะครับก็มีการลดเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะครับที่จะใช้ในการซ่อมแซมเพราะว่าถ้าเรามีการเหมือนการประเมินเรื่องของผลกระทบต่างๆมีการเรื่องของลดผลกระทบที่ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เราก็จะสามารถที่จะป้องกันความเสียหายที่มากขึ้นได้นะครับหลังจากนั้นนะครับพอเราเจอเคสแล้วนะฮะอย่างที่บอกนะว่าเราต้องทำอะไรกับมันบ้างนะครับไม่ว่าจะมีการ ready-made ก็คือว่าก็คือเรื่องของการวิเคราะห์นะครับเรื่องของ collaborate เรื่องของ escalation ก็คือเหมือนการวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับประสานงานนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการแจ้งความแจ้ง ISP แจ้ง provider แจ้งลูกค้าแจ้งหน่วยงานภายในนะครับรวมถึงการ escalate นะครับก็คือว่าเหตุการณ์มันลุกลามใหญ่โตแล้วต้องมีการแจ้งไขนะครับซึ่งในอนาคตนะฮะถ้าตอนนี้ก็เรามี NCSA เนาะก็คือหน่วยงานใดก็ตามที่มีบริการที่ให้บริการเป็น CAI นะครับเป็นหน่วยงานที่เป็น CAI เนี่ยเวลาเกิดเหตุขึ้นก็มีการแจ้งนะครับไปตามลำดับชั้นนะครับก็เกิดมีการแจ้งภายในองค์กรต้องมีการแจ้งต่อไปที่อย่างregulator ของหน่วยของเซกเตอร์นั้นๆแล้วก็มีการประสานงานไปอย่าง NCSA ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกับสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำนะครับซึ่งแน่นอนครับว่านะครับในส่วนที่การทำเรื่องของ incident response team เนี่ยจริงๆมันต้องมีการประเมินนะครับเรื่องของ people process technology นะครับซึ่งในการ people เองเนี่ยเราก็ต้องมีการคิดนะครับว่าเราจะต้องทำเรามีคนไปทำอะไรนะครับที่หนึ่งก็คือมีการ report incident แน่นอนนะครับในการ handle incident ที่มีการ report เข้ามานะครับแล้วก็เรื่องของการทำวิเคราะห์การ analysis การ investigate นะครับการประเมินนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็วิเคราะห์แล้วว่าต้องมีการแก้ไขป้องกันอย่างไรนะครับแน่นอนครับว่าคนที่ทำหน้าที่นี้ได้เองต้องมีสกิลนะครับหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้นะครับ Linux นะครับ Windows นะครับหรือว่าUnix ต่างๆนะครับหรือว่าใช้OS ที่แตกต่างหรือว่าเป็นเรื่องของเว็บแอปพลิเคชันหรือว่าเรื่องของไฟวอลยี่ห้อนี้ก็จะมีความเข้าใจเรื่องของเทคโนโลยีที่เอามาใช้นะครับเรื่องของเข้าใจเรื่องของประเภทต่างๆของ incident นะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าอีกสกิลหนึ่งนะครับที่คนส่วนใหญ่เองเนี่ยทีมที่เป็นทำ incident response ในส่วนใหญ่มักจะละเลยก็คือเรื่องของ non-technical skill นะครับเพราะว่าคนที่เป็นเรื่องของคนที่ทำวิเคราะห์เคสต่างๆนะครับคนที่เป็นทางเทคนิคเลยเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารนะครับเป็นเรื่องของเป็นวิกพอยต์และการไม่ปัญหาเป็นวิกพอยต์ที่เราไม่สามารถสื่อสารในสิ่งที่เราเจอหรือว่าสื่อสารเพื่อให้เกิดนะครับการป้องกันในอนาคตหรือว่าให้ลดความรุนแรงของเหตุการณ์นั้นลงได้นะครับและสุดท้ายก็คือเรื่องของการความน่าเชื่อถือนะครับหรือว่าtrustworthiness นะครับก็คือว่าต้องมีความน่าเชื่อถือด้วยนะครับต่อมานะครับเรื่องของ people เนี่ยนี่คือส่วนของ people เองจะต้องมีคนแบบนี้นะครับก็อย่างนี้ก็คือคนจะต้องมีแบบนี้มีประสบการณ์มีความเข้าใจนะครับมีความมีพื้นฐานเหล่านี้นะครับแล้วก็เรื่องต่อมาเรื่องของ process นะครับ people แล้วมีคนแล้วก็ต้องมีเรื่องของ process นะครับ
มีคนที่มีความรู้แล้วหลังจากนั้นคนที่มีความรู้นะครับมาเขียน process เขียน procedure นะครับ process ในการรับมือต่อเหตุการณ์ process ในการ communicate หลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับนี่ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณจะต้องมีเพราะอะไรฮะเพราะเราไม่มี process ขึ้นมาเนี่ยเวลาเกิดเหตุขึ้นปุ๊บเราก็จะไม่มีกระบวนการในการทำงานนะครับและสุดท้ายครับเรื่องของเทคโนโลยีเองเนี่ยเราก็ต้องมีการเหมือนเตรียมตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ CM เรื่องของ Trade Intelligence นะครับต่างๆตรงนี้เนี่ยเขาคงไม่ลงดีเทลเรื่องของเทคโนโลยีนะครับแต่ผมอยากจะเน้นย้ำให้เห็นเรื่องของ Incident Response Process นะครับซึ่งนี่จะเป็นเอกสารของ NIST เหมือนกันนะครับซึ่ง861นะครับซึ่งหน่วยงานใดก็ตามนะที่จะมีการตั้ง Incident Response Team เนี่ยจะต้องมี process ในการ Incident Response นะครับในการ Response ต่อ process Response ต่อ Incident นะครับตั้งแต่ preparation นะครับเตรียมตัวนะครับมีการวาง policy เตรียม contact point นะครับเตรียมข้อมูลทุกอย่างไว้นะครับเวลาเกิดแล้วก็หลังจากนั้นครับมีการ detection and analysis ก็คือเหมือนกับ monitor ตรวจสอบรับเคสนะฮะแล้วพอรับเคสมาเสร็จปุ๊บก็มีการวิเคราะห์เสร็จปุ๊บนะครับเข้าสู่กระบวนการที่เป็นเรื่องของ containment นะครับ eradication and recovery ก็คือว่ากักกันไม่ให้มันลุกลามนะครับแก้ไขแล้วก็กู้คืนระบบหลังจากกู้คืนระบบแล้วส่วนใหญ่นะฮะทุกหลายๆองค์กรแล้วกันนะฮะมักจะไม่ได้ทำ process สุดท้ายเรื่องของการทำ post incident activity นะครับซึ่ง post incident activity เนี่ยเป็น process ที่สำคัญนะครับเนื่องจากว่าเราเองจะต้องมาศึกษาว่าเหตุการณ์ที่โดนโจมตีนั้นเกิดจากอย่างไรนะครับมีวิธีการป้องกันอย่างไรแล้วก็เราจะมีการที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดนะครับในอนาคตได้อย่างไรนะครับแล้วเราก็จะกลับมาที่กระบวนการของ preparation ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่จะเป็นวนลูปเรื่องของการทำ process ในการทำ incident response นะครับอันนี้เราอยากจะฝากไว้เรื่องของprocess ตรงนี้นะครับเรื่องของการทำ collaboration กับ information sharing นะครับแน่นอนครับว่าแฮกเกอร์ครับเขามีกลุ่มนะครับเป็น APT ต่างๆเนี่ยเขาก็ทำงานร่วมกันนะครับเพราะเราเป็นคนป้องกันเราเองคนเองจะต้องมีการทำงานร่วมกันด้วยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่ภายในนะครับกับภายนอกนะครับกับเซิร์ชต่างๆนะครับเซิร์ชในประเทศซื้อต่างประเทศหรือว่า regional search ก็มีหรือว่าหน่วยงานทั่วโลกเองก็มีหรือว่าหน่วยงานที่มีการพูดคุยกันนะครับว่าจะเป็นเรื่องของทาง APNIC ก็เป็นนะครับทาง Shadow Server ทาง Team Camry นะครับหรือว่าHoneyNet Project เนี่ยก็จะเป็นcommunity ที่มีการแชร์ข้อมูลนะครับแล้วก็มีแชร์ของความรู้กันอยู่แล้วนะครับสุดท้ายครับก็อยากจะฝากไว้นะว่า Key Success Factor ในการ handle incident นะครับแล้วก็มีการทำงานร่วมกับเซิร์ฟต่างๆเนี่ยมีอยู่2คำแต่ที่อยากจะฝากไว้เรื่องของ trust แล้วก็ collaboration นะครับ trust เนี่ยก็คือความน่าเชื่อเขาเรียกความเชื่อถือความเชื่อใจไว้วางใจนะครับแน่นอนครับว่าความ trust เนี่ยมันจะเกิดทำให้เราสามารถแชร์information ร่วมกันได้แชร์ resource ร่วมกันได้นะครับแล้วก็ปัญหาหลายๆคนก็คงกลัวว่าแชร์ไปแล้วจะมีการควบคุมอย่างไรข้อมูลที่เราให้ไปเนี่ยจะมีการถูกเอาไปเปิดเผยไหมนะครับซึ่งตอนที่ผมทำงานอยู่ TB Search แล้วก็มีกฎมี policy มี regulation ต่างๆนะว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลที่มีการแชร์กันภายใน TB Search เองจะมีการกำหนดสิ่งที่เรียกว่า TLP หรือว่า Traffic Light Protocol นะครับก็คือว่าเป็นการกำหนดเลยว่าถ้าเอกสารตัวนี้ติด TLP สีแดงห้ามบอกต่อห้ามพูดต่อนะครับหรือว่าสีแอมเบอร์นะครับสีอัมพันธ์เนี่ยสีเหลืองเนี่ยก็จะมีระดับลงมานะครับสีเขียวนะครับสีขาวก็เป็น Public สามารถเปิดเผยได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในกลไกในการที่จะใช้ในการควบคุมข้อมูลนะครับแล้วก็พอเรามีความเชื่อใจนะครับสิ่งที่ตามมาคือความร่วมมือครับความร่วมมือระหว่างภายในสมาชิกนะครับกับลูกค้าเรานะครับกับคนที่เราทำงานด้วยนะครับหรือว่าเซิร์ฟต่างๆภายในประเทศไทยหรือว่า CAI นะครับหรือว่าคอมมูนิตี้ต่างๆในประเทศจริงผมก็มองว่ากลุ่มThaiNOGเองก็เป็นหนึ่งในคอมมูนิตี้ที่ค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับแล้วก็เหมือนมีการกิจกรรมบ่อยๆนะครับก็คิดว่านะครับสิ่งเหล่านี้ครับก็เราสามารถสร้างtrust แล้วก็ collaboration ได้จากกิจกรรมต่างๆที่ทางทีมช่วยกันจัดนะครับซึ่งผมเองก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะฝากไว้ฮะว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้พวกเรานะครับมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีใครมีคำถามหรืออยากจะสอบถามอะไรไหมครับผมขออนุญาตครับครับมีคำถามสามารถพิมพ์ถามได้เลยนะครับตอนนี้จะยังไม่มีภาพถามพี่ภาพถามนะครับว่าสไลด์สามารถดาวน์โหลดได้ที่ไหนครับเดี๋ยวสไลด์ผมจะส่งให้ทางคุณกิตตินันท์นะครับเดี๋ยวฝากคุณกิตตินันท์ช่วยส่งต่อนะครับโอเคครับครับผมมีคำถามมีข้อแลกเปลี่ยนกับคุณกิติศักดิ์หน่อยนะครับครับผม
กับผมเนี่ยทำงานในสถาบันการศึกษาเนาะครับซึ่งก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วเนาะสถาบันการศึกษาเราไม่ใช่ CCI ใช่ไหมครับครับซึ่งทีนี้เนี่ยเรื่องของการที่จะทำเซิร์ชทำซีเซิร์ชหรือว่าที่จะทำซ็อกในระดับของมหาวิทยาลัยเนี่ยคือผมก็กลัวว่าพอทำไปแล้วเนี่ยเราจะทำใหญ่เกินไปขี่ช้างจับตะกแตนหรือเปล่าเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ใช่ critical mission เท่าไหร่เนาะไม่เหมือนทางแบงก์หรือว่าทางธุรกิจเท่าไหร่ทีนี้เนี่ยการที่เราจะทำมากน้อยขนาดไหนเนี่ยเราก็ต้องมากำหนดขอบเขตก่อนใช่ไหมครับด้วยการทำ risk assessment ทำ risk management ก่อนถูกต้องไหมครับคุณกิตติศักดิ์ครับก็คือเริ่มต้นเองก็ต้องมีการประเมินเรื่องของทรัพย์สินเนาะแล้วก็ทรัพย์สินแอสเซทก่อนว่าเรามีสิ่งไหนที่เราป้องกันนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ประเมินความเสี่ยงนะครับว่าเราจะเจออะไรบ้างครับหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยกลับมาดูต่อว่าสิ่งที่เราต้องการป้องกันหรือมิติเกตความเสี่ยงที่เรากำหนดออกมาแล้วเนี่ยมันจำเป็นต้องมีซ็อกไหมนะครับซึ่งคือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะต้องสอดคล้องกับเรื่องของการประเมินความเสี่ยงต่อสินทรัพย์ที่เราจะต้องการบริหารจัดการกับมันถูกต้องไหมครับอันไหนที่มันไม่ได้อยู่ในขอบเขตของเราก็จะไม่เข้าไปจัดการมันถูกต้องไหมครับเพื่อที่ว่ามันจะต้องมีขอบเขตใช่ครับใช่ครับก็คืออย่างที่ผมบอกนะว่าถ้าจำสไลด์เรื่องของที่เป็นรูปองค์กรเนาะแล้วก็จะพูดถึงว่าทุกองค์กรต้องคุยกันเรื่องของลิสต์ขององค์กรก็คือความเสี่ยงขององค์กรซึ่งจริงแล้วเนี่ยองค์กรทุกองค์กรเองเรามีการต้องมีทุกทีมในองค์กรต้องมีการมานั่งคุยกันครับว่าเฮ้ยความเสี่ยงขององค์กรเราตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทาง IT เรื่องของทางฟิสิกอลนะครับก็คือเรื่องตึกอาคารบ้านเรือนนะครับหรือว่าเรื่องของคนนะครับเรื่องของฝั่ง HR เรื่องของกระบวนการเรื่องของโปรเซสจัดซื้อพวกนี้มันก็จะเป็นเหมือนสิ่งที่อาจจะต้องมีการมานั่งคุยกันว่าความเสี่ยงของเราอยู่ที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็แต่ละทีมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเพราะเขาเป็นเจ้าของโปรเจกต์เขาเจ้าของทรัพย์สินนะครับเป็น asset owner นะครับแล้วก็มานั่งคิดต่อครับว่าแล้วแต่ละอันเนี่ยมันจะมีการป้องกันนะครับหรือว่าความเสี่ยงพวกนี้ได้อย่างไรนะครับครับเพราะว่าผมเจออย่างนี้ครับก็คือว่าทางผู้บริหารนะคือไม่ได้ว่าไม่ตระหนักนะตระหนักแต่ทางผู้บริหารนะอาจจะมองภาพไม่ชัดไงว่า security ต้องการให้มันเกิดเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างซึ่งบางทีสเกลหรือว่าสโคปของเขาอาจจะใหญ่เกินไปซึ่งเขาอาจจะมองภาพไม่ชัดซึ่งบางทีเราก็ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะต้องทำอะไรบ้างอันเนี้ยคือเป็นประเด็นที่ผมว่าหลายองค์กรน่าจะเจอกันเหมือนกันก็คือผู้บริหารไม่เห็นภาพแล้วก็ไม่มีการคุยกันทำให้ทางทีมที่เราทีม management หรือว่าทีมที่ดูแลเกี่ยวกับ infrastructure เนี่ยเราก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะว่าเราจะทำขนาดไหนเพราะว่ามันมีหลายมิติถูกต้องไหมครับใช่ครับใช่จริงๆถ้าผมแนะนำก็อย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้เนาะก็คือเราเองต้องไปนั่งประเมินความเสี่ยงของเราก่อนครับก็คือของทางสมมุตินะครับว่าเป็นฝ่าย IT เริ่มก็จริงๆก็คือเราอาจจะเริ่มจากฝ่าย IT ก่อนก็ได้เพราะว่าเราเป็นคนควบคุม infrastructure เองนะครับเราจะมีการ list infra ออกมานะครับ list ผัง network list อุปกรณ์ network นะครับแล้วก็ list สิ่งที่อยู่ในห้อง DC นะครับหรือว่า process ต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีการ list พวกนี้ออกมาก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเป็น asset ของเราตั้งต้นละแล้วจากนั้นเราค่อยมานั่งแมปดูว่าไอ้ asset ตัวเนี้ยมันอาจจะถูกโจมตีอะไรได้บ้างอย่างเช่นอย่างที่ผมเคยไปสอนเรื่องของการทำประเมินความเสี่ยงเนี่ยนะครับหน่วยงานต่างจังหวัดนะกันเขาจะบอกว่าเฮ้ยความเสี่ยงเขาคือนุกัดสายไฟนุกัดสายแลนอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นความเสี่ยงหนึ่งที่เฮ้ยบางที่ไม่มีนะครับแต่บางที่เองก็จะเป็นความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ผมมองว่าอาจจะเริ่มจากตรงจุดนี้ก่อนสิ่งที่เราดูแลเองนะครับแล้วก็ค่อยไปขอให้ทีมอื่นๆนะครับที่เขาอยู่ในองค์กรเราเป็นการประเมินต่อ
อย่างเช่นสมมติฝ่าย HR เองก็ต้องมีเรื่องของข้อมูลข้อมูลฝ่ายบุคคลนะครับข้อมูลพนักงานนะครับหรือว่าข้อมูลฝั่งบัญชีก็จะต้องมีเรื่องของงบการเงินของบัญชีของหน่วยงานนะครับหรือว่าเรื่องของจัดซื้อเองก็ต้องมีเรื่องของกระบวนการจัดซื้อพวกนี้นะครับจุดนี้ผมว่าค่อยๆทำจากทีมเราก่อนแล้วค่อยๆขยายต่อไปให้ทีมอื่นทำนะครับน่าจะดีกว่าแล้วก็ทำให้ตรงนี้แล้วก็เอาตรงนี้แหละออกมาเพื่อให้ผู้บริหารเห็นว่าสิ่งที่เราต้องการทำคืออะไรมิชชั่นเราคืออะไรแล้วเราทำแล้วเรามีผลเป้าประสงค์เราคืออะไรแล้วทำเสร็จแล้วเราจะได้ผลลัพธ์เป็นแบบไหนนะครับซึ่งตรงนี้แหละมันจะตอบโจทย์ในเอกสารที่เป็น risk assessment หมดเลยครับผมเห็นด้วยครับที่จะเริ่มทำเล็กๆก่อนภายในขอบเขตที่เราสามารถบริหารจัดการได้เนาะไม่ไปทำทุกอย่างทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะไปทำยากของคนอื่นใช่ก็ต้องให้คนอื่นเป็นคนช่วยทำครับเพราะว่าเราทำคนอื่นไม่ได้ต้องให้เขาเป็นคนช่วยทำเพราะว่าหลายๆที่ผมไปสอนเรื่องของ risk analysis เนี่ยสิ่งที่ผมเจอคือเขามักจะโยนให้ฝ่าย IT เป็นคนทำซึ่งฝ่าย IT เขาจะมองเห็นเฉพาะทีม IT ทีอินฟาของตัวเองครับแต่จะไม่เห็นเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลฝ่ายบุคคลข้อมูลการเงินอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้มองไม่เห็นเพราะเขาไม่ได้มีเข้าไปแต่เขาดูแค่อินฟาของตัวเองซึ่งในหลายองค์กรมักจะโยนให้ทีม IT เป็นคนทำซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่มันต้องเป็นทุกทีมในองค์กรในองค์กรต้องช่วยกันทำนะครับครับผมก็โอเคครับขอบคุณครับพี่ประภาสก็เดี๋ยวจะมีอาจจะไปถามกันนอกเซสชันได้นะครับก็ขอบคุณพี่ศาสตร์กีทีนะครับผมก็ thank you everyone and our speaker again so this is the end of morning session so once again the record session and slide will be available on our website and please be reminded in the afternoon we will have IPv6 tutorials on IPv6 protocol architecture and address planning by Dev Freelance. Please stay tuned, and I think we are late from schedule, and we will start at 1:30. So enjoy your lunch and come back at 1:30. Thank you.
Hi everyone, welcome back. For the afternoon session, we will have IPv6 tutorial on protocol architecture and address panning by Dave Phelan and team Stephen Fenho. So I would like to hand over the session to Epinic team. Over to you, Dave. Excellent. Yes. Hope everyone can hear me. Yes, we can. Excellent. Let me start my slides. That one there looks like a good one to do. Yep. There we go. All right, let's move that one over there. I've got to reorganize my screens. There we go. All right. Welcome, everybody. Thanks for joining me for your After Lunch Friday session. We'll quickly skim through our agenda. You all know how to use Zoom by now. So I'm going to split this up into two sessions. So we'll run for about an hour and a half, 90 minutes. Then we'll have a bit of a break, and then we'll do another 90 minutes. Hopefully that should be enough. I'll give you a quick V6 update, so where we are at in the world with IPv6. We'll talk about IPv6 address structures, how they're strung together. We may do a bit of a protocol recap as well. We'll see how we go. And then we'll do a bigger session on actually V6 subnet planning. So planning out your address space, making sure your network is set up as best as you can do it, so that you can prevent having potential problems down the road. So Stephen's already posted the link. There is a link to our training wiki. It's also on the ThaiNOG page as well. So that has all of our slides, lab materials, as well as a survey link. So I would ask if you could also do that survey at the end of the session, so that we know that we're presenting the right material and you like what we're doing. So as I said, slides, any lab materials. We haven't got any labs today, so it's just purely a theory session. I also want this to be interactive. So if you have any questions at all during the session, post them up into chat, raise your hand, do something to get our attention so that we know that you're listening. I don't want this to be a simple chalk and talk where I just sit here for 3 hours and talk about IPv6. Even though I love IPv6, nobody wants to hear me talk about it for 3 hours unless it's actually interactive. So make sure you're interacting with us and we know what's going on. We also have a SharePoint document. So that is where you can post some questions up. We'll check on that throughout the session, see how things are going. If you're too shy to actually post a question into chat, post it into the SharePoint document. It's anonymous, so feel free to post your questions in there, and we'll check on that every once in a while. APNIC Academy, this is our online training platform. So from here, you can actually find all our live webinars, do virtual labs, do any other online courses. Also training.apnic.net.
that is where all of our trainings are listed, so you can see what's coming up and what's happening in the future. And as usual, all of our usual socials. So that's all the promo stuff out of the way. Let's get into the real things. So let's do a bit of an update. This one here looks good. Yeah. So this is just a bit of a snapshot on what's actually going on in terms of what's around in IPv6. So as we've all known, and we have known for quite some time, we're pretty much running out of IPv4 space. APNIC's policies, as Tashi's mentioned, they're all driven from bottom up, from the members. So our current policy is for new members that you get a /23 in IPv4. And if you're a new ISP, trying to run a network on a /23 is really hard. ARIN are out of space, so that's the US registry, and LACNIC, who is the South American registry, are also out of space. So there's been no V4 available from either of them for quite some time. ARIN has been doing some recycling, but there's not a lot of space that comes back in. So we still have a reasonable chunk of our last /8, which is our 103./8 address that was handed down from IANA. But we also have been reclaiming some space. So that's why we can still keep handing out those /23s. But we're exhausting it. So if we have a look at where IPv6 is and where it's been going, this is stats as at today. These are stats that are collected by Jeff Houston, so stats.labs.apnic.net, our chief scientist. And if we have a look at that globally, we've had an increase of well, at the moment we're 28% or just under 29% of IPv6 capable globally. So if we look at that from the last sort of 30 months, that's nearly a 50% increase. If I go back 4 months ago, we were sitting at about 25%. So we've had about a 3% increase in the last few months. This is down to probably a couple of providers globally, but in short, a lot of it is down to little bits and pieces here and there. So if you go to stats.labs.apnic.net, you get this wonderful, wonderful chart. Let me just open that up over here for you. I'll drag it into the screen share so you can all see it. Because this is interactive. Just got to find the right one. There we go. On here we have quite a few things. One of the ones Tashi was using in his presentation is there. But if we have a look at the IPv6 uptake, and the IPv6 uptake, we have this wonderful clickable map. So you can go and find your country. Or you can look by region. So you can actually drill down into, say, Asia. And if we look into Asia, we can drill down even more. So if we look in Asia, India is number one, no surprise there. They've got a reasonable sized population. Let's go and have a look in Southeast Asia. And we look at our countries. Thailand is number 3 in Southeast Asia, behind Malaysia and Vietnam. And you can actually click in and see which providers are actually doing IPv6. And when we talk about two stats here, IPv6 capable and IPv6 preferred. So IPv6 capable means you have some address space and it's pushing out on IPv6. Capable means you're actually pushing traffic over it. So there's a lot of networks out there that will just go and advertise their /32 or whatever their allocated space is without actually running any traffic on it. So we can see here, if I sort by IPv6 capable top down, Advanced Wireless, Jazztel, AIS Fiber, True Internet. So those are your top 4. One of those is 89%, which is great. Sort by IPv6 preferred, and it doesn't actually change much. So that's really nice to see. There is good adoption from obviously some big players here. But there is also a lot of providers down here
where I've got 0 capable and 0 preferred. So go and have a look at that and see whether your network is on there or whether or not, or whether you actually need to do some work here. So in our league table, so this is globally, and for the first time ever, Thailand has made the top 15. So the arrows indicate all of the APNIC or our region countries. So we've got 2, 4, 6 countries in the top 15. Again, when you consider the global population base we have in our region, it's probably fairly proportionate. But yes, for the first time, Thailand has actually made the top 15. So congratulations. India, as I said, you know, you've got a billion odd people there. No surprising they're sitting at number 1 at the moment. That also being said, their top network, Reliance Jio, are also the top for traffic throughput. So they are ranked number 1 in terms of traffic volume. It's usually over the sort of last couple of months, it's been flip-flopping between Reliance and Comcast. So I think Comcast must be doing some more deployment type work. But if you have a look at the V6 deployment stats there, Reliance's network is 91% is V6. So 91% of the traffic that comes in and out of their network is V6. Comcast, it's only 73%. So they're getting there. It's not too bad. But this list pretty much stays fairly static. It doesn't move around too much. So what drives people to deploy IPv6? You know, people may want to simplify the network design. Maybe they want to commit to actually evolving their networks. Governments may be doing incentive programs, or regulators may be incentivizing carriers and ISPs to deploy V6. It also allows you to do growth, which you can't do on V4. So things like IoT, Internet of Things, or as Jeff likes to call them, Internet of Stupid Things, smart cities, future services, and also anybody who is running an ISP, you would be well aware of your CGNAT, your carrier grade NAT boxes. So there is a fair bit of load on those devices. You'll be spending significant sums of money on those devices, but you deploy V6, some of that pain and heartache goes away. And of course, that means you wind up with a lower capital expenditure problem. So your CapEx goes down because you're not sinking as much money into dying hardware. I mean, for an experimental protocol, which is IPv4, it's hung around for a very long time. So when we look at IPv6 growth, we look at 3 sort of different stages. So you've got your fast growth, which is driven by an early market driver. So the economies where that's happened is generally where you've got an incumbent who has jumped on V6 and deployed it hard. So Australia, Bhutan, South Korea, Taiwan, they're all sort of early growth single market drivers. Then you've got the initial rollout. So after we've got our first run, then the next guys come along. They'll start pulling theirs out. So India, New Zealand, Sri Lanka, Thailand, Vietnam, you guys are all sort of second stage. And then you've got the mature markets, so Japan, Malaysia, Singapore. So they've had V6 running for quite some time. They've been running for their IPTV services, their cloud services, etc., for a while. So they are well ahead of the game. In terms of industry trends, the old excuse, especially when you're looking at a retail-based user base. So if you've got residential users on your network, they care about a few things: Netflix, YouTube, Facebook, Twitter, TikTok, etc. It's all about content consumption. Good news is all of those content players are V6. So you could actually source a lot of your traffic over V6 rather than via CGNAT. Device types. Tablet market's been pretty stable, but we've been seeing this crossover between mobile and desktop, where mobile and desktop have been sort of fighting each other out. I know here in Australia, there's 2 mobile devices, 4G devices per Australian person.
So we've got 25 million people. There's about 50 million devices in that mobile market. So it's not a small market at all. And in terms of device enablement, since Android 4.4, iOS 4.1, and Windows Phone, if you're unfortunate enough to still be running it, 8.1, have all been IPv6 capable. You'll also note that we say that Android is not DHCP-v6 capable. That is still true to this day. The folks at Google have decided that for whatever reason, DHCP-v6 is not for them. There is a very long-standing ticket that's been open for about 3 years now, and they closed it about 6 months ago saying as designed. So it doesn't look like they're going to be doing DHCP anytime soon. In terms of people and networks that have actually deployed v6 and what they're using in terms of transitioning, you've got your usual list of suspects. So Verizon in the US, they went dual stack, so v4 and v6 back in 2011. T-Mobile opted for a v6 only network and used 464 XLAT. The reason they went, or the reason they bit the bullet on only a v6 backbone was 2 reasons. One, it's easy to maintain for them. It's only one technology they have to worry about, or one protocol. The other reason is licensing. So if you're a mobile operator, you're well aware that your equipment providers are probably charging you per APN in terms of licensing fees. So to have an IPv6 APN or another dual stack APN costs more money. So they chose the path of, I'm not giving my vendor more money. SK Telecom are pretty much the same. Telstra are still running dual stack here. So they have a couple of APNs. They've got a v6 only. They've got a dual stack APN plus a few others. So but they're running 464 and DNS64, NAT64. Reliance GL dual stack. As they move to 5G, they'll be changing some of their stuff. And obviously AIS in Thailand, they deployed dual stack back in 2016. So good on them. BT did it back in 2018, and Chunghwa Telecom in Taiwan was also in 2018. So there's quite a few that have deployed v6 out there. So you're not going to be the first. So that's a really quick recap on what happened, where we are, and how we've gotten to where we are. So we'll do a quick protocol recap. Let's take a vote. Would you like me to do a quick recap on the v6 protocol? Or are you all comfortable with that? And we just want to go into addressing. If you want to recap, go to reactions in Zoom and give me a thumbs up. And I'll do a recap. I've got a couple of people there that want it. I'll do it. If not, we'll just move on. No. All done. All silent. Cool. Let's do this then. As soon as I find my mouse cursor. There we go. Running across 3 monitors today. All right. So IPv6 representation. So we all know that IPv6 is 128 bits. IPv4 is 32 bits. So the number of addresses that we have available in IPv6 is mammoth. So if we do 2 to the 128, that's the equivalent of 3.4 times by 10 to the 38. That is enough /48 address spaces for every person on the planet for the next 480 years without recycling anything. So we're talking about a very, very large piece of addressing. So the way we refer to IPv6 is in hexadecimal. So our current v4 we refer to in a dotted decimal notation. So 192.168.0.1 and /24 for our CIDR, so our 24 net mask. With IPv6, we're using hexadecimal. So every 4 bits of our address, and back on, there we go. Every 4 bits is a nibble. So that is our nibble boundary there, or our nibble. And 4 nibbles make a hextet. So every hextet is that chunk there. So nibble, hextet. And we have 8 hextets
So 4 nibbles or 16 bits, each separated by a colon. So we have 8 of these. 8 by 16 is 128. So that gives us our 128 bits. So if we blow that out, this is what a full IPv6 address would look like. So 2001 0DB8 colon 0000 quad 0 036E 1250 2B00. Not very easy to remember and doesn't quite roll off the tongue. Fortunately for us, we have a way of shortening this. So there's a few rules when we're working with IPv6. So the first rule is we can actually drop any leading zeros. So any leading zeros, we can just knock them out. So cross that one out, cross that one out, cross those out, cross those out, cross that out. So we can take our leading zeros out. We then wind up with something a little bit shorter. So we've gone from this huge string up here down to something that's a bit more manageable. We can also replace sequences of zeros. So where we have more than one zero next to each other, we can actually replace those with a double colon. So our huge address that we started with up here now comes down to 2001 DB8 double colon 36E 1250 2B00. Please note, you can only use a double colon once. Why can you only use a double colon once? Why do you think you can only use a double colon once? We can only use a double colon once because if you have two sets of them, how do you know which one is going to be the right one? So if, for instance, we had, let's just say we had 2001 double colon DB8 colon 0 colon 0 colon A colon 0 colon 0 1 2 3 4 5 6 7 A B C. So say that was our V6 address. If we replaced this set or this set, both, or if we replace both of those with double colon, there is the potential that looking at that, so we went 2001 DB8 double colon A double colon A B C. How do we know that that isn't, that the first set isn't 3 zeros and the second set is 1 0, or the first set is 1 0 and the second set is 3 zeros, or they're both 2 zeros? We don't know. So that's why we only allow replacement of one set of double colons. So, prime example, 2001, we've got 3 zeros here, 2 zeros here. So what we're saying with this particular ROC, so 5952, it says that the larger set, so if you've got 3 zeros here, 2 zeros here, replace the larger set. And that's just to make it a bit easier to write. So that would become 2001 double colon 2F005 instead of the other way around. So that makes life a whole lot easier there. When you've got the same number of zeros, like in the example I had, we replace the leftmost digit, leftmost set, and we leave the right. So we work left to right. And we use good old cited notation as well. So prefix and then the prefix length. So it's the same as V4 in that respect. A little bit of an exercise, so I'm going to need some interaction here. So let's get these written down in compressed format. Who's gonna have a go at this? Give me number 1. I want 2001 0DB8 quad 0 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 written in a shortened form. Put your answers into chat. Like I said, this is not a chalk and talk. This is interactive. So have a go.
Remember the rules. Remember what the rules say. Okay. Interesting. No, Warren. Warren, one of our other trainers is in here as well, Warren, and he just sent me a V4 address. All right. Okay. So let's look at our rules. Good work, Nan. Now I've got an incorrect response here. So let's look at this one. 2001 0 deviate 0. Let's look at why that's wrong or not correct. So the first rule is remove your leading zeros. So let's remove all of our leading zeros. Right? So second rule says we can compress multiple sets of zeros as double colon. So our first one becomes 2001 db8 double colon, right? So that one is easy enough to do. So let's look at the next one. 2001 0 db8 again. Quad 0 d170 quad 0 0100 0b8. So there's a little bit more work to do on this one, but again, follow the same rules. You want to remove your leading zeros, compress your groups of zeros, and replace your compressed groups with double colon. It's pretty straightforward. Yeah, I've got some answers coming in. Just for everybody's information, it's 5 o'clock here in Brisbane, so I think Warren's probably about to have his Friday afternoon knockoff drink. So that's right. Okay, so let's go through this one. Remove our leading zeros. Compress our sets of zeros. So we should wind up with 2001 db8 double colon d170 colon 0 colon 100 colon ba8. Yeah, don't forget to remove that leading zero. Not bad though. Most of you have got that one. All right, next one. 2001 0 db8 0000. Oh, sorry, quad 0 00 A0 quad 0 10 BC. So it's a tricky one, a little bit tricky. And we're going to go with this one. SH, good work. I think you're on it. No, you're not. That's the previous one. Oh, that's the right one. Yep, cool. Let's look at the next one. Good work. Let's work through it. 3, yeah. Double colon. 0 10 BC. Correct. Let's just quickly do the working. Move leading zeros. Compress. Compress the left set. That should be it. So 2001 db8 double colon A0 colon 0 colon 0 colon 10 BC. All right. Yep, not wrong. All good. And the last one, someone's jumping ahead. Last one, you're not going to get much savings on this one, I'm sorry to say.
Okay, right. One little thing I didn't mention, and if you go and read the RFC, we'll take you through this. So let's remove our leading zeros. So there's lots of those. There is no like sets. There's no duplicate sets that we can squish up. So this one becomes 2001, DB8, FC5, 7B, AB70, 210, 0BB. The reason this 0 stays there, you could actually replace that just with the double column, and it will work. It will still work. But the RFC states that it is, you only replace that when you've got multiple sets of zeros. Because we only have the one set here, we don't shorten it. So we actually represent the 0. So like I said, you're not getting a lot of saving here, you're just removing a lot of zeros. You're not able to remove any hextets here. But you all seem to have the gist on that, so good work. So let's look at the addressing model. This isn't much different from what we have in IPv4. So in IPv4, we have unicast addresses. So what's a unicast address? It's a single address, it's a single interface. So anything that is sent to that address only goes to the interface that has that address. We have anycast addresses. So that's the same address that's been assigned to more than one interface. So things that we see with anycast are things like DNS. All of the root servers are anycast. We have one address here, here, and here, but through the magic of BGP, we managed to make all of that appear from different places in the world, and you will route to that through your closest hop. So your closest path, your shortest path. So BGP is magical. And then you've got multicast. So where we have a special address group on different nodes, you join that multicast group and everybody listens. So we're sending out that packet to the multicast group and everybody is listening on that same multicast group. So address types, and we look at our different address types we have. So in unicast, we have all of these. These can be all unicast. We'll chunk into all of these in good time. In anycast addresses, these can be like a unicast address. They'll be looking like a global unicast address. And multicast is different. So multicast, we're either having assigned or what we call solicited node multicast. We'll talk more about that shortly. So don't get too hung up on this. As long as you understand that you have unicast, anycast, and multicast, you can look the rest of it up. So special unicast addresses, so :/128, that's the absence of address. That is no address. :1/128, that's our loopback. So v4 127.0.0.1. Global unique and routable IPv6 addresses. So we're talking about a fairly large block of addresses here. So IANA, the people who decide who gets what addresses and how, has assigned out of the binary range starting with 001. So if we look at all of our 128 bits of addressing, 001 onwards has been assigned. So the 2000 :/3. So out of that block, out of the RIRs, we've all been allocated a /12. So APNIX /12 is 2400 :/12. So how do we chop that up and how do we assign that? So we've got the
first 3 bits here, so that is the 2000. Then we've got the next 9 bits, so that's the 400 for us. And then when we're assigning to an ISP, we're going to assign generally a /32. And then the last 64 bits of that address are our global unicast address. So that is the address of the interface that is talking or listening. So we can chop this up into prefixes. So depending on your address planning, and again, we'll talk more about this as we go along, we have what we call the customer site or the prefix, and that is usually a /48. Not necessarily always a /48, but we would generally assign, especially to an enterprise customer, a /48. Then your customer may chop that up into subnets. So you've got 16 bits of subnet space there to work with. And then you've got your interface ID at the end. So that's the last 64 bits. So we'd have this is hierarchical. So 48, customer can assign between 48 and 64, and that last 64 is determined by the interface. Another way of looking at it, our different boundaries. Network prefix down to a 64, customer side at the 48, and the ISP gets the 32. So the ISP will allocate from this portion down to their customers. So link local unicast addresses. These are a special address. They are auto-configured. So they're similar to the API-PA addresses. Every v6-enabled device has to have a link local address. The reason we have a link local address is we're using that to talk to other devices on the same link layer, on the same link as us. All local unicast addresses start with FE80 and they're out of a /10. So what does a local unicast, link local unicast look like? Let me just fire up a quick command prompt and let me just do an ipconfig /all and I'll just drag that over to the right screen. Find something that isn't going to matter too much. There we go, let's go with Hyper-V adapter. So I've got multiple adapters in my machine because I've got virtualization, I've got wireless, I've got a physical NIC, I've got VPN adapters, I've got all sorts of things on here. So I've got about 20 different interfaces thanks to the world of Windows. But we have a look at this Hyper-V adapter that I've got here. FE80 :209E 624A blah blah blah. That is my preferred link local IPv6 address. And every one of my interfaces has one of these. You'll also notice at the end of that there's a %18. We'll talk about that in a second. But all IPv6 hosts will use our router's link local as the default gateway. So if you think about it, that in IPv4, if you're on your IGP, you will use your loopback to announce routes and paths. On eBGP, you're going to use that point-to-point link with your upstream, or your downstreams will use that to you. But we're going to use those IP addresses. But in IPv6, we use the link local address, no matter what addresses are assigned out of that. So we saw that %18 on the back of my address. That is what's called zone IDs. So we use zone IDs to work out which link or subnet an interface is connected to. So if we were going to ping another v6 node, we may have to specify that zone ID when we're pinging so that it goes out over the correct interface. So if we look at this one here, we've got a PC with 2 different addresses, A1 and A2, but we also have 2 different zones.
they are talking to two different PCs over here. And again, they've got different zone IDs. So when we're pinging from PC A to PC B, we would have to specify our source zone ID when we actually ping. And the same if we were going to telnet and if we were going to use the link locals to do that, we would specify that zone ID. So unique local unicast addresses. So these are like our private address space, our RFC 1918 space. So your 10.8, 192.168.16, 172.16/12. So all of that v4 space, it's not routed on the internet, or it's not supposed to be routed on the internet. It is designed for use on your LAN. So we have the same sort of thing in IPv6 land. We have our unique local unicast addresses. So the space that's been reserved for that is FC00:7. Now, you could go and create your own random one, but if you go and do a quick Google, you'll find there's actually calculators out there to do it for you. So there is actually an RFC that talks about how to assign this unique local unicast address so that you don't wind up with clashes. And you can then use that on that LAN segment. So they use a combination of the MAC address, timestamp and Unix time, and a bit of salt, and it throws out a network address for you to use. But it'll be in that same address space, so that FC00:7. Why would you want to use this? So you would use this address space when you have things that you do not absolutely 100% want to communicate on the internet. Things that might be things like security cameras, things like your printers, IoT devices that may be talking to a local server rather than out to a cloud. So things that you just don't want out on the internet generally. So that's where you would use something like this. So you can give it you can have your address space there, and you can use that and feel safe and happy that it's not going to route out onto the internet, providing you've got your filters set up right, of course. We also have this modified EUI64 format. So what this is used by a few different things. We'll talk about Slack addressing shortly, but it is a way for an interface to compute its own address based on its MAC address. So the way it does it is we split the device's MAC in half, and we have the OUI, which is the vendor part of your MAC address, and we've got the NIC, so the interface ID. Then we insert an FFFE in the middle, and we invert the 7th bit. And that then gives us the 64 bits for us to identify our interface. Then we make up the rest of the address space from our router. The router gives us the rest of the bits. So you could do this on routers. I don't advise using EUI64 on routers. Give them a static IP, but you could. So this one here is interface ETH0. We're saying IPv6 address is 201 DB8 213 :1//64 EUI64. So we're telling the interface to go and calculate its own address by putting that directive on there. If you actually completed this and put in a 1 there /64, it would actually have a real address. So not a fan of using EUI64 for addressing on your routers. There was also some concerns about privacy with IPv6 because we have this EUI64 format. If you're doing anything like Slack addressing, then all of a sudden you are identifiable. We have your MAC address, your v6 address is derived from your MAC address. We now know who you are. You could be walking through a shopping center.
you're pinging off beacons that are all around in the shopping centres, and all of a sudden everybody knows who you are. So there's been a few things other than V6. I've been involved in projects in the past where retailers and shopping centre vendors have actually used wireless beacons and Bluetooth beacons for tracking people through shopping centres, working out how long they're standing in front of a store window or whether they even go into a store. So this was a way of trying to anonymise some of that data. Some of the wireless standards have also dealt with this by doing MAC randomisation. So it doesn't actually hand over a real MAC until you actually connect to the wireless network. If you're just, scanning for the beacons, you're not actually handing out your real MAC address. So with IPv6, we have something similar. So if I jump back over this guy, where's my temp? There we go. So we have a look at this, because I haven't got V6 where I'm currently sitting right now, but I have a temporary IPv6 address. I have a IPv6 address, even though I don't actually have IPv6 in my house at the moment. But it still generated a temporary address. So we have our temporary address and we have our real address. So when we're going through any sort of negotiation initially, we will use that temporary IPv6 address. Once it's stable, we'll go, okay, this is really me. So this is why that all came about. It had to do with privacy. We also have a series of multicast addresses. Now, if you are currently filtering multicast on your switches, you're going to have to rethink some of that. You're going to have to start running some more, more precise filtering. So all of the V6 multicasts are going to come out of FF00:8/8. So we have a few special groups because we use multicast in V6 like we used to use ARP in V4. So we look at FF02:1, that's what we call the all nodes multicast group. So every V6 enabled device on a segment will join that multicast group. Any packets that are sent to that address is received by everybody. We also have all routers multicast. I'm not going to run through all their names, but once a router has declared itself as a router, so if you're in Cisco, IPv6 unicast routing is enabled, then that router will become a member of that group. We also have solicited node multicast, so we use this for neighbor discovery, neighbor solicitation, finding out who is who. This is our ARP messaging, or what used to be our ARP messaging. So again, we're using bits and pieces of our our MAC address or our V6 address, and we're plugging that in to our solicited node multicast to go and find things. And you have to compute this every time you join a new link. So if you're on a new subnet, it goes and recomputes it. A couple of others. So we've got an all DHCP servers and relay agents. So again, once you've got a DHCP v6 server, it'll be part of that multicast group. And the all DHCP servers group is used so that the relays can actually talk to each other. And that's all scoped per site. So one of the important things we have in IPv6 is what's called neighbor discovery. So ICMP is, again, another protocol that we sometimes turn off in V4. There was a period in time where everybody decided that if somebody can ping me, then they can find me and then they can hack me. So a lot of people and a lot of operators and a lot of vendors, software, banks especially, turned off ICMP. You can't do that in IPv6. If you turn off ICMP, a lot of things break. So we use ICMP messages to do things like router solicitation. So when we're doing router solicitation, I'm trying to send to the all routers multicast group to say, hey, who's the router out here? Talk to me. And we're doing that on ICMP. We're using ICMP for that.
We have router advertisements. So that's the response. So the router is talking to the all nodes multicast, and it's every 200 seconds saying, hey, I'm over here. Here's my IPv6 prefix. Here's the prefix length, and here's the default gateway you're going to need to use. We have neighbor solicitation. So again, that's my ARP. I'm trying to find who I'm talking to, ICMP. Neighbor advertisement, that's done in response to our neighbor solicitation, and any redirects. So if we're going to tell somebody about a better path to something, we're going to do that with the ICMP v6 redirect. So we look at neighbor discovery. I need to communicate between two hosts, host A and host B. So host A, that's my addresses. So I've got my global address, my global unicast. I have my link local, and I have my MAC address. Yeah, pretty normal things. I want to talk to host B, another server or another computer. I know what its global unicast address is because I've got to look it up in DNS and I've gotten that response back. I don't know their link local right now, and I don't know their MAC address, so I can't establish that layer 2 connection. So how am I going to do that? We do a lot of shunting. We do a lot of announcing and talking. So the first thing we're going to do is we're going to send out to we're doing node solicitation. So we're going to send to our all nodes multicast group. We're going to send a type 135 message. We're going to forge a MAC in here. And then when our other party responds, they're going to unicast back to me because they know who I am. I've sent them my source IP. They know my source MAC. Destination MAC, we don't know who it is. So we're going to destination MAC, and that's our all nodes unicast. Sorry, that's our, not our all nodes unicast. That is our last 24 bits of our address. And our multicast group that we send that to is going to take that as well. So we're then going to come back with our source MAC and our destination MAC. So we now know who's going to be our layer 2. So we've established who that is. Now I know, and I can send my payload to my now destination MAC. And then he can act that back to me to say he's received it. Go and have a look at this one in your own time. As I said, we've got a lot to get through today, so I would like to try and keep moving. Actually, I've got a little bit of time. I can do this. So this particular little capture here, let me just control click that. Let's see which browser that opens up in. There we go. So if you haven't used CloudShark before, it's a bit like a database of Wireshark bits and pieces. So we have here basically that same replay. I've got, let's see if I can zoom in. There we go. So I've got my source trying to talk to my destination. My destination, I don't know. I don't know what their MAC address is yet. So I send out my neighbor solicitation. We're using the all nodes multicast, and we're encoding the last 24 bits into the address. Last 48 bits into the address, sorry. Then we're going to see that response. So we get the neighbor advertisement back from :22. And if we drill in, we'll drill into this packet here. It's an ICMP v6. We have the source and we have the destination. So we can see that down there. We know it's a neighbor solicitation message. Checksum's good. And the target address is who we're talking to. We look at the reverse side coming back in.
We have our source, we have the destination, and we're sending back our link layer address. So we're sending back the MAC address back to our client, back to the requester. And then we have a ping and then another ping, right? So there's a fair bit going on there. We also use a similar mechanism for doing what's called duplicate address detection. So that's how we find out. I'm going to be able to open that. No, I'm not. I'll come back to that one. That's how we find out whether or not we can actually use that address. So you've heard me mention Slack a fair bit. So Slack is stateless auto address configuration. This is a means that a device or a host can actually get an IPv6 address without a DHCP server, without statically assigning address to it. It just creates it. So it learns what our prefix is from our router advertisement. It learns the prefix length from the RA, hopefully it's a /64, and it'll calculate the last chunk, the last 64 bits to create our random address. But we also have DHCP v6. So if you're going to be running enterprise networks, you may decide that you want to know which device has which address at any given time. If you're in a Microsoft AD environment, you may want to do that. So you may use DHCP v6, which is stateful. It's entirely up to you. So when we're doing stateless address auto config, what we're doing is once we plug in, when we join onto that, we will generate our own link local address using our prefix, our FE80:10, plus our EUI64 address. So the MAC address, split it in half, FFFE, invert bit 7. So that creates our pseudo random address. And then we do duplicate address detection. So we need to do this, and I see it more in IoT type devices where a vendor is lazy, and you might have a device that has the same MAC as another device. They've encoded the Ethernet or the Wi-Fi interface on it with the same MAC as another one. I've seen it a few times. It's not uncommon. So we do duplicate address detection. So what we do is we send out a neighbor solicitation message to the solicited node multicast. We're looking for a specific node because we know what our address is. We just want to make sure that nobody else has it. So we send out that message with our last 48 bits. And if we don't get another neighbor advertisement back, then we know we can use that address. Once we've got our address, then we do a router solicitation message to all routers, and we use our link local address as the source. Why do we use the link local address? We're on the layer 2. We're going to be talking to our router with that link local address anyway. So we're using that, even though it's an L3 address, we're still using that to talk to the router on our subnet. The router will then respond with the router advertisement. It will send the v6 prefix, prefix length, and it'll use its link local as the source. And then it will actually also send a flag. So there's, by default, it's going to be auto, but there are 2 other flags. We have managed and other. The node, so I'm sitting over here. I will then go and generate my IPv6 address based on the prefix I've received and the prefix length. I'll use that EUI64 address that I've already used for my link local. And I don't have to do duplicate address detection again. Why not? Because if everybody is doing their addressing in the same way, we've already ruled it out back here, back at this original DAD stage. So we don't need to do it a second time at this point. So if we're using DHCP v6, there's a few other caveats and gotchas with that. So you may be using v6 if you've got no routers on the subnet, or
if the router advertisement is actually telling you to go and get your addresses or other information from a server. So the O flag or the other flag, that's stateless DHCP v6. So we're saying to the client or to the node, go and generate your v6 using your EUI64 plus the prefix and the length I'm giving you, but I'm going to give you other bits of information like your DNS server, your domain suffix, and other bits of information that we can pass down in that message. Or we go the full manage flag, which means don't just go and get your DNS server and domain, get everything. Get the address prefix, get the mask. They are all going to come from the DHCP v6 server. I'm just a gateway at this point, telling you where to go. So with stateful configuration, similar, we send out the solicit message to find any DHCP v6 servers. So we're looking at a different group. The server will respond with an advertise. So it'll be the other parameters, but it could also receive multiple advertise messages. It's entirely possible. Then the client will select the server, send the request. It'll ask for an address formally, and the server will respond with a reply. And then we will do duplicate address detection again, okay? Because we haven't used our link local, we don't know if the address that our DHCP server has given out to us is actually unique. So we need to go and do that duplicate address detection game again. So we need to do that. We need to go and do the solicited node multicast with the address we've been given and make sure nobody responds to us. Is that all clear for everybody? Do I have any questions at this point? So far, so good. Here we go. We know that IPv4 ARP has no security mechanism. Is there any attempting to add security on IPv6 address resolution? Well, that's a good one. Because of the way an IPv6, okay, well, let's go back to basics. Let's jump back over to here. So look at how we communicate with things in terms of devices. So let me open up the whiteboard. So I have a node over here. And I might be connected on a switch. I've got a router over here. My router is sitting here doing his RAs because that's what he does. And I've got other nodes over here. Now, assume that this guy is also connected to the internet. So I've got node 1 and node 2. So are we going to assume that we're going to be using Slack, or are we going to use some other method? It doesn't really matter because everything comes back to that duplicate address detection, right? What happened? Everything comes back to our duplicate address detection. I'll draw this again. So because I have my link local and I have a MAC address, which we hope is unique, we hope our vendor or our manufacturer hasn't done anything silly yet, we know that through my duplicate address detection, I'm going to be doing that all nodes. That's that neighbor solicitation message. So I'm going to talk to all of the other nodes. I'm going to send out, hey, has anybody got
this address. Even if it's DHCP v6, we're going to check to see if anybody has that address. If it's in use, then we're just going to go and generate another one. We're going to try again. If we have a look, I'll show you the right way of doing it. Let's do it from this keyboard. So if we have a look at this here, so this is my wireless LAN adapter. This is my MAC address here, right? That's not my link local. Look at my link local. So I'm not doing an EUI64 for DHCP for my link local on this particular interface. It's deriving its own link local address. If we look at any of my addresses, my IPv6 address is tied to my link local. So if we have a look at the last chunk here, 9C53 C29E, that's the same as my link local. My temporary address is totally random, but it bears no relationship to my MAC address. So the EUI64 method isn't used by everything. It could be a pseudo-random work out its own thing. A lot of things do use EUI64. Linux is much better with EUI64. So by using those multicast groups and by using that same method, we're only talking to devices on our local segment, right? On our local LAN. So injecting a fake address in there becomes particularly difficult. There are ways to circumvent it, and if you're interested, I'm doing an IPv6 security session in a couple of weeks. Go and have a look at the training website. They'll be running I'm pretty sure that's a 3 till 6:30 on a Wednesday. So go and have a look at that. We actually do some labs where we break v6. We actually will go and forge these neighbor solicitation messages. So they're all on the wire. There are methods to get around it. Like I said, we can use things like RA guard on your switching. So RA guard is like your DHCP snooping. So we're setting a port as a trusted port, and anything else is not allowed to do that router advertisement. Does that answer that for you, Nun? Thank you, Dave. Thank you. Excellent. Cool. Any other questions? I'm just going to scroll back. Oh, we're all good. Yep, all good. Okay. All right. So that's what our addressing looks like. There's nothing, well, there's a lot different there. So when we're playing with IPv6 and when we're doing our addressing and everything else, we have to be really careful. You're going to find that you're probably going to lean a lot more on DNS with IPv6 than you are with IPv4. IPv4, I can remember all the loopbacks for the network I used to run, still, a year on. I know where they are. They've been burnt into my memory. I can remember the v6 loopback block, but I can't remember their addresses. I know which block I assigned them out of. But I know all their names. So there's reasons why v6, even though due to its size, you can make it easy to make your life a bit easier with your address planning, which we'll talk about. But reality is you're probably going to use DNS a lot more than you have done for v4. Things like pointer records and A records become a whole lot more important for you. All right. Next slide deck. Sorry, this feels like it's death by PowerPoint, but it is.
one do I want? This one? Nope. What about 3 or 4 open at the moment? I haven't gone far enough. There it is. That's the one I want. All right. We might get a quick start on this before we have a break. In fact, let's have a break now. Everybody, let's have a 10-minute break. Go and stretch your legs. Then we'll come back and we'll get into this because this is going to be really involved, and I'd rather we stretch now than have to stop in 15 minutes anyway. So let's have a 15-minute break. We'll come back. Come back then. I'll just start a quick timer. If you've got any questions in the meantime, let me know. All right, see you all in 15 minutes.
All right, I hope we're all back. Where's my mouse? There it is. Okay. A couple of bits turning up in chat. So I just want to address some of these things. So common switch enable NDP snooping. We can't sniff neighbor advertisements. We don't receive the NA packet. Let me know what vendor you're talking about here, because if you're talking about doing things like IPv6 tracking, etc., there's a bit more than just enabling NDP snooping. So I believe Warren's flicked up a link from a HPE doco about that. But Steve's also pointed out, when we're talking about security, and I'm only going to touch really lightly on this because, like I said, I've got a whole other session I do on IPv6 security.
One of the things he's talked about is, or he's mentioned there, is send. Now, there's an RFC for this thing called send, which is secure neighbor discovery. So let me just quickly jump through that slide because I just clicked the wrong button. There we go. So send is covered under RFC 3971, and basically we're using crypto. So we're using cryptographic keys to actually verify and validate the sender. The problem we have with send is the crypto is being done on the router or on the switch or on the device, on the end node. So we're relying on a public-private key pair that you've then got to publish somewhere, and if end devices need to support RFC 3971. Few problems with this. No host implementation. iOS, Android, macOS, Windows. We've also got a note here, only on router OSs, Cisco and Juniper, they've actually withdrawn support, I believe. So it's, whilst a lovely idea, it's not practical because, let's face it, nobody's actually doing it. So not going to work for us. So back to the scheduled program already in progress. Welcome back, everyone. So let's talk about IPv6 address planning. So we've covered a fair bit already on our structure. We'll do a bit more diving into this. But we already know that our ISP is allocated a /32. If you're a big ISP, you might have more than that. But on average, 32 for your average mid-sized ISP seems to be fine. Then we have our /48 boundary for our customer end sites. Now, we've already discussed that that may not actually be the case. Why do I say that? Okay, let's look at how many addresses we have here. So if the ISP has a /32 and they go and allocate a /48 to a customer, how many customers can I support out of a /48? 48 minus 32, 16. 2 is to 16 equals 65K. So you've got roughly 65,000 /48 networks. Take that out again. Our customer has 16 bits of address space to play with here. That is also 2 to the 16. So our customer can actually have 65,000 subnets. There's some interesting discussions floating around, and I'm hoping they die a horrible death within IETF around assigning a /64, an entire /64 subnet to a node. I'm not really sure the reasoning and thinking behind it. I haven't read the latest drafts. I've seen mentions of them and they scare me because everything we're doing now that becomes a thing becomes pointless. But hopefully sanity will prevail and it doesn't happen. So if you've got 65,000 customers, you're probably in a small country or you only deal with enterprises or whatever. So handing out a /48 to every customer is not practical, especially when you've only got a /32. So we have to look at how we're going to subnet our address space properly. So we're going to make the best use of our address space so that A, we're not crowding it, we're allowing enough space so that we can do all of the good things we need to do within our network. If we're multi-home, making sure that we can actually, send some of our traffic out one link or traffic out through another. We may have regional POPs. We may have multiple exit points out of the country. So we've got a few things we have to consider when we're doing our address planning. So let's look at how we actually do this.
So we're working with our documentation prefix 2001 DB8 :32. So my ISP has this address space. And we're going to be generous because I only deal with enterprise customers. So I'm going to delegate /48 to every one of my customers. So I've got less than 65,000 customers, so I can do this. So we want to find the blocks that we're going to provide to the first 4 customers. So how do we actually break this out? So let's expand it out. So 2001, bring it out to its full form, 0db8. We want to show each of those hextets, each of those nibbles, sorry. /32. So that's my IPv6/32 for my ISP. Now, what's the 48 look like? So a 48, so if we're at 32 here, 32 plus 4 is 36, 40, 44, 48. So here back is my /48. So that's my prefix. That's the address space I have to work with here. And I've got 65K of these. So DB8, 0, all the way through to FFFF. Now, the other thing to keep in mind is in V4, we tend not to use 0 as an address, right? So if we look at the start of our address blocks, whether we're slicing up for point-to-points or maybe using /30s for our point-to-points. If we're using a /30, we're starting at 0, so 192.168.0.0.0 is our network address. 1 and 2 are our usable addresses, and 3 is our broadcast address. Because in V6 we don't have that concept of broadcast and network addresses, we can use all of the addresses we have. Now keep in mind that in a /64 network, so in one subnet, you've got more address space there than you have in the entire V4 address space in total. Current V4 is 32 bits. 64, you've got, it's not double, it's actually 2 to the 32 more address space. So it's a lot of address space. So you don't need to be as conservative with it as you think you do. So let's get the first 4 /48s out of our address block. So how are we going to do this? We're going to manipulate using the least significant bit of our prefix. So if I'm working with a 48, my least significant bit is this guy here. That is the last nibble we're going to work with. So let's break this out into bits. So let's break our whole thing out into bits. So 4 bits, 4 bits, 4 bits, and 4 bits. Each one, right? I'm going to erase that. There we go. So we work with our 48th bit, which is this guy here. That's our 48th bit. And we're going to increment it. And increment it because we're in binary. So we're 0, 1, 2, 3. Then we're going to write that back into hex digits. So we'll keep it blown out for the sake of the exercise. 1, 2, 3. Fortunately for us, 1, 2, and 3 in hex are the same as they are in decimal, right? So it's no extra math to be done in our head. And then we can shorten that back down. So our first 4 48s would be 2001, and we're going to shorten them. Erase that. Shorten. You can get rid of that leading 0. Again, shorten. So it'll be 2001 DB8 3:48, 2:48, 1:48, and just :48.
We don't tend to assign that first block out to customers because it's confusing. It's confusing for everybody to look at. It's confusing for you, it's confusing for them. So we tend not to use it. So let's take this into our 36. So we're going to use this prefix here, 2406, 6400, double colon 32. I'm just going to remove my type cover so that I can lay this flat. Right, so I can write properly. So we want to find the first 4/36s. So let's play with our address. And on 2406, 6400, and let's 0/36. Let's break it out to we'll break it out to the 48 just so that you can see them all, even though we're only looking for the 36s. So we know our 36 boundary, because it's 4 per, is going to be this guy here. Right? So let's break that out to 0, 0, 0, 0. So that's all of our bits. So our first one is going to be that. Our second one is going to be 1, 2, 1, 0, 1, 1, right? Convert it back into hex. Luckily for us, that's really easy. So our first 4/36s are going to be 2406 colon 6400 double colon /36. I'm not going to write that out anymore. 2406 6400 colon 1000. Rest is all going to be zeros. 2000 and 3000. Does that make sense, everybody? Do we understand what we've done here? Yep, in a run, looking good. So when you're working off this nibble, life is a whole lot easier. Excellent. So what does that look like if we want to make it a little bit more difficult? What about /35s? Same prefix again. So let's work it out. 2406, 6400. Right, let's work it out. Let's break this out into our bits again. So 32, bit 33, 34, we need to work with bit 35, which is this second one here. So starting with the least significant bit, we increase 1, 2, 3. So what does that give us? Let's convert it all back to hex. 2406, 6400. First one's easy because it's double colon 35, nothing changes. What's the second one? What's the second one, everyone? Let me start you off. 2406, 6400, colon 2000, correct.
So 0010, 0010, binary. So that's going to be 2000 slash double colon slash 35. The next one, again, because we've been working, we're ignoring this block here because it's not our least significant bit. 2406, 6400, colon, 4000 and so on. Correct. Thanks, Nan. 6000. So having to convert everything back to bitwise operation can be a bit tricky when you need to do that, but it's there, you can do that. So that's why we have this thing called the nibble boundary. So what is the nibble boundary? So the nibble boundary is anything or any chunk that refers to 4 bits. So we go back to our V6, initial V6 addressing. I'll just lost that and come back. Something happened there. I just lost my screen. There it is. So we come back to this section here, right? Turn my pen back on. That's a nibble. That's a nibble. That's a nibble. They are all our nibbles. So every hex is our nibble. And working with that nibble boundary makes life easier because working within that 4-bit boundary, we can slice up our network much more simply. So we want to do 36s. We're only looking at that first chunk of 4 bits. We want to go to 40s. We're looking at the next chunk. So we've got 2 lots of 4 bits, 44s and 48s. So you can see why from an address representation and a address distribution standpoint, that makes a whole lot more sense. It makes it a lot easier for you to slice, manipulate, and distribute those addresses. So let's look at some examples. So let's look at an ISP. So we've already established that out of our /12, out of APNIC /12, we're giving most ISPs off the bat a /32. Now, when we're talking about the global routing prefix, what are we talking about? The global routing prefix for IPv6 is the /48. If we look at IPv4, our global routing prefix is /24. We're going to filter anything more specific than a 24 from entering our route tables. Why do I say that? Because look at our routing table size. When you consider the fact that every ISP who has a /32 can have 65,000 /48s, how big is your address table going to get? How big are your route tables going to get? When you've got one ISP who can pump out 65K /48s to you. Just that alone. So the minimum routing prefix or the most specific global routing prefix is a /48. What you do within your own network is up to you. I don't care. Not my problem. But if my router is seeing anything more specific than a /48, I've got questions to ask of my upstreams because I shouldn't be seeing those. So within my own boundaries, I could be slicing that 48 down to whatever I need. 52s, 56s, 60s. If I'm a mobile operator, I'm going to be slicing it down to 64s because I'm going to be giving my handsets all 64s. But your upstream should be filtering anything more specific than a 48. It's all about route table size. If we look at the current V6 route table, this is actually quite old. This is 2019, and at that point we had about 75K routes. If you're interested, there is actually a Twitter feed called BGP6 route table, and every 6 hours it tweets and it tells us how big the route table is. And if I have a quick look, and it's seen from one of the views
in Europe somewhere, I think. 18 minutes ago, there were 122 IPv6 prefixes in the global table, and 46%, so almost half, are /48s. Now, some of that could be legitimate. End entities may only have been assigned a /48 direct from their registries. So that's all they've got. That's what they're going to announce. But a lot of it is down to poor deaggregation from providers. So we'll talk more about that as we go through. So when you're doing IPv6 address planning, you need to change how you actually think about your address space. With IPv4, we've always traditionally went, okay, I have a number of hosts, I have a /29. If I knock off my broadcast network and my DG, I wind up with 5 addresses I can use. If I have an IPv6, we look at it in terms of subnets. You've probably heard me mention it already several times. When we're talking about giving a customer or a customer using their /64 prefix, we're talking about a subnet. Or a VLAN, maybe. It's a common way of chopping it up, is to slice your VLAN segments up into 64s. So you also need to think about things like your future traffic engineering. So if you're assigning customers out of a contiguous /32 like this, what's going to happen when you start another POP, you offer another kind of service, you wind up with a different exit point out of your network? How are you going to traffic engineer, load balance? Australia, if I look at how I had things set up, I had an exit point out of Australia from the East Coast and I had one out of the West Coast. Things that I wanted destined towards Asia, I'm going to send out through my Perth POP. Things I want towards the US, I sent them out of my Sydney POP. So there's reasons why you're going to want to move those customers and assign those prefixes based on that sort of thing. You want to try and keep as much traffic local as you can. So if you've actually got customer within a region and they actually do talk to each other, you want to try and keep that traffic within your own routers without having to shunt it around your intercap links just to get stuff from one customer to another. So let's look at some topology. So there's the internet, and the big cloud in the middle is my ISP network. And being a good, well-balanced, well-rounded ISP that I am, I have some enterprise customers, I have some broadband at home users as well. And I have multiple regions within my network. I have different physical locations. So again, we'll work with our /32 that we've been given. So what we're going to do is we're going to chop this up into a few different slices. So because we've got 4 regions here, it sort of makes sense to put it into 4 different /34s. So 0, 4, 8, and C0 are going to be our different boundaries. So I'm going to allocate those to my different regions. We'll go through that in a minute. But we need to dedicate some address space for our own infrastructure. So what are we referring it to? We're talking about our routers. We're talking about our servers. We're talking about our switches. We're talking about things that are in our backbone. And we're going to allocate every piece of our infrastructure from that one block. And because it's our infra, we're going to carry this in our IGP. So it's going to be our loopbacks, all of our loopback addresses and our point-to-point addresses, right? So that's what we're talking about here. And because we're carrying that in IGP, we're going to use our ISIS or our OSPF version 3 because we're in v6. So we might grab that first
0000 block because we're not going to use it for anything else, let's be honest. We're not going to give that to a customer. And in this particular instance, we've decided we need a /40. I use the /48 personally for my infra block, but your mileage may vary. So let's look at all of the elements we have that we use in our infrastructure. We've got loopback addresses for each of our nodes. We've got all of our point-to-point links, so between all of our routers. We also have our internal server LAN. So we have our NOC LAN, so we're not seeing that from the outside. That's for our own internal use. And we've got our external servers. So things like our mail server, our DNS server. We might be doing vHosting for customers. Who knows? There's lots of different applications there. But that's all of our infra, right? This is our things, the things we love and hold dear. So when we're allocating out of that /40, we will assign our loopbacks out of 1/48 or 160 or 164, depending on how you want to do that. Because we've assigned ourselves a 40, we're going to assign out of a 48. And we use a /128 as our IPv6 loopback. So there's our first little insignificant chunk out of our /40 for our infrastructure. So there's our first 4 loopback addresses. So this is, you'll see we've reserved that first 00 address again. So we don't want to use that wherever we can avoid it, okay? So try and reserve it, just keep it sitting there. This is a fairly common notation as well for the way people will break their addresses out. I've seen people do it on Excel where they'll have their nibble divisions in one column and then they'll have it broken out into another column. So it depends on how you want to do it. Definitely get some sort of IPAM, IP address management software, so something like PHP IPAM or Netbox or NetDot or whatever you choose, whatever you feel you need to use. But trying to sort of track IPv6 addressing in DocuWiki or similar is probably going to cause you a lot of pain moving forward. So that's all of our loopbacks. Pull them all out of the /48, and we're going to assign a /128 to each one. So our point-to-points, again, we'll reserve or we'll assign a /48 out of our block for that. We're going to reserve a /64, but we're going to assign a /127. The reason we reserve the /64 is you don't want to be trying to split up a /64, which is your interface IDs, right? You don't want to be able to have to segment out of those for multiple point-to-points. So you're going to reserve a 64 per link, but you're only going to use a 127 or a 126. I've also seen used as well, depending on your vendor. So there's a couple of RFCs there that cover that aspect off. So again, this is a fairly insignificant slice out of our /40 infrastructure block. And if we look at these, again, reserve that 0 address. We don't want to use it. We're going to reserve the 64s again, but we're going to assign 127s. The reason you also, there is a reason why we don't do 64s, and it's a security thing. If you have a 64, that's a lot of address space for somebody to try and inject onto your link. So we want to try and avoid that. So by having that 127, that point-to-point link, so it's like a /31 in v4, you're mitigating that risk. So let's talk about our internal
server and our NOC LAN. So you could use a /60 for that. So if you've got multiple subnets within your within your NOC LAN, and that's entirely possible. So if it's a /60, that's 2, 4, 8, 16. That's 16 /64s you've got to play with there. So you may have one for your AAA services, you may have one for your TACACs, you may have one for all of your dashboarding, your Grafana and everything else. You may have one for your automation. So there's lots of things in there that you might use that don't need to play out in anybody else, and you don't necessarily want them all in the same 64. So you can use a /60 for that. So again, we've taken out our tiny little slice. And for our external server LAN, just use a 64. Just use a single /64. 2 is to 64 services is a lot of services that you can host. So just give it the one, unless you want to VLAN it. But again, it's going to be your mail, DNS, etc. Under the best practices of DNS, you're going to want to move your DNSs to other geographic locations anyway. And if you're anycasting, it doesn't really matter. So all good. So again, another very small block. Now you'll notice that we've left a lot of space there. That's so that we can wind up on the next nibble boundary. So we're just trying to keep it clean and tidy. So how are we going to dish this out to our customers? So we've looked after our own stuff now. So let's look at our enterprise customers to begin with. Any questions on any of that before we move on? Are we all good? No, we're all good? Okay, we'll keep moving along. So how are we going to deal with our enterprise customers? Now, I've already spoken about why I've chopped my network up into 4 chunks, because I have 4 regions. So each region gets a /34 slice. My network, when I designed it, we had a few more regions because, Brisbane, Sydney, Melbourne, Perth, Adelaide, multiple POPs within multiple cities. So each one had a different subnet. So I worked off 36 slices, /36s. So I would assign a /36 and I'd keep the adjacent /36 free. So I was basically assigning a 35 per POP, but only allocating one of the /36s and keeping the next one spare so I could blow it out and aggregate it if I needed to. So we need to think about aggregation. So out of our /34 network slices, why don't we do a /40? I said I did 36s, that was my choice, but we do a /40. So if you've got a /40 per region and you've got enterprise customers that you are giving a /48 to, how many customers are you getting out of each regional slice? Anyone? I've got a /40 and I'm handing out 48s. How many can I sustain off each /40? What's 2 is to 8? 2 to the power of 8. Anyone? $256. So you can have 256 /48s, so 256 enterprise customers per /40 slice. And we're doing that per region. So let's go and have a look at how we're slicing it. 1 /48 per customer. They could be transit customers, they could be lease line customers, and we can give them additional 48s as they grow. So again, use that spacing. So you've got 256 networks or 256 customers that you can have per /40 slice.
Allocator 47, keep the adjacent 48 free. Make sure that you've got enough room to move, okay? Maybe reserve a 44. 248, 16, probably a little bit light, but, you know, you've got options though. So other allocations, and this is probably more common, I think it'd be unusual to find a customer that's going to grow out to 65,000 subnets. If they are, congratulations to them. But 52s are pretty common, 56s are pretty common. 56 gives you 256 subnets, so it's plenty. /60 if they're really small, so 16 subnets. I think even most residential here in Australia is a /56. I doubt most people would know what to do with even a /64 if they were given one. You can give out a /64 to end sites, but it is not recommended. Why would it not be recommended? Anyone? Why would we recommend not giving out a /64 just by itself? You may do it for Resi. You definitely wouldn't do it for enterprise. Why would you not give an enterprise customer a /64? Anyone? Don't be scared. They cannot delegate more prefixes. Would be too big. Remember, think in VLANs, think in subnets. So I'm going to go into a campus design a bit later, but think of the things you have in a corporate LAN. You have wireless. You have maybe printers. So that you might split out. You might have trusted wireless, so corporate. You might have untrusted. You have printers. You have servers. You have workstations. 1, 2, 3, 4, 5, 6. There's 6 VLANs without even trying. That's assuming you all live in one office. 6 VLANs equals 6 /64s. So even at 60, even if you're giving out your customers a /60 and they're a really small customer, then you might do that. The second, and we'll talk about this more when we do a campus and an enterprise design, but a /64 is enough for one of these things. Like I said, you may give a home user a /64. Most home users don't know what to do with the current, natted v4/24 that's on their router. Your more savvy, smarter home users that might be doing IoT might have guest wireless, might want the kids segregated off on their own wireless so you can control their access a bit more. People like me, for instance, I've got 1, 2, 3, 4, 5. I've got 5. Yeah, I've got 6 VLANs running around here at the moment. So IoT, my Google stuff's on my Google Chromes and bits and pieces. I've got a VLAN I use for doing some multicast on from a IPTV head end. So I've got a few bits and pieces that I use. And I've got my lab network and everything else. So I'm not your typical home user, but even then, ISPs aren't giving home users 64s here. So you definitely wouldn't give an enterprise a /64. So let's look at how we're going to slice it up within our regions. So we'll go down to region 2 and we'll look at this particular /40. So what are we going to do with this? We'll give out a /48 for customer 1, /48 for customer 2, /48 for customer 3. Great. So we've got our subnets that we're handing out to the LAN. But what are we going to do for the WAN?
So we're going to dedicate the /48 for our customer WAN links. And don't confuse this with your point-to-point block for your trusted infrastructure, because you're going to filter this differently. But we're going to address it the same. So we're going to reserve a /64, but we're going to allocate that /127. And because it's a prefix that is going to attract traffic, we're going to carry that now IBGP. So we're going to eventually push this out. So it's going to be in our IBGP, and we're going to aggregate it at our gateway or POP router. So that /40 will be aggregated. You're not going to go and announce out each individual /48. In fact, you're probably even going to aggregate your /34 because it's assigned to that region. There is no need for you to actually pull out anything more specific. This is what a good address planning is about. So we'll use that 4,000 block, so that first block out of our /40, because nobody likes using the zeros. So we might as well use it for our point-to-points. So there's our first 3 WAN links there. So we're going to reserve 1, 2, and 3 out of that 4,000 block /64, and we'll use the 127s. So 0 and probably 1 /127. So what about our residential broadband customers? What do they look like? So this is going to vary a lot depending on your deployment. But as a rule, for each region, you're going to dedicate a /40 or bigger, depending on how many residential customers you have. Then you're going to assign /48s out of that 40 to each of your BRASs or your BNGs, and you're going to announce those in IBGP. You are then going to aggregate those again at your regional POPs. So you can see here, there's our /40 slices that we've done out of our /34s for our broadband customers, for our residential customers, or our very, very small business customers. So let's have a look at region 4. So region 4, we're using the block of 2001 DB8 C100 40, and we're assigning a pool for each BRAS. And then we've got a whole lot more that we've got reserved. We've got 256 /48s here. So that's a lot of BNGs you can run out of a single /40. So let's go and have a look at our first address pool. So this is where things start getting a bit sketchy, because it's going to come down to what you have available to you in terms of technology, what you're already doing, and how you want to run it. So depending on your deployment, you can use our traditional neighbor discovery router advertisement for the CPE WANs. So a single /64 on the BRAS in that WAN segment can still support 2 to the 64 CPEs. And again, we're talking about more than the entire current IPv4 address space. 2 to the 32 more than that. So you've got no shortage of space. So you can let them go and auto config their own interfaces. And then you can do DHCP v6 prefix delegation for the LAN side. Now, this is going to come down a lot to routers, your radius, your CPEs, as to which path you actually take for this. So in this example, we're saying you can assign /64s. I personally would not assign /64s. I would assign 60s or 56s.
a 60 at a bare minimum. So they've got 16 lands. But at least at, at least at a 56, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, you've still got 256 VLANs that you can use. But you're still working with those nibble boundaries again. So you're making your life a whole lot easier. But in this particular example, our ISP has a lot of very basic customers, and he doesn't believe that they're ever going to need to subnet or VLAN out their land sites. So we take the first 64 for our WAN side, and then we slice it up. We do our prefix delegation for our LAN side, so for our client side. So that's what this is looking like now. So 64, we're doing our ND RA on this side here, and we're doing PD, prefix delegation, for our home subnets. So we're using that combination. If you are going to do things, or if you're currently doing things like triple P, PPPoE, then you can use your radius attributes to punch that down into your PPP session, and you can do the prefix delegation on the WAN assignment. So it'll be a framed /128 and a framed subnet. Comes down to some smarts on the CPE as to what happens with that. So we've found through our own testing, Warren's currently working, and I think he's finished it, a DHCP v6 PD lab using OpenWRT. One of the things we found was with that delegated prefix on the LAN side, it's assigning it as a /60, even though we're passing down a 56. So rather than grabbing the first 64 or a nominal 64, it's actually grabbing a whole /60. So we're still debugging that one, but it's a known issue with OpenWRT. So you need to know and understand the knobs and the bits and pieces of the hardware that you are supplying to your customers. So what about things like data center services? So you are doing things like hosted VMware services or hosted servers of whatever virtualization technology you choose. It's going to come down a lot to your physical architecture, your logical architecture, and how you want to sell the services. So all of your data center infrastructure, still assign that out of your infrastructure block. You've got a ton of space in that /40, so you might as well still use that. So loopbacks, point to points, everything else, that's your infra. You still look after it. But for the customer services, go and dedicate a /40 again. Why not? You got plenty of space. So dedicate a /40 and then allocate a VLAN per service. So unless a customer has a specific requirement for something other than that, a /64. So that's 2 is to 64 servers that they can run in that VLAN. Look at your current VLAN assignments. If you're currently assigning a customer a single VLAN for any hosted services that they have with you, there is no need for them to have more than a /64. If their need arises, treat it like you would any other enterprisey or business customer. So assign them maybe a 56 or a 60, depending on what they want to do. So dedicate a VLAN or a subnet per customer. And you're going to announce that in IBGP because it attracts traffic. It's things that you need to know about, and it's not a point-to-point, and it's not a loopback. Okay? Only things that ever go on your IGP are loopbacks and point-to-points. Why? Convergence. If you have a link fail or some device fail and you need to take an alternate path, you want this to be fast as possible. So unless you're running an MPLS network, in which case this whole thing goes out the window. So when we're talking about regional delegation, we're also talking about multi-homing as well. So
multi-homing isn't just from a link fail standpoint, and we talk a lot about this when we do BGP traffic engineering, but the same principles apply between v4 and v6. So when you want to shape traffic, you use your sub-aggregates. So you may announce more specific prefixes or a more specific network to your peering, so on your IX, so that your lower cost links get used more. That is more attractive. As customer prefixes assign traffic, attract traffic, your infrastructure does not. Your infrastructure does not attract traffic. I'm not talking about your corporate user LAN. It does attract traffic. You're going to use that to pull in, but that's not your infrastructure. Treat your corporate LAN as a customer, no different, okay? Keep that separate from your infrastructure. Your corporate users within your own environment are another customer as far as we're concerned. For home broadband, in real life, we give out an actual 64 for each home WAN link, or is it back to the 127 for each home WAN link? Sorry, I made a mistake on that portion earlier. Okay, so what we're doing here is we're actually taking a whole /64. So look at what you currently do with IPv4. So if you're doing IPOE, IP over Ethernet, you've probably got I know with my ISP v4, they've got a /19 pool they use, and it's just DHCP. It's IPOE from my side. So you could do the same thing with NDRA. So you're going to have a static address on this side of your router. So this is your BRAS here, and these are your customers over here. So in here, in this guy here, you're going to have a static address, for instance, and these guys here, because it's effectively one network, one subnet, we're just going to do NDRA. So they're going to have a /64 address, and it's going to use my link local to actually talk to the internet. It's going to use that as its next hop, as its logical next hop, right? So if you're doing PPP, it's a little bit different. So with PPP, you're going to do your framed routes. Again, we talk about this during IPv6 deployment, not during address planning, as it's a different thing. But there are specific radius attributes to deal with v6 framed routes and v6 WAN links and v6 prefix delegation. So that's how that generally sorts itself out. What are we doing here? Point-to-point link 64 for all point-to-point, assign 112 per link, but 1/127. 5-second access space to push more information. But why? Why do you need to do that? All you're doing is creating a more difficult address plan for yourself to try and maintain. You've got tons of space. Why be so conservative? I mean, they're all legitimate plans. It's just why create more work and more pain and thought for yourself than you need to? So, Harold, does that answer your question? Excellent, cool. Right, so traffic shaping. So we follow the same rules we do in v4. We use sub-aggregates to shape. We aggregate traffic so that we're producing a smaller footprint out on the internet. We're not clogging up the route table, but we will deaggregate when we want to bring traffic down a preferred path. So in this instance here, we've got 2 transit providers. I may announce one half of my /32 over to this guy,
and I might announce the other half over here, right? There's no need for me to go and feed in the specific /48s that I've got. What's the point? I've only got 2 providers. So announce a 33 each side, always announce the aggregate. But we might have one half of the 33 here and the other half of the 33 here. So follow the same rules you do in V4. Now, when I say follow the same rules, I don't mean do what a lot of people are doing at the moment. I've seen /12s. There's a provider in South Asia who has, I think, a /12 or a /15, and they're de-aggregating it down to a /24. That's in V4. They've got 8,000 prefixes being announced for no good reason. What's the lowest prefix allowed to be announced to transit providers? /48. So your corporate network or your enterprise network size, that is the smallest your upstream should announce. What you do within the boundaries of your border routers is up to you. You're going to be announcing less than that anyway, because the chances are you'll have 56s being aggregated at access routers. It depends on how you're going to do it. So if you do any sort of load balancing or failover with your BRASs and BNGs, those addresses could well move. So just keep things like that in mind, especially if you're using framed routes and framed addressing. So because we're following the same paths that we do in V4 with V6, we need to aggregate our prefixes as we announce it, so we can balance the traffic. We announce the more specifics to each provider that are in that region or in that egress point. There's no point, like I said, in pushing out all the 48s. They don't care. It's not going to help things. It's not going to make things come down or force things down a path any better. So don't pollute the table. You don't need to. Announce more specifics to your peers, for sure. Why not? You want them to attract that traffic, but there's no need to announce every single 48. So aggregate, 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 aggregate. So IGP, nothing changes here between IPv4 and IPv6. We use our IGP to carry out infra, and we aggregate within our IGP if we possibly can. So our customer prefixes, so that's all of our things that we've just been planning. We want to sub-ag for traffic shaping, so splitting our 32 up into maybe a couple of 33s or a few 34s. Consider things like our regional delegation. Have I got an egress point out of Chiang Mai, for instance? Probably not. But if I'm coming out of Bangkok, I might be coming out of multiple data centers to multiple providers. Think about that. Use IBGP to carry all of your customer prefixes. Be careful with aggregation because it will interfere with your traffic shaping. And when you're doing your aggregate routes, make sure you do some pull-up routes. Make sure everything is going to that null zero interface. Please don't redistribute between OSPF and BGP and everything else. There's no need for that. Don't do redistribute static. Create a network statement, create a pull-up route, announce things the right way. Things like redistribute static, if you have an issue with your filters, will be highlighted very quickly. So redistribute static, redistribute connected. Yes, it's faster, it's quicker, but remember your BGP origins, okay? Now, as our ISP, we've talked about how we handle everything being pushed out to our customers. Now, what happens when our customers get it? Now, this is the biggest roadblock that I'm aware of and that I've seen to successful IPv6 deployment. If you talk to Tashi, so Tashi, when he was working at Bataan Telecom, when they were deploying V6, they were actually putting engineers
into their enterprise customers to assist them with deployment of V6. Your home users and your mobile users generally aren't going to care. They're not even going to know the difference. They're not going to see it. As long as their Netflix, their YouTubes and their Facebooks all work, they're not going to care. So it's our enterprise customers and our campus customers that need the most hand-holding. Traditionally, I've found that if a sysadmin, and this is usually the server admins, I'm not throwing stones, but 9 times out of 10, after an IPv6 deployment, if an issue happens with a server, the server admin, first thing they're going to do is turn off IPv6. It's the first thing they do because it's the thing that they don't understand. It's the thing they don't trust. So as network administrators, we're the ones that need to build the confidence in this. Remind your system administrators that IPv4 was an experimental protocol and it was never meant to last this long. We weren't supposed to have this any this long. So always remember, enterprise customers are going to need love. They're going to need help. They're going to need help with identifying their services that need to change or be updated for IPv6. So don't lose patience with them and spend time with them. They're your cash cows, right? They're the guys that give you the most money. They're not your race to the bottom residential customers. So let's look at how we could possibly do an address plan for one of our enterprise customers. So we'll go down and have a look at customer 1 in region 2. So this is a fairly typical sort of plan. So we've given our enterprise customer a /48 because we're a generous and most benevolent ISP and we have lots of address space to hand out, so why not? But as an enterprise customer, what am I doing with all this address space? I don't know how to deal with this. We can break it up. So let's say our enterprise customer has multiple buildings or multiple sites within that region. You can use your first nibble as the building number. You could use the second nibble for a department. So that allows us to have 16 buildings, and in each building we can have 16 departments. And then we can have 64 VLANs per department, right? Let them have the first 52 for their infra. That leaves a little bit of space, but that becomes that /64 network. So you can tell by looking at the addressing up to there where this is. So let's break it down a bit more. So we're doing 52 for our enterprise infra and 52 per building. So I've got 15 buildings I can have there because we're keeping the first 52 for our infra. Let's drill into building 1. I have a 56 per department. Plenty of space. And we can have 16 departments within each building. So you've got a lot of flexibility and a lot of room to work with when you're designing address plans for customers in this way. There are plenty, and if you have a look at the wiki, we've actually got, there's a couple of really good guides I've got up there. Let me just quickly open it up. As soon as I remember which one is the one that's out there. Let's grab it and drag it over. There it is. Right.
So this resource here is from the IPv6 forum, the IPv6 address plan. So that covers a lot of what we're talking about here. But this one over here, the workbook, this is the one I really want you guys to look at and grab it while you still can. It keeps disappearing. That particular copy, this link there, is from the web archive. But this actually takes you through address plan through actual subnetting and addressing exercises. So when you go home from this today and come Monday or Tuesday next week, when you've forgotten half of what I've told you because you had too many beers at the after drinks, the closing function, this is a great resource for for refreshing that knowledge and applying it. So go and have a look at those two. And like I said, grab that one while you can, because it has disappeared a couple of times and we have to keep finding copies of it. So we can't host it ourselves. It has to be linked up. So go and grab HIMS. So that's your enterprise network. What about a campus? Campuses are probably a little bit easier because we tend just to work in departments and VLANs. We don't care so much about the buildings. So again, we'll reserve that first 52 for our infra, and then we'll use a 56 for our department or a group, and we'll use the second half for our VLAN. So we've got departments 1 through to FF, and then you've got VLANs accordingly, 00 through to FF. So this gives you a little bit more flexibility in terms of you're not tied to a building. I've seen enterprises use something similar to this, and it logically makes sense. You can look at the first part of the 56, you can look at the 56 network and go, okay, I know which department that is. I know who that is. So again, maybe space them out a bit. 52 to 56, 2, 4, 8, 16, what's that? 56 minus 48, sorry. 48 plus 56, I can't do math tonight, is 8. So you got 256 56s there. So that's plenty of departments. Plenty of departments. So again, if you've got a campus or an enterprise with 256 departments, congratulations to them. And that is all I have for you. IPv6 resources. If you need to learn more, we have a fair bit of information on the APNIC website, so you can go and have a look there. If you don't already have V6 resources and you'd like to get some, please talk to our help desk. By default, if you only have a /23 V4 allocation, by default, you can automatically get a /48, but if you are a network that is going to have more than one customer sitting behind it, you're going to want to get a /32. So you'll have to contact the services team, and I'm sure they can assist you with that. And any follow-up questions, not just related to today's topics, but I think Steve's put it in the chat. He's a good lad. Send it through to our community trainers mailing list. So community trainers at apnic.net. That is an extremely helpful group of people. We have about 25 community trainers throughout the Asia Pacific region. They're all operationally active, as in they work in operational networks. I've been out of operations now for almost 12 months. Tashi's a few years. Yusir's about 12 months. So we're starting to, I wouldn't say get rusty, but we're not doing it every day. Whereas our ops focused CTs most certainly are. So share your questions with them. You probably get more than one answer. We also live on that list as well. So we monitor it and we keep an eye on what's going on. But other than that, that's all I have for you tonight.
I've got, what, 5 minutes left? No. Am I on time? I'm losing track, or I run early. Yes, that I have. I think one question. I'm not sure that you have the answer. What is the lowest prefix allowed to announce to transit provider? Sorry, what was that again? What is the lowest prefix? I mean, minimum prefix that allow to announce to transit provider? To a transit provider /48. 48. Yep. That Yes. is that's the global prefix. So anything smaller than a /48 will be dropped by transit providers. So your 52s, 56s, 60s, keep them within your boundaries, no problem at all. You can push them around all day, every day. But yes, your transit providers will be filtering those out, and they should not be allowing a /48 or anything smaller, more specific than a /48 out. Some transit providers do black holing. So if you're being DOSed or DDoSed or whatever, a lot of them will allow you to attach a community to a specific /128. That's probably about the only instance that they will allow that. You may actually block out a whole subnet. It depends on the type of attack, but they won't be passing that on upstream. So there may be other options there. A couple of questions coming in. Don't forget, you can do a lot of these type of labs as well around IPv6 on the Academy. So academy.apnic.net. So that's, I mentioned that at the start. Make sure you've got a full mesh router set up there running Cisco, Juniper, or MikroTik, depending on your flavor. So you can actually go and set things up, try things out, and see how they go in a nice, safe environment where you're not going to break anything. And that's free for everybody to use as well. So make use of that. Question here. Let's have a quick look. Enterprise address planning question. We are debating amongst ourselves between two strategies. Location first subnetting, so that all servers on one campus will be on the same sub prefix regardless of service type, or service first subnetting, so that all email servers will be on the same sub prefix regardless of the location. From a management point of view, e.g. ACL's firewall rules, which do you think is the better? Right. Location first versus service first. Okay, so let's go back to our example here, right? So out of this block, we're already saying we're going to use a /52 for infra, right? So that's a given. It's what we do with that 52 after that fact. You're only going to be aggregating to your /48 boundary. Okay, so your global is always going to be the /48. You can't push any more than that out. It's going to come down to what you find less painful. So if you're going to do your infra-based, especially on an enterprise campus type design, if you are going to do it on multiple locations, if you've only got one exit point to the internet, it doesn't matter. So I would probably, personally, I'd go service-based so that everything's grouped together. Like you said, from a firewalling standpoint, it makes sense to me. Warren, you got an opinion? Or Steve? Or anyone else that's actually done it? No opinion from Warren? Okay. Yeah, look, it's going to come down to what you find easy to manage. And if the firewall is your pain point, then you do it based on services. Food for thought. Any other questions?
Could you please update for deploying IPv6 host multi-homing like Shim6 or other protocols? Not without doing some more research. I haven't looked at Shim6 for some time. I'm not even aware or know who's deploying what at the moment. So I couldn't answer that in any authoritative method. But if you want to pop a email through the community trainers list, I'll see it in there and I'll see what we can come up with. Sound fair? Take it offline. Cool. Anybody else before I call this session to a close and hand back over to our host? No, going once, going twice. Any questions in the doc at all, Steve? I didn't look. No, Dave, all clear on there. I've copied a couple. Just that previous question in there. So Cool. later. Yep. Thank you. So all those questions that that have been written up there, we've copied them over to the Word doc, so you can go and grab them later. We'll put in some answers. I'll have a look at that Shim one, and I'll also put an answer in around that too. So thank you very much, everybody. Thanks to BK Nix and ThaiNOG for managing to keep an event running. It's did you wind up doing hybrid, or was it actually abandoned at the 12th hour? No. Yes, initially we would like to host a hybrid event. Yeah. But unfortunately we can do the on-site, so we move most of participants to online. Yeah. And yeah, some of host team can still operate in the venue. Cool. So I think it's a good time for everyone to take a photo together. Yeah, that'd be good. So everyone turn their cameras on. Yes. I'll stop my screen share so we can. Everyone, please turn on the camera. That. How many can I get in? Okay. And also, if everyone could please fill out the survey. I think Steve's posted a link up. That survey tells us what you guys want to hear from us. What do you want to see in terms of tutorials? Rate my presentation as well. Tell me what you think. I'm not going to lose my job over it. At least I hope not. So that'd be really good if you could all do that. So yes, everyone, cameras on if we can. Okay. 1, 2, 3, go. Okay. Oh, a few more just turned up. So I think I can do again. Yeah, do it again. Okay, 1, 2, 3. Okay, now we switch to the next screen. Yep. Okay, 1, 2, 3. Good. Cool. Excellent. Very good. Yeah, thanks so much, Dev, for useful tutorial. I think everyone will get the information, and yeah, you can catch up more information in Epinic website. Yep. Like I said, I'm doing a fair bit of V6 stuff at the moment, so my next one I'm doing is V6 security. So some of those questions that were asked of me today, we cover in our V6 security tutorials. So come and have a look at that. Yes, please come and follow. So before we go to the end of the session, we have the virtual social we are gathering.
So we will share the link that everyone can join in the meeting. So the idea is we will create a virtual venue that everyone can jump in and try to walk around and see each other like we have the physical event. So please use that link and put in the browser. We recommend using Chrome browser that give the best performance. So and we will see you in the gather. Okay, that's all for ThaiNOG today, and thank you everyone, and thank you our speaker for joining us today. Hope we can have an in-person meeting in next year. Thank you very much. Bye bye.